Tau te whātara whātu le tuna o whamālo le whulau manuia le tae o le aso whareile o tātou lia le aso whitu o le masi no iuni lua awhi lua sifuru wha. Ma o le tautu amata le na ia le si whonga le lau mua Wellingtone. E alo mai o le tātou sanu ngā lotu o le ataita ia le sunga le whawhenga Pastor Tomasi Taito mai le kalesia le Livingstone Evangelism Ministries I Low Hat. E usi mai lo le whawhenga. O te whaftai ia Iova I aso o malawa. E le au nōna vi inga I lo mutu. E mita mitara ua nganga ia Iova. E whaalongo I ai e ua puapua ngā ina. Ona lātou fia I lea. Ia o tō whaanene e atu ia Iova whaatasi maa. Ma ia tātou vivi I whaatasi I lona suafa. O sa ili atu ia Iova, ona tari mai ai lea o ia te au. Mana lawea ina au, ai mea umana o whewhe ai. Na lātou wawa ai atu ia te ia. Ona wha oli ina ai lea o I lātou. E le maa fo'i o lātou mata. Na wala au atu le nei tangata o te ngā ina. Ona whaafonga mai ei leo o Iova. Mana whaaola ia te iei ona popua ngā umalawa. E tōla wapi le a velo Iova e si o mi ai. E o matatau ia te ia. E lawe ai fo I o ia ia te I lato. I nā tofu ia auto. Ma ia auto I loa. E le Iova. Amu ia lava le tangata o le whaatua ia te ia. O tau nā ona tangata pa ia. Ia o tau matatau ia Iova. Awa le aise mea e mativai e ua matatau ia te ia. E ogi mea le ona ta anoa. Malatou fia aangai. Ai le aise mea le e mativai I latou. O e sa ili ia Iova. I o eno mātau atua. I moni lava tistu tinga alau au na tāta. E moni lava lau a fionga pa ia lo mātau atua. I lātou umana e whaongaina mai lātou na e whaali ai. Wa lātou whaamatala mai ma lātou tau tino mai. Lo wanga lelei. Lo walofa, lo matautia, whai wāwenga oe, I lo whaamangalo ino o mātou ang sala, o lo lawea ino I lātou, o lo walofa ia te I lātou. Mea lelo mātou atua le tae aole nei, a o mātou whai tau ai, e moni e reise me mati vai se tangata, e sa ili ia te oe. Whaftai eila I o mātou loto I at oelo mātou atua. I le nei tai au fōu. Ia mātou wala sā ili ia te oe. E peo nā la whai mai o lou atunu o Sāmoa. Au na. Au sila sino si o mātou atunu. Me pa I se I o lava lo mātou atua. I se I titi. Ua e fua ina I ai. Wa e foa I mai, wa e toi whaopopo mai. Le aso I o lātou soifua, whapena so mātou ne I o la. Le alo mātou atua le nei tae au. Mātou te vivi I atu ai I ate oe. O le fua leo mātou lau mutu. O le whaamatala o lo la wavi inga. O le pese I au vi inga. O le avatu o au vi inga. O le tautala I laua mi o tonu. O le tautala I wāwenga e te whaia. O le mātou tautala ina. Mea o le a e whaia I oro mātou ola mara soipu o tangata. Mea lelo mātou atua mātou te whawhetai ai I a te oile nei tae a. Mātou te vivi ia e mātou whaapea
tausi vi ia lo suafa. Vi ia lava oelo mātou atua. O no mea o le a e tapenaina i le ola. Ma le toi pua o tangata i le tae ao le nei. I lau whaamalo longa i lunga ia te i lātou. Na e tausi i lātou se ia o mai lava. Nei fo i wo o le whai unga nei vai aso lo mātou atua. Nisi wo i tiu te mangaruenga i le nei vai aso. Mātou te whawhetai alo wanga le lei. Na usu mai le tae ao. Toi fo i atu i le afiafi a inga. O lātou whapena o na maua. Le file mu ma le ola malo lo ina i a te oe. Mātou te vi ia oi lo a au whaamawhana whana lo mātou atua. I nisi o a inga e la mai i loi mata. O le whanoa noa. O le tangi lo mātou atua. Mea le mātou te whapetai ai lo a au lea. E le opu opu ulo a au. O lo i ai lo a au i lunga i a te ilato. E mā whana ai o mātou loto. E mea i le pile mu o lau a fio. I te tono a inga o whapena. O mātou atua. Na latou wala mai i tangi au e. Latou wala mai, latou tela i loa po o whare mea na a whaasanga i ai. A o oelo mātou atua. O lo a au lea. E te taitaina, e te whaasino, e te au maia i a te i mātou. Le file mu o lau a fio. Mātou tu uatu si o mātou atu nu o Sāmoa i a te oe. Mo ia mātou te tatalo fo na manuia le no whanga o mātou iai nei le nu ua tu ina mai. E manuia pei o lau tu spa ia. Mātou te tatalo i le nu ua e au mai o mātou au mauai. Ai le mawhai fo i o na mātou tu e se ina mātou te tu uatu i a te oe. Si o mātou atu nu o Sāmoa. Ainga mawolo i ai te tonu lo mātou atu o si o mātou atu nu. Le whainga mālo o si o mātou atu nu o Sāmoa. Yesu o oe lava le tali o Sāmoa. Le tali o i so se atu nu. Le tali o i so se ainga. So o se tama, so o se tina, so o se taravou. Yesu o oe o le tali o mea uma. Mele mātou te tu atu ai se whainga mālo o mātou atu nu. Iai le file mu o la ua fio. Wana o oe ai moni le file mu e iai la ua mi o tolu. A wai le ai so mātou. So lātou e iai so lātou a mi o tolu. Tuna atu si o mātou atu nu o Sāmoa i atu oe no mātou atua. Whaama ngalo tangata. Mātou te whaato ese i atu oe. Whaama ngalo i mātou uma. Mātou te savavali. I ali te me whai, i ali manatu ma whai lava le poto le tangata. Na te lo i loa o lo o whaatali oe. Mea leo ka talo ai Yesu ke riso le nei tae au. Mātou uma, mātou te tuuina atu, mātou te tuatu, mātou wola. I le ka fuelo sātaro. Whaamangalo i mātou. Whaamama i mātou wila upu. Ia e tau siro mātou wali Yesu ke riso. So i fua molo o tangata. Ai whapena si o mātou watu nu o Sāmoa. Tau si toi fua ola au auna. E ola fua ina te tu ulo mātou atua iau au auna. O lo o ngā lulue. O lo lātou alanga ina le mani mālo o e te riso. O lo lātou whamatala ina le whina ngalo o eno mātou atua. Lea le mātou te tatalo ai le nei tae au. Yesu i anga le lei Sāmoa uma. I mana onga o tangata. I ena whaamalo longa i lunga i ate i lātou. Tau si i lātou Yesu. I le mana o lo lava suafa. O mātou tatalo atu ai. Amen. Ia, Krista lātou pese. Mo le mi ingo le atua le nei tae au. Ia elo uleo maalanga e paia e paia
malosi umalava e tro atuli o tuli vai uma maalanga e paia lava oe sia elo leo maalanga e paia leo na le malosi umalava e to atuli o tuli vai uma maalanga e paia lava oe mai le vavau i le whaavavau tu mau oe le atua o atua pia oe le alii o alii e sili sili oe o lou mamalu atu muai o le nei malu o lou inga o ina ia whaafo ia tu mai le vavau i le whaavavau tu mau oe le atua o atua pia oe le alii o alii e sili sili oe o lou mamalu atu muai o le nei malu o lou inga o ina ia whaafo ia tu Aleluia. I ale atua le nei tai au. Ia, alo tatou whae ule fo ile nei vai aso pa taila le lei o le atua. Tau firo to soifua whapena fo i soni ola. Lo tatou ia ile nei fo i ua i ua tatou vai aso le. Tatou manu malo mai i whao sosonga. Tusi whai tau le nei tai au e whesolo na mata upo ono. Whai pesi fulu. Ia, te i whangata i le whai upo se fulu mare wha na angina wha tauina nei tai au. O usoe, o le toi o ule nei. Ia o tau noto te tele i le ri. Ma le maa losi o lona mana. Ia o ofu o tau i ofu tau ato o toa mai le atua. Ina ia o tau mawhaia. Ona te atu i tonga fiti e le tia apolo. A wata ato tele tau matangata. A ori i fili. I whai pule. Maali i o le pouli uli o le nei o lalolangi. A toa maangangareanga i mea o le langi. O le mea lea, i o tau tango atu ai, i ofu tau atu o toa mai i le atua. Ina i o tau mawhaia, ona o tau te atu, pe hao o le atu wale. Pe a umano o tau whaia o ia mea uma, tau te tū mau ai lava. O le nei, ina tū mau ia o tau, o fusi o tau surunga titi le wha maoni. I o ofu fo i o tau le whata o le ami o tonu. Ia, mana ia le
Whamatala mai Paulo. O na tusi mai ai le tala lea ia te i tātou. Nā matala wale tala Paulo le whai mai. O usoi, o le toi upule nei. I o tau loto te tele le ali. Male malo siolo na mana. O lo whamatala mai e Paulo i le tala le ia te i tātou peie. Le iei po i tātou matua le nei vai aso. O le tātou manu malo mai i whaaso songa. O wafo i ro tātou le lalolangi. E mua e whaaso sora wasatani. Lua, o me tātou te whaaiei o le lalolangi. Tolu, o lo tino e mawhaina whaaso soinava. A mai e Paulo le tala le ia te tātou. Ia o tolo te tele le ri i mare malo sioro na mana. Whamatala mai e Paulo le winga le tala whapea. O le drawing strength. Kam ka pole au mai o le malosi. Mai ia te ia. Longo winga le tala Paulo ele aiso tātou malosi. Ele aiso tātou iloa. Ai mai e tātou whamalolosi i le mana mai ia te ia. O ia o loo au mai ai le mana e tātou te mawhai ai. O na tātou tutu ma te te atu. Talamo se raunua fitu o masani na e whaitau ai. A le atia ina Iova. A le leo ina Iova. E le mawhai na tātou whaia. E le mawhai na tātou manu malo i whaasosonga. E le mawhai na tātou te te. Sia, pe a tātou te le au mai le mana. Pe a tātou te le au mai ia te ia. Whai mai ei Paulo i tātou whamarorosi. Pa tātou loto te tele. I le mana mai ia te ia. O ia au mai ai. E tio a Leone sumare lima. Tanoanga Iesu oro whai mai. To tele mawhai a lava se mea. Na o tō. Mai tu tele mawhaia se mea pe a o le iai. Aisha, o le lae pipi i le vine. Na te au mai le marusi anga. Na te au mai le poto. Na te au mai le mara malama. E mawhaia ia te tātou. O na tātou te atu. O tātou whaasanga atu. I mea lo whapena. O na fōu mai ma whaaleanga mai. O ta mawhaia whaaleanga to tonu. O tātou ainga. Te tonu e ka le se o te tonu o ngaruenga. O mea le whai mai le tala Paulo. O le toi upure nei i o tau loto te tele i le rii. Ma le maa losi o na mana. E fisoso an mai a te i tātou. Whai mai whai upe se fulu maritasi. I o ofu o tau i ofu tau a toa toa. Mai le atua. Whamatala mai Paulo. E le aiso ofu tau. E le aise ofu i a te oe. O le ofu tau mai i a te ia. E provide le atua e au mai e le atua. Aua a tātou tua mai pe tātou te au mai le mana o le atua. Tātou te e o ia fo'i e au mai a le ofu. O ia na te au mai i a te oe. E lo so tātou malosi. Me le whai mai ai. Ina ia o tō mawhaia. Ona te atu. I tō mawhiti a le ti apolo. Pa mai whai upo se furu ma le lua. Aua e ta tau, mai e ta tātou te le tau matangata, o le mapuanga le nā. Mai te au mai a le ofu tau i a te oe. Aua tātou te le o tau matangata. O lo whamatala pa mai, a ori i sili ma whai pule ma li i ori pauli uli o le neila lalangi. A toa ma nanga leanga i mea o le langi. Tatu lo o tau mata. O ia na te au mai a le ofu, e te malama. Le tio Paulo, le tio le apostolo Petero. Mta upe lima, o whai koe varma le ivoro, o whamatala e whema, i o tau whatu tu, o whautauta. I o tau whautauta. I o tau mataala. Awa o le o whai o tau monofili. O le ti Apollo lea. O lo o whearua ruai o ia e peise le ora tangi. O sa ili se tasi e aina e. Whema i o tau te e atu i a te ia. Ma ia mausa li o tau i le whaatua tua. Ina o tau i loa.
o lo tau wha a toto ina ia lava me tina. I lo to uso i le lau langi tala pa urofa mai. Awa ua tātou i lo o lo go through umai, ta mā, tina, tala vau ma whanau. I lea lava me tasi o lea. O le tau mawhai o sātani e whao so mai a te i tātou. Ai whai mai le tala apostolo Petru. I o tau whao tauta, i o tau mataala. O le ua whai o tau mona fili. O sātani, whai mai e whanolu wa e peise le o na tani. E leo tele i lo taninga, e whai atu i lo taninga. E tau whao so. Ai sa ina ia mawhaina, ta lepe, mawhaaleanga, to tonu o tātou ainga. A mai e te o se tala whawhaingo fie, e whai mo se whaata inga. A o sa whai yuta, le se kara, le ana whaalataina Yesu. E nofo ai te tonu. I te tono no fuanga au so e whaalungo longo i launga mea lava na iai Yesu na whenua iai ai ua ta atia i lona loto le mele ua leva na whaoso oso o fea e whaoso oso i le tupe na mana o le tupe o le neneita e au o whaalungo longo mai se tasi e pei o le mele whaoso oso i na lona ola o le ta alonga whai tupe i le suafa manu malo Yesu Kristo. O te tatalo atu ai, i le suafa Yesu, whaasa o loto, o e lea, e awhai o e whaalongolongo mai le tai au. E te sa o loto i le suafa Yesu Kristo le tai au le nei. Nisi o lo o mawhai, o na whaao sosoina, i ta alonga whai tupe, o mawhai ai, o na whaalea o ngā ina ai e sātani, ma ta lepe ai tu tono a ina, o no re whaososonga lea. I ua unofo wa ai le tala, ina ua nofo yuta ma i maule ola, peifo na tātou tala noa. O le whaososonga, e vave whaamuta ai le soifua ma le ola, ma futanga ma te tono a inga ma wo te tono e kānesi, ma meo no o tātou ngā lulue ai. E whaumatia le whaososonga. Aisea ma i maue, ina ua loa ifo e ita, e le whaavavau le tupe, e le maua se manu malo i le meroi, e le maua i se file mu, na o Yesu ai mauai. Ua toe salamo ifo, ai ua tupule langona lea, e nofo mai e te tono re ainga, ua ia whaalatalo na to olua, malana whanau. Mea lea, whai mai le tala tātou tusi whai tau le tai au le nei. Whai mai le tala Paulo. O usore toi upu le nei, ia o tau loto te tele le alii. Au mai le mana o le atua. Me mana lea alu whai mai le tala Paulo ele o oe. Whai mai o ia na te au mai le ofu ia te oe. O ia na te au mai. Whai mai le tala whai puse furu ma le toru. Mai e tango atu. I ofu tau atu atua mai le atua. I o tau mawhai on te atu pēo o le aso wale. Pēo mo tau whai o nei mea tau te tūtū mau wa i lava. O le nei nā tūtū mau i o tau kusi o tau tūrunga titi le wha mau. O le mea lea, Sāmoa le tai au le nei. Pau lava lea o le awala. E mawhai ai na tātou te atu. I whaoso songa ma tātou manu malo mai ai. Ina o tātou apatu le mana mai le atua. Tātou apatu ia Yesu Kristo. E wha ofuina oe. I lau ma whau whau. O whai mai e le whai i le tala lea. Ali tusi e pauno ia Efeso. E pusia tau sunga titi le wha maoni. Ta church. Tātou tēnā nofo loa i le upumoni. Tātou sa oloto loa. Tātou te ola loa i le upumoni. Ma whai alo na tātou te te. Tātou te ola loa i le upumoni. Ma whai loa na tātou manu. Ma lo mai whao so songa. Anga le leile atua mo oe le tā moa le tai au le nei. Tau si e su ia te oto i le suafa. I lona suafa ma mana. Mātou te wala au ia te oelo mātou atua. Mātou whaasoa i lau upu le tai au le nei. Ni mātou manu mālo i whaoso songa.
Me leo tatalo ai tu sa loto nisi o tangata whaalongalongo mai le tae au le nei. Ina ua whaososoina i ta alonga whaitupe Yesu le mano lo siwafa. Whaososoina le tuina nau leo langa le nei Yesu le mano lo siwafa. Tuina nau mata. Pe va ai o le tino. Le sfari dia vale o leo langa le nei. Tatalo Yesu le mano lo siwafa. Tu sa lo to ina o tangata i le tae au le nei. Pe lava o lau tu spa ia. A ona e whaasa o loto ia te i mātou. E sa mātou te ta o loto ma le wha maoni. Te tālo o mātou atua i lungo i o tangata i le nei tae au. Iau au auna, tā pena o lātou loto, tā pena atu e te au mai a le te au ia te i lātou. Lātou te momoli ma whawhanga i o tangata. Au sina si o mātou atu, lau wha malo o longa i lunga ia te i lātou. Ai mai sele pa ia lau tele o tangata. Te iyo o ai mātou whanau. Whapena alo o atu nuuro mātou atu tatalo atu ai le meitai au. Le manuia o Yesu ke viso. Le manuia o le ofisa whaasalalau. Le au whole i pule ma le au whainga luenga. Te tono lātou aina. Te tono lātou whanau lo mātou atua. O oi o le atua e manuia ai i lātou. Le ai lawa se tasi mātou te sulu iai. Le ai se tasi na te au mai alo manu mano. Le ai se tasi na te whaasa o loto ia te i mātou. Le ai se a au e tusa mano a ao lo mātou atua. Le ane mātou te tatalo atua Yesu ke viso ia te oi le vitai au. Alo whai inga se o watu no. Whaftai lau tau singa i lunga ia te i mātou. Fo ia tu le vi inga ia te oi Yesu ke viso. O le whaavau. Lava. Amen. O le nā ua whawhonga le tino o le tātou sauni ngā loto le taio nei, na taita ia le sunga i le whawhingainga, Pastor Thomas Taito, ka le sia le Livingstone Evangelism Ministries i Lower Hutt. Mori atu le ngā whawhtaitele le sunga le whawhingainga mō tātou sauni ngā loto le ni vai aso atoa, pe fo ina tāpina ine masaunia, whamlui atu le atu e le sunga mau pele mau e tele, angan lei fo il whalitua mana no fualo, taina ne fo il tāpua inga le ka le sia whawhtai lava. Ua luas furuiva minute ua te ene le fitu e manatu o le la tātou ua alua tu lo le porkalami o le ata o le tae ao ia pe feo na masani ai ia ona o le tātou taimi ta lofa lava o le tautua amata le na ia si ufonga le lomua Wellington. Hi Sāmoa, it's Auntie Tala here. Instead of Fifi Falo, ile ata o le tae ao. Laugh of the morning. Amata mai le apple feet to the bambe ao, su fonga lo mua, ata o le tae ao. Sota imana ia, a fale fitu ua a
Talo falava al porkalame o le ata o le tae ao. Ne futatu tu e whilo inungo pe o le ea pe o na tu o mai whasalunga ile aso nafi mano ul whalau manuia talo falava. O a mai oe le tae au fo. E le umarenga whaftai le tua ilan taita inga malana puipuinga malana leo leonga. A whianga ile tunu uma malo longa. O nisi sa malanga. Pa pe foi la tau sa whenga luenga le po. Malo so i fua. So fa le leo le tatu i Yesu fa filo ia tua i le mamanu le tatu tunu. So ngai fa whenga inga mawhale tua na i tamam tina matutua. O le loa o le atunu umana i whanau fa i lele pe fo malo la so i fua mnuia. Tatou pa anga o lo maua tau tua lungo le tatou ala leo, le tasi ono tesi ma le tasi whamo, Facebook, YouTube, whapea le tatou app, talo whalapa. So se vaenga o li usila, so se vaenga o lalangi o lo e mo mei tatou whasalunga. Fia la foi whatalo wha mau wholo whatalo le tai au fau. E manatu o tai au aso whareile ia tele na mai a ia ngā luenga le tō tele ia aso whareile, a o le tō tele vo e wha au au pia i le aso tō nai, nisi ngā lurua i le aso saa. O le tai au, tato porkalame e tau ale lima le fiafi, a whapelu tai mua le ua e mafuta mai le tautua le siufonga le lo mua. O le tautua le nei na amataina i le tausanga e tasi iwa lua. Le ua tolu se furu mo na tupu tausanga o le tautua, whaftai lau tatalo mo lau tapo inga. Ia polo wanga le lei fo i nisi vaenga o e fua i le tato ngā luenga, wha malo la fo. O le anganga la vaia ma le manu lau tia lima te taina le tato tautua o le whafifia wha iloa. Ia o lapata inga whape foi le tūlanga o onga. Ina ia tā mau mo wha o laula pere tātou ngana Sāmoa. Wha tā ua tātou tūmanga ma le tātou talitonunga wha kewisiano. Ia le porkalamene o le ata o le tai au e au fia i lalo o le vaenga leo wha fia fianga. Tātou wha soa i wha fia fianga ese. Na i tala fui o mea lo tutupu le nei taimi. Ia ma au fia i tutonu tātou whamlianga o as whanau. O tala mena tupu laulangi tausanga mawai le aso le nei. Swinga o le tupe, tala o le tau, tala fau, ma tala mai Sāmoa. O tātou porkalame na a matai fol nei tai au, maa lor soi fua te le foi nei tātou paanga i lungo le tātou whatalofa mai, e le tu ua e le tātou porkalame whatalofa atu foi. Ia, maa foi, ia manuia le tai au, ma se foi le maa awa pisao, whengau iai, Lori Perry, lo whatu porkalame, whaftai tele lava le maa futa mai, sunga vo ia hale Tomasi, whaftai, Reverend Sau, ia manuia tele le nei aso, sunga vo ia Reipe Loko, ia malo, whaftai o le sunga ia Fortunato, ia taifu le mafuta mai Kispen, alo whatu porkalame mo e le tai au, sunga ia Lusalia Filippo, Pālii, Alfred Robeck, mafuta mai Aukilani, whaatasi mai tātou whasalonga, o le sunga ia Dan Tito, futa mai po whaatasi whalongalonga mai manukau. Lo lava le soifua le sunga telefon pes 40, maduia le tai au. Ia o le aso whareile lava ia, o le aso e whaingo i aso, ia o le aso le tupu. Sa tele na tutongi au whainga aluenga i aso, ia whamelo le aso le tupu. Ia o le nei vaitau. Ia o tele na tutongi ngā aluenga i aso lulu ma stofi. Ia le ei whainga aluenga tutongi le aso whareile. Tina ia lupe mai Sunny Bank i tono Brisbane, whatala whatu. So se vaenga lalangi Australia, Amerika, New Zealand atoa, Samoa, tutuila mamanua, o Amerika Samoa, Alaska, Hawaii, ia Amerika, ia vai tele vaenga lalangi. So ifu manuia ia mai matafola, ma lo ale on site, ma lo foi fa mal au mai nei New Zealand. Na ia ve pasi uma ma ave taxi, Uber, couriers, tawale umma fio i lungo le ala ngā lulu ele tunu whatalo whatu. Tono fo whenga wenga umalawa no maul tau tua o amtalia ni yaso. La tatou se atu loi se whawhiwhianga e amtalia i whasalonga o le tai au. A whapea fo e mafuta mai tono le whale mai. Tono le whale pui pui. Anga le lei atu le atu e atu o e maua lo malosi, maua lo file mu, malo fia le yaso. Si whonga nero lau mua, whawhiwhianga mata le tai au. A whapea se le penino tia whau. Good morning. Malo ni ta lo whalawa si whonga lau mua. Ai te lei goina, o si o nei suafa. I feel it, funga.
I se whai pula, po se moli pula, po se meli ula. Aua e te wā ai mai, isi o tino vai vai. Ona e whapea ai lea, so atuali I tala kumasia mana. Oi ai o te whaiate, e si ala o manatu, I se alu alu, po se whasitamu. Avani ai oe ole ngose, mala utene fu, no mo fatasi. Ele ai sona pa umasi, na ona ti e ile ta avani afi. O te ata ata, isi fia tangata, ai te leina ina, o si lei suafa, a fili fuma, I se whai pula, po se moli pula, po se meli ula. Aua e te wā ai mai, isi a utino vai vai. Ona e whapea ai lea, so atuali I tala whamasia mano. Oi ai o te whaiate, e filia lau manate, I se alu alu, po se whasitamu. Avane ai oe ole ngause, mana o teine fu, so mau whakasi. Ele ai o sona ka umasi, na ona ti e ile ta avane afi. Mai ai le tala o le tau pe ona fai lo mai le official vai tau le aso le nei. Aso lo tuel fai ngol vai aso I fuanga me so ta longa le fai fo ta longa nei Wellington. O le tala o le tau mo le so langi le lei le tau le aso le nei fa pe fo ta ao. O le aso sale we swing o le tau o le ye nai timu ni so taimi langi le lei le tau ni so taimi le aso fu ye nai timu le aso lua e to langi le lei le tau. Kapiti Manuatu, Whanui, Taranaki, langi le lei le tau nei male aso atai au. Whapea fo I wai rapa Hawke's Bay tau po mamarupa e langi le lei le tau le so whaasolo tutai au. O le malu lua le eo lo iai, o le vā o le lua whaasolo I lunga I le fitu, o le mawhan whana lo iai le se furu tolu anga I lunga le se furu mo le vandu, inu nei. O na wawai atu le motu I saute le so le ai, ma se au e whaala ulawe matua langi le lei le tau. E le moto I saute o le malu lua e le moto I saute o le tolu whaasolo I lunga le ono e a mawhan whana lo iai le se furu tolu anga I lunga le se furu mo le lima. O le o te renga o le atunu le yaso le alangi le le tau le tele vanga o le atunu. Tai au le whai ta alonga o le quarter final. A for the whai le fiafi Wellington le ta aloi mo le Rebels. E whauringa mai alangi le tau ia mo tātou I o le malai. Ma tua wha tele ni ofu mawhana whana e malu lu lava le Savili Wellington. O pia I le ne yaso e langi le tau lu sifuru valu fo le vela lu furu ono le mawhana whana. O le angoto I fo le lai le so Wellington I le lima nane le fiafi e o soa I le la tai au. Toi luas furu minute le valu li tai au a tai au. Fuo le malulu I Wellington manu utua o I amata mai le o I wainu mata. Olo I apa hat fa solo mai le tasi mastone. Fa solo tu I lunga le valu. E ama fa whana lo I le se furu whaanga I lunga le se furu lima ma le se furu ono. O le tala o le taimo la toi whaangota le yaso. Ya. Wellington pe le tai le te o sfutasi le tai o nei sua le tai le afo lima I le fiafi toi pe le tai I le se fulu lua I le vave ao o pori lua ya
Sua le tai le toyono minute i le se furu le tai au nei. Pe le tai. Fai le fiafi to e sua le tai te o se furu na nei. Tala na o le tai ia mo le tala o le tau mo le suinga a mo le sile fia e le atunou. Ia mo la to e la fola to se le nei aso le uva to e suinga o le tupe le nei aso. O le talo le tupe mo la to e la fo tupe tasi tala New Zealand mo le tupe Australia iwa ta sene. Tala Sāmoa le utala ono se furu sene i le aso le nei. Tala tonga po le paanga tonga tastesi mo le tolu wha le paanga tonga i le so. Tala fiti i le utala o tolu ono sene. Tala tolu ono sene pe atasi tala New Zealand. Ia pe e malanga fo i Amerika po Hawaii. Te luatu mo la utala New Zealand mai a o le ono furu sene. Yo ma mafa tele tupe atama i Australia ma Amerika. O le tupe Sāmoa pe e malanga i le so. Ia o le tala ono furu sene a ieifa le tupe sili atu le lato tupe. Nei lo le swing o le tupe le alona wingo le wanga i lunga le tatou tala o le tupe po le swing o le tupe i le nei vai aso ma lo faftai o le avanoa whamurianga o soifua mo i lato uma le soifua nei aso fatalo fatu po le klame whamiluia lo a soifua a whapeo nei lo a sfanau manuia tele lo a soifua ia popo le ni sta usanga stele ma anga le le fa malolo oi o le la so fito uni o le tus fai tau le aso nei lo mau le tusi ala apostolo Jacopo mta mo mo foi poiono lo il foi tau nei aia o le atu ma le fa tu tu o lava nei masalo salo o waile ma o le masalo salo e tu sai ma le pea o sami o so le matangi ma fe lafo ina. Ya, o eso ifu al neaso ya talo ile li mau le atu au le masa salo ye fatu tua. O fatu saina ya kopo tangata masa salo mana talo e pe lavo pe au sami o so na ala le mafu na so ono le matang. A pe fo le matang o le so. Ya wana fa pe na le tatu talo. Le fa so ni mai ile apostolo mo lo waso ifu pe sele mo oi. Se ai ole nei aso malona taua Wa ato ai se si tau sanga fa au popo e lo so i fua Mono le lofa o le atua malana pule fa a so i fua O ai ele tangata wa ia manatu mai ai Tele o nei tau sanga wa ia foa i mai Fo i le atua le vi inga le wha manu ma le wha whetai Au au no mea matatau ai Ia manu ia lo wasa whanau Ia manu ia lo wasa whanau Sa moli le nei aso e ale le tatalo Le tua fa fofonga tatalo O le tua e tali mana o ia foi E mali e ai o tato mana o fa a fita o le fetai ai le o langa Mai o le tino e tapa tau tali ai le malanga Pa whetai le atua i lana wha a malolo Ma mana, wai
flosi ai maula I le tele o nei tau sanga. Ia Manuel o wasa whanau, Ia Manuel o wasa whanau, Ia wha Manuel e tua. I lo wasa whanau, Ia Manuel te wasa whanau, Ia Manuel te wasa whanau, Ia wha Manuel e tua. I tō wasa whanau. Ia whia la ia le tele o au me alofa. Ele aise me alofa sili nai le mana vaola. O le fina malo le atua, o le tia e le maseua, awa e wha I fo I le moto, ai e toli fo I le matua, wa ai le tau pati mai o ai ngana lua. Wa venga wa ai ia e mamana le atua. Tātou te talo ia wha o popo ina e le atua. O nisi aso na se mana o ngau atua ia whai a pelo fina ngalo. Ia Manuel o wasa whanau, Ia Manuel o wasa whanau, Ia wha Manuel e tua. I lo wasa whanau, Ia Manuel te wasa whanau, Ia Manuel te wasa whanau, Ia wha Manuel e tua. I tō wasa whanau. A tala whātu le tunu usi mai e whaafonga o le wawai fo ile I tala o le tala whaasolo pito lo langi ne yaso ua tātu mauria le so fito yuni. O le solta usanga ta si iwa ono sifulmo le fitu o le taua fo ile ono aso le wao Israelu ma I kupito o le so na toi tau nuu e fita fita Israelu tutono Yerusalema. O le aso nei ta usanga ta si iwa fitu sifulmo le fitu e pea ma le 5 miliona tangata na mai moina ia le iupeli siliva o le tupu tamai tai o pele tānia I whaafianga ma whaamanatunga na saulunga o le televisi. O le solta usanga e tasiva valus furu maritasi na whaaleanga ina umai e waalele tau a Israelu ne no whanga e whausia I mea tau whaaniukilia a le nuu leo Iraq. E ui ala I titi Israelu e mawa e tele a il vaa matunu a lapi nei si usi o mia. O le solta usanga e tasiva valus furu malelua na tatala I le tamaitai o Priscilla Presley le fine leo Elvis. E no whanga ta o le Graceland mo tangata lau tele. Ia e whaalau loa ai ia le soifua fo le tangata o le visi. O lo ia pele no whanga leo whai mamata anga o le olanga o Elvis. A o le sona tatala I Priscilla Presley na la no nofo mwhai poipo. Ia o le tausanga na tasiva valulua na tatala I moleas iliasa le nei. O le solta usanga e luafe na tusi le leia ia malo o whaatasi le Blue Line po le laina. O le tua oi le vao Israelu ma le panona. O le aso nei na le aswhanau o le tangata leo Tom Jones, tangata whaafia lau loa lea Peritania. Tausanga tasiva whaas furu na whanau ai. O le sofo oi le aswhanau o le tangata leo Liam Neeson, o le whaiati whanga Amerika, tausanga tasiva li malua. Whapea fo o nei le aswhanau o le tangata leo Prince, le I pese tauta ua fo I Amerika leo maliu, o le tausanga tasiva li mavalu. O le soi New Zealand nei, o le tausanga lea tasiva fitus fulu ma le ono. Na tatala I New Zealand le fale inga lea o le McDonald. E to tonu o Copen Court I Porirua. A su e la se fesiri tangata New Zealand, o ai Porirua, o fetu ai. O le tali te tu ai o Porirua,
na mua ta tala ile McDonald's ini usila atoa ile sol tau sanga i tasi iwa fitu sful male ono. Ia tatu tala na, toi maul fa puponga tai masani faftai. Mano faftai, ia mano e pe fa tau visiri male tali. Ia saole le ia pe ofa maunga ia tau sanga mo vai. Pori dua le na tala ile McDonald's mua la veni usila le tasi iwa fitu ono. Le lava lo ia ila i taimine ia wa sui lane no fuanga le utua i taimile nei. Hatalo fatum whamenui atu las whanau Princess Ariel wa fitu a sefulu tolu ona tausanga i le so. Whamenui le tue te oile a fine whapopolis tausanga te a se tele ma leo atu le li a te o i wala uma. No whaangona i o matua. Ngalilei fo ia i meleta kilemete. Hatalo fatu ia te oimse wa inga sunga filisi vinai. Madui a tele le tai au sunga tino ma mea whaftai lava. A futa mai lau ele o le blues tama ia. A pe foi a le sunga foi a pali. E a masiona tina ia lo salia. A melia wha mona lo whatu porkalam wha wina tani elu. Sunga ha fosi i tolvae. E a menuia le aso e lau sunga fosi wha tai lava le ma futa mai. Sunga foi a meis tu sila. Ya. Sa o le leia ta ia foi ta longa tama. Johnny ia lo whatu marutafa mai le Hunt Valley. Maduia tele le yaso le tatu paanga le fatalo fa mai ya ile tua level fa felo ai la to umalo mo me tau i lungo le tatu webs frequency por le tatu wala le o le tasi ono tesi ma le tasi fa mo avita vale umalo ki mai le tio le tai o maduia fo ya on al fa now ta pena te le yaso for really so sai fo lau a fele aliva ya malo la vale spo pa ualtu alalo le tatu po kala melo tango la fa so atu tatu tau tua i lunga le Facebook po le share tu o after love o le fa fianga nei ma sunga ya pa unga longo i pule fa tau siona nu o opo yo ina uto yo no me dute ona tala le valu talo fa lava le su fonga le nei o le lo mua
Vianga malisunga ya paunga ta ilonga ipule o le pese na tau isiona fioanga wa opo iso vai. Le teimi le uto 3 minute il valu ta to telefone wa ta pena me fo le vai ngo telefone o ta to office nei. E ye le fale ainga nei polilua le wala to fa tawina le pai fo le ye le means pai wa o meto nga pai di bakery. E fai le pa ua. E pe ya luas futa la il pai. Leo te vai atu le isi tala le la loi Canterbury. E yei le fale ainga la ula tau fata wina atu le pai. E limas furuta la i le pai. Ai le fa pela la popoa. O le pai lea fausia o yo ona ingredients po na vaenga la i to tonu le pai. O le ano le ula. O le mafuanga na utau matai. Ale tatu atu le falo loa mai le pai le tonu fa spovi maisi me fa pena al pai la le limas furuta la al pai tas pai le titi foi le o se pai tele al mafuanga utanguta ia ono le ano le ula pla fa ia yo alu le sia so le falo lo le pai grid fa le falawa ala te tu na fa talia fa lo fa tau mo lo tu le silo tu ai tonu mala na tanga pe papi lua ia pai e lua tu lo loma tua leo ai tu tonu fa pe por alme o tu ya mo lo leva no loma tua se ya tu luma fata le fai fata ma fisila bisi mauri loma tua vai o le to fai mai o le steak and cheese pai a se vai steak no le lua fa spovi tu tu se le fi loma tua il tau fa se e o le vanga ye fai pai na le lua ta mai fa spovi le tonu pai ia o tu fa pe sa o loma tua fata la lima sfuru pe lima ta la ta ul pai fale le ese vai fa spovie lua ma sua vai la o kaleve la sa ai tonu fa tu mo so sa ola le fi o silo matua ava pe ni o lo fa pe manatu ta to le tala fe ngai utele o fa mal si au le tunu o alanga o ala le tula fono ma me fa e o ta to tanga fa ta u tau na fa maliina ta to o lo ta tala fa to mo ua tau whase la tau wa salai fo ila tau tu la fono fata winga. Mo whasalonga se ai le sao o loa lai ala te au mai e tusa mana tu whasalonga. Ia na walu ala ta avale mo ole fale ala e whai ale fina unga ale fine lea ma le au whainga luenga. Tu sai mala tau paina ta i lua ta mai whaspovi whapea. A fi lo whala mata tu orka lewe tonu ia ai whata ala lima sfuru tau ol pai. Talo whai. Taimidei tātou tala mai Sāmoa, iau se mai lor whaafonga. Toi whātalo whailo tātou tunu o le whai ungol nei vai aso, o leisi le nei wha o poponga o tala mai Sāmoa. E rau mai ala se whunma le lima tūsanga le whainga pa anga a leo le malo Australia, ma le mtanga ruenga o leo whalpui pui ma le toi fuanta inai Sāmoa. Na toe malanga ma yei whaurulunga o leo le malo Australia i Sāmoa. Ma te tala nisi o nanga na whaatupe mai ele lātou whesoa swani. Ma toe saini a aoi ma lea fionga le komisena o mtanga ruenga o leo. Leisi whenga inga fau e toe whaauawe pe lava lea whainga pa anga. Ma whaau popo e ma le ono tesi ma le 5 miliona tā la. Ai tusa le ma le 2 miliona tā la Sāmoa. Mo me poe ata i o le a wha pipi i le talawhata i a pia, e taula i atu i tāpenanga o le pui ngole saunga le mū, o le fontanga ta i tai o malo le tau pulenga lea o le a whaia mai le atu no. Wha mawina i lea whainga pa anga i te tonu o le 5 tausanga, e au fie ma le silia le 5 awheo a awanoa, na wha awanoa mai mua li matama i tai leo Sāmoa, e a wai atua ia o ongam fontanga e whase lau tolu se fulu, e whaalau tele nai le to mai maanga waa mo leo a Sāmoa, i le whatino i na o le tiute, mo le puinga o le saunga le mu o le Sāmoa. I le aso lua se fulmaliva o le masino a perilo le tausanga le nei, na malanga mai el whaurulunga o leo au se tāte i Sāmoa, ma te tala se tasio no whanga au tū, o le atau lai mai iai le mata i tuwina o le puinga, o le fontanga ta i tai o maro le tau pulenga le masino o ki topa, no lato fo inai manisi o computer wha apitoa, o wha porkalamina atoa, mo le mata i tuwina o le saunga le mo,
o atu moto le Pasifika e au fia i Sāmoa. O se tasi o lātou fesoasuan tele, no lātou whaatupe nei fo'i masini whaapitoa, e whaatino i Sāmoa lava ia mō le teimi mua, le suesue i no whala au whaasaina, o se tasi leo tupetele le mtanga luenga, sa whaaruina i le tuina atua suesuenga a ngai New Zealand, ma toe whaafoi mai i Sāmoa, moni mata opo e mo mia. E leo malo lol whaalapo ptonga le to manga mo e popo ngā tia, lo lato fausia pe leo i tu ai ngā porkalame una ia ai le saunga le mu, o alo ma whanau whapena fo i tina matamai tai, e lea whaasawina mai sawanga e awhi ai. O se tasio porkalame wata ua e le sa wata mali, na whaavai mai una ta iala mai le tausanga lua whelua se fulmale lua, sa whata amilo ia o onga ma seminai le atunu, e le ngata uponu e whapena fo i sawai, e a oa oi nai nuu malala whanga, i da tau fia pe tafi e sea, sa wanga i te tono le atunu. O ia porkalame e le ngata ina fsoswani mai ei pa anga ma malo mai atunu i fafo, ai u whapena fo i vai ngā tupe lo whaamatu atu i tana whaatatau au tua le tupe, alu tātou malo e fesoswani i whaatinonga. O le toi amatalia i o ia porkalame toi tutu loa nei tausanga, e le ia mautu le tūlanga po o anga i luma se swinga, o ani vaenga e toi wha le leia, ai o a fo ini porkalame sa wha tino, e leo toi iaiso na malusi anga pea o ngā mo le temi nei. Ai o wha maumaunga lava i e mata ope reporti atu i le to manga mo e popo ngā tia, wa wha maunia o loo wha o popo pea. O le tausanga dua whelua se fulmalitasi na wha mawina le mtanga luenga o whai ngā whaiva ma wha atu anga. Na mōli ai ma wha asala nisi au whai whaiva, na o lātou le usta ia le tūla whono na wha waina, mō le fua wha atatau o li ia e mwhai o na whangota ina. Na whai loe le fionga le minista o mtanga luenga o whai ngā whaiva ma wha atu anga, le fionga la auli le watempola te Valfosi Schmidt. O le tali la vaitasi na tu inane e i lātou Sāmoa, e lātou te le iloa ia tu la fono, mai o le ala le na toe whātou te ia o onga e whaapitoi le vaiaso nei, ma toi wala au lia ele au whaiwhaiva uma i le hatunu, e awhiwhiu ane whaafofonga i le toe whaamalamla mai no le tu la fono, mai ua le toe tuua avanoa i le matanga ruenga, ia i lātou uma e toi maua, o lo lātou solia ia ta iana whaatontonu, wasilia ma le lua sefultau sanga talu o na whaatatia mai. Mai o le tu la fono ua whaatu langa i nai le se fulu wafe ta lao le whaasalanga, o i lātou uma e whaamao nia le soli tu la fono. Ua maumari e se atu lava le pepesi al whaamai o le fiva po naivi te tonu a Sāmoa, e fuatu i pepo whaamaumaunga mai mtanga ringo le soifua malolo ina. E le lua mai asu taruai na whaamawina ia na o le se furma le tolu ngase sa whaamau nia isu enga, mai o se tūlanga le leilea mōlo tātou atunu o le temi nei. Peitai o loo whaamalo sia pēr le soifua maloloina, le whaatumawina pēr o lapta inga ma porkalame whaalauwi loa puipuinga, o na pēr mai tau i le tausanga umawai, le fesuisu ia i lava o nisi o aunga o le whaamai nei, e teimi e pesi ai do tātou atano. O tāna fawia mo le whai unga ole nei vai aso, whasoi foia. Tala whalawa o le whaapoponga mo moa talafong mai le si ufonga le lau moa i Wellington e mo le nei tae ao. E silia ma le lua se lau ngā luenga o le avaea ma usauni o la whaalau loa le waka kotahi o fiso fwy numero whaamamawina New Zealand whaatase ma le matanga luenga o whaamasinonga
e silia man se launi ngā luenga pio na fautuaina le mtanga luenga o wha amasinonga ina ia wha amutaina ma petu samale afo ia ngā luenga o avanua ia le o iei nisi o ngā lulue ai o ana nafina amatai wha atala noanga mole umi e whawa iaso ma o whai ngā luenga e winga isuwinga ina ia wha amalieina lava tupea o wha iolo o fia wha asawina ma ia matanga luenga le malo mole la lau whila ua inga New Zealand petu samale unas fulu ngā luenga o le avaya mai le itua au nanga mo whila ua inga o loo wha au popo i le isi se lau valus fulu tolu lea sa wha asila sila talu ai nei ai ua wha amaoni e leu fisa whai numera wha maumawina New Zealand le to o valus fulu whao tangata na o fuatu lava lato e vaea mai ia lato ngā luenga ua wha popo i si ngā luenga i luas fulu iwa sa wha asila sila i le maasina o te sema. Pe amal to ovalas fululi mafia tangata New Zealand i le tausanga e te ena mai fōma i wha apitoa. E au fia ini seo i lātou e mulimuli ane ua maali liu. Pe i ona mahawa i se saili linga a le University o Otago. Sa wha o ina le au su eni wha maunga i le atunu o atoa mai le soifua malolo i na New Zealand le te wha atu wora. Masai lo ai. Sa whainga tā te li tausanga te itasi mō tangata New Zealand o na maua ni awanoewa a ieni fōma i wha apitoa. Sa o lātou wha atala no ina fo informa ia ai ngai to fast full tolu e winga ia afianga yo o tangata ngase o lo lātou sia kina o le tala se tasi o fo mai e isa ngase na lātou tonga fitia ai ua tu ngā lava lo na ngase mai le ima fai o na mau se avano i tong fitinga wha apitoa mo le fatu na wha atitele ina o na wha le tonu lo na ngase mai tolu asa mulimuli ane ua maliu. Sa mawhai ona whai le su enga tele a le University o Otago e se ngāruenga whai whaatasi ma le whalaputonga o fōma i a New Zealand. Ma ana māwai se fulu whaatasi ma le 2% o tangata po le valus fulu li mawhi sa le i maua ni awanoewa a iei ni fōma i whaapitoa e uina whaasino i ai e a lātou fōma i po o GPs ma usi itia mai le sfulu tasi te si ma le 2% sa whaamawina i le tausanga e lua fe se folovalo. Ua whaupopoina le numero a onga ua talo sanga i a lātou tamaiti ina ia awane i o atu i a onga ona o le to'otelo whai a onga o lo ngase tu sai mali poti ale leite o New Zealand. Sa whaatanuina le kolisio nae ni vasenga ese e whea ua wai ona nunofo i le whale mo le lua vai aso taluai ona o le ngase o nisi o whai a onga o se taimi mo mole ua whai e le a onga lea me tutia pe ona li potia pe tai o le pupo lenga e ona toe whaatino ina fo i pe ona ta ua le pule a onga o isi aso e o atu lava le to 15 whai a onga e malo lo ona o ngase po le 25% o lau whai ngā luenga a toa mai lenga whatia le isi vaenga o lau whai ngā luenga sa lipotia fo i elena o le kolisio nae o whia ngai mai a tōlanga sa whaatonu ina fo i le a onga le Mercury Bay Area i whitianga i ala tō vasenga 10 ina ia no nofo i le whale mo se aso ona o le ngase o au whai ngā luenga e whapena fo i le a onga le Mount Cook i Wellington na whaamalolo o mai le whale a lātou tamaiti a onga tūlanga lue to lua se la wano sfulu ona o le awhala lātou o whai ngā luenga i to tolu 15 na awhia i le koviti. E le o mulmuli ta ia e whale o loa e whaatau ina atu vapes, tu la whono mai e inga mo le whaatau ngaui o loa e beona whaamawina i se saili linga. E luas fultau sanga o se tangata na whaieni su enga whaana nai ni whale o loa whaatau vape e fitu whai Wellington, Porirua Malhat Valley, o se vaenga o saili linga le University o Otago, masai e ta ua, e na o le tasi lava le whale o loa na tā palo na ID, po o se whaamauninga o na tausanga, i le taimina ulu whale atua i le whale o loa. O le afa whale o loa na fesili moso na ID le taimi o le afa atawa i le vape, peitai, o le tasi o vai tolo i o whale o loa, na whaawa ulawa na whaatawa atu i a te ia le vape e ui sa le ima whai, o na tu ina atu, se whaamauninga o na tausanga po oso na ID. I te tono New Zealand, e le tatau na whaatawa atu vapes o ni o loa i le vaenga o te paa, ia ila to ila loi fulta isfuluvalu tausanga le mātutua, na whaalia fo i le saili linga, o lo whaabau pio na whaatau atu i whale o loa i ni tau maua la lalo ni vapes, e ta itasio na whaao ngā, mau fo atu fo i ni tau pa ni vapes, e le o toitali e nei tu la fona New Zealand, le maua lungo le nikotini o iai i te tonu, o le maasina o mati na whaasilsile i le whainga malo so whaatasi, o le a whaasaina vapes e tasi le taimi e whaao ngā ina ai, ma o se vaenga o la la tau mawhainga, e whaaititi ai le ula po le vape o tupulanga talavo.
fou. Ma lo fufu e whaatino ina umasuinga le whai ungo le tausanga. O isi fuafuanga e au fie le whaatite leo whaasalanga mo whale oloa. E whaatau atu veip si tupulanga i lalo ta isfuluvalu tausanga le mātutua. Manisi tu unga mamawhai whale oloa. Ma se polokalame whaamautino ai o lo lantou muli muli i tō la fono. E la taile lua sulfitu miliona tala o whaasisila le palimia Christopher Luxon moni polo keti i fiti ai ave isele tūlanga peona mo umie nai visa mo tangata fiti i eto i pu enisi wa alele pe aulu fale mai New Zealand po transit visas na whaisi fono tanga le vao Luxon ma le palimia o fiti City Veni Rambuka a i le palimia New Zealand lana unwa i whainga malanga le Pasifika wa mai a fo iona whaatulanga se vaenga fia au sia i whaapopo inai a lafi whaatau wa inga leo lo i le tasi tesi ma le 5 biliona tala le tausanga le taimi nei e ia o atu tausanga lua fe tolu se fulu o atu i le 2 biliona tala o polo ketia na fola i le asoana nafi o lo fa atu peina le polo kalame o le International Development Corporation a New Zealand e mo mia lava le tāle sanga o tangata fiti, mo se wha amaoninga wha ate konolosi o lana whainga malanga, po le Electronic Travel Authority a New Zealand whaiono o mai le atunuu, e wha awawe lana whainga malanga mo se isi atunuu, ma o tangata fiti fo i o wha amoe e asia si mai New Zealand, e a o onga pe whainga alwenga, e mo mia lava na tāle sanga mo visa tāla whiangai. Wa tala sanga ina le whainga malo e le uni o lo tō mo le whaita wafi o tangata whainga alwenga le tō mau pe part-time e tau sia tangata mātutua. Ina ia whaatu mau pe le vaenga o le tō la fono o lo iai moa so mai. O ana nafi nā matai e le malo se ilo ilonga le tō la fono a so malo lo. Ma o lo o ilo le fua whaatu tau le le o a so mai anga wa aiele tangata. Ina ia tangia mai ai aso lo whainga alwenga ai. Na whaalia Kerry Davis le whailautu se le whaalapo tuputonga o tangata whainga luenga le malo e le tāla whea ngai ma o le a whaasala i le whaita wawhio le tō pauti nā matamaitai e au fie le tō tele o lo o ngā lulu e le tō mau le tau singa o nisi o tangata pitosili ona mo umiaina le fisosoani tō salawa pe whainga luenga tō mau pe le tō mau ai e le whailonga tangata le mai o le taimi nei was fulua so mai anga wa ai tangata whainga luenga tō salawa pe le whainga luenga tō mau na whaalia le pisa a wa i o ele malo i le tō lei malo siato pisinisi ma ua vavio nanga i tau fufu se whaafitauli ele o tupu i le taimi nei. Ua whailo le whiawhia le minista whela ua inga Simeon Brown o na ua i oele komiti whaatono le whela ua inga New Zealand i le iwa tasi pasene si iti ai vai ngā tupe mo le puipuinga o wala titele ia ua ta ua State Highways maini omo mo ua whaapopoina fo i le 5% le whaatupenga o au wala i tua. E silia ma le tasi tesi ma le 1 biliona ta la tupe whaapopo mo le puipuinga o au wala maini omo ma o atua i leo whainga atua e silia ma le tolu tesi ma le biliona tala o le atupe e au mai le whaaputu ngā tupe o le National Land Transport Fund. Le olo whaatupe mai la fonga o lo tutongi tau penisini ma tupe o lo tutongi le whaaonganga o au wala titele. O lo whaanganga whaapitoa mo ngā luenga whaalelea au mawhela o inga mai whaonga fo isi polo keti pe a whaiele o avea mo le puipuinga o au wala i le a awhia i omo. I talonga e mana o Scott Barrett e kapeteni le olo peleki pe tai o lo unau ina ia vavio na toi fo ilunga le malaila kapi mo le taimi nei o toi Saini Barrett mo Cody Taylor o le Crusaders i le uni la kapi New Zealand se iyo o atu le po la langi lo awhilua fitu e mana atu le Taylor Barrett le isi o lo momo le lisi a le whaia o ngā Scott Robertson e avea ma kapeteni o lo le peleki pe tai toi tasile masina whaatau no ulta alonga whaitau lia mua ma ingelani ai o lo ufia ngai pia ma tonga tinga mai ni manuanga o ari sa vele isi o lo manino lava le ono filifilia e avea makapeteni le nei tau sanga pia na tawa li poti na fsilingi ia TJ Perenara o le Hurricanes pe manao i avea ari makapeteni o lo le peleki mana ia ta ua o ari o le tangata la kapino meritasi lanlangi mai ala ngā tau i lea tofinga ai whaapena fo ia Scott Barrett o le aso ono iulai le taalonga le o le peleki ma engelane Eden ai o le aso sfultolo iulai le taalonga i Okilani a o le aso luas fulu mafiti i San Diego o le aso sfulu o kuso e amatai le taamalusanga o le Rugby Championship.
O le mawhai le tamaitai o Mila Rewelu Buchanan o le Silver Ferns o na whaawau taimi e tutou le taamilisanga ni tipola le said ina ua whaamaunia ua manu alo na tuni vai anga vale. Ma o le ale mawhai fo i o na taalo i le taamilisanga whaavau malo i se taimi o le tausanga nei. O le taalonga le magic i le asonga fua le ena manu malo ai i le stars. O isi tamaitai o lo o manu nua mo le stars e au fi amorangi ma le sala. Ma Emma Thompson, tui wala au il whaia aunga le stars o Kerry Wills, le tamaitai o Gina Crampton, le sa kapiteni le Silver Ferns, e to whani tēne o le au o le Pauls, na manu no ele nei ta amilusanga, ai o lo i ele wha amoimoina i amwhaina toi ta alo, a o le i mai a le ta amilusanga o lo whaanga solo. Tala whawia ma le si ufonga le lau mua, mo le nei vaenga o le tai au. Mano whaftai u whafonga le tino i telefou te maula mano whafonga i le iwa i le tai o nei sifuru vanu minute u te ene. Le vanu te minu sila o te telutonu ia te le lopo o tasfia i le tino no e iai i o le asofareile le nei aso fitu o iuni lua afe lua sifumu le wha te le vanu minute sifuru vanu i le tai hao. Te minani u sila. Amalo tu sunga Filipo malautea mai Hawaii ia aloha lau sunga Mika Lui fo le yaso le sunga Kevin Swalka fa tai tele mas fo le uso ya Mia soki ya manuia le so le sunga le Mia fa tai ma mai sunga ya kaisa e te wati lo tele atu por club sai fo lau a fele aliva fa tai lava si o tato pa anga ye fa filo i mai ye fa tai atu lava yai ya mole a we me foi tato fa sala lo ngore ne yaso amalo fo e sunga Ellen Solmona Aaron Sila lo fa mo lua tamale ne yaso ya falongolongo le malanga le tatou palmie fiti palmie le ni sila o nisi vaenga o na malanga le au fia ile tau mafai ina ia si itia ia o le whiaringa le vau ni sila mafiti tulanga tau whiwha tau inga o le taimine tu sa malipoti o tu whai tau o tu iai e tasi ma le 4 piliona tā la le tau o le wha tau inga le tupe maua te le lola po le tupe na New Zealand po le tupe le a fiti ma New Zealand ato e maua i o loa vatu ma o loa au mai. Wa le ute i loa o le whai to ale o le talo le mano si mai New Zealand o fiti. O le mana onga na whenga malo le ei nei, i o le 2 piliona pe au lia lua afe tolu se furu. E te le fo i la tupe na la tu pan mia le fola i fiti le ei nei e tatou. E au fia i le na vatu telefoni sa velina, tolu tesima leono miliona ia mo le whaatulanga ina o le isi tupe na fso soni le swing o le tau. O le isi tupe lima se lau fitu rua afe e whaale lei ai le isi whale na i na el mlaiva le nanti ia whapea fo i ia e fso soni ua lavanga meo o loa fo i e le wha asu. Sifuru lima tesima le tolu miliona tā la fo i fo i New Zealand ia fiti. E le por kala me fso soni lau fai fato anga fiti ma nisi nu ua Pasifika te tonu ono i tonu Sāmoa. Fitu tesima le 5 miliona fo ai fo i New Zealand i le fonotanga le nalu ni le tato palmia i le toi wha le leia ma le au le liwina o le wha le leia atili o le tamao aingo fiti. Fatasi ila ma le suinga lea a malanga ma le tangata fiti mai fiti e sau alu pe ali Australia, pe ali Singapore, a e sau wafe mai New Zealand e le toi mana o mia se visa e urufale mai New Zealand. Na o sawa ina ai le vaenga na le pena watu tatu talfou. E te tau na mauti noa e le tangata malanga mai fiti o lo o le lei ato o toa ina iafe mai New Zealand wai. Ai a malanga mai le tangata te whao pe sau ia onga pe sau whenga luenga e whai lava lalo na visa. Vanga nana le afe mai e le vaenga na e ta o le NZETA po le New Zealand Electronic Travel Authority. Ai tango ai Google na suele ilunga le website le immigration e te mauai. Taulana le lei ato le vaenga lea. O le si tala mana ia mo tangata New Zealand e mese to tele la toi fia o nule o Thailand. E le o toi mana o mia se visa o tangata New Zealand alua i Thailand. Le ua la vea New Zealand tonu visa free pe le se visa e toi whaia. A fuafua la sa uta whaonga i Thailand. Ya, o le ua mai e te alu ele iso visa e toi whaia. O le sina malu si anga tutu whalau New Zealand ua whatotua ina New Zealand e Thailand.
Ele tu mo mai se tala ili se uri to lua ni usila le na loka I o le na o ta fau. Po le se tala ili taiminei. Ya, taru si tu po Thailand po Indonesia le na loka is na itama ya. Sa sina vanga mana ya to pena sa malanga ya. Ale foi fa long mai na itala na. Mo lo to silfia ma lo level fo lo mnu le foi ta fo. O le asofitu le sfraile la tato fa long o le pese. E ni se o tato fa sa long fa pese ni si tau tua e fa la uloa. Ya mo se o tato tala no ai. Sunga ya weno ya mo le pese. Ya e se no voi po le tu malo po loli. Ta mo le fa ya so. Talo fa tia pua Marys fa pe versunga ya tiu lilo fa tai le mafuta mai manu I teleina manu teleina fo fuanga o le nei yaso ya te uto uma.
le tauan mamau e sa ili se fale o loe whaatawai sau top apal Digicel. Ma waso se Dairy Pump and Sini Warehouse Countdown whaapele tele o isi fale o loe tono New Zealand. Pa whaifuyona e anga i le digiceltopup.com resitala ma whaatau e lo sau top up. La fo yu a ingai Sāmoa pe top up bailo SIM card Digicel o lo o whaongai New Zealand hei. Mala au loa leo no valu lima fitu lua o Sakia Digicel. O le whaasisilanga tāua, e whaamana tuatu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiwa, e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalanga i lunga le Sāmoa Capital Radio. O lo au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalalanga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo o au fia ai vaenga nei, o le ale te me mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iaila o whaasea mō le teimi mō mua, whaftai. Malo whaftai nisi o tautua e whanau loa, e tātou whaasilanga o le tai o nei, o le whaasilanga nei mali maftanga whaifiau so whaatasi Wellington e polirua Malhant Valley, suafa manu mano Yesu Kiviso mātou te wala ua tuai, i le pa ia man mamalu o le maftanga whaifiau Sāmoa polirua Hart Valley ma Wellington, o le whaatanuina le tātou whanutanga i le asolua a saula so sfurtasi o le masina nei o Iuni, i le sefulu le tai au, whai le kālesia me tis Sāmoa, lua Waitoa Road i Hataitai Wellington, o lo tatala fo i le avano i so sfafia ngainga i fia mafuta mai ai ma le whaalon lava whaftai sa inie laulau a whono. O le isi whaasilasilanga le nei, whaasalalunga mo le kapelanisia, matanga luenga katoliko Sāmoa i Wellington, o le ale lepa ia whaavaatiu o a auloloa, ma pa ia sautua whawhafa o Sāmoa, a mata mai leone le uftia, i le mata saua o le tui manua, se ipa ia le mauta o le tamaitai o nā whanua, o le ala manu e le wia. O le nei whaasilasilanga i whaasinutonu i le kapelanisia po le mtanga luenga katoliko Sāmoa i Wellington. Mai se so se katoliko Sāmoa lava lo alala mpapa au i Wellington manu tua oi. E talitonu o utou silfia uma o le aso whareili o le astonu lava le nei le aso fitu o Iuni. Na nei le fiafi le afo le fitu o le awhai ai le taulanga pa ia o le misisa e te tala alo i ai le Metropolitan Cathedral of Sacred Heart po le malu tu tonu o le puleanga wha aki epikopo o Wellington. Te ia lava ila na fionga ia aki epikopo Paul Martin lea sauninga. O le a le mawhai o na tātou awai umai le taulanga pa ia o le misasa. Whapa ia ile malu e peitai. O le a tātou wheloa i uma i le cathedral i le aso a tai au le aso tona i le aso valu a Iuni. Mai le whai le fiafi i le lima i le fiafi. O le a whai ia ile tātou leo leonga o le eukalasitia. Ma o le tu la pa ia e mō tangata katoliko Sāmoa uma lava i Wellington manu tua oi e taita ia lava le matanga alwenga po le kapelanisia Sāmoa le asauninga. E wala ua tuai ma le ngang whaalolo le ia tātou wheloa i uma i le aso taupoina tātou te talo ai ma whaafetai le alofa o le matai sili le langi i le utou soifua ngā lulue ai maisi o le au nai i le atua malana ngā alwenga a le ngata i lea tātou te whaafetai i fo i le atua o na umai a male manuia ngā luenga o le malu sa whenga iai male pule anga. Molisi whaamtalanga whaafso ta i le prestene le olua fitu, 5 tolu wha valu o valu tolu, olua fitu, 5 tolu wha valu o valu tolu. Whaafetai o le komiti whaafoe. Le istato whaasisilanga le nei mo maftanga sa le lolonga i Wellington. I lewa tele male whaaloalo e whaalewa tuai le whaatau waa, ia pe whaile whaatau waa, mawhafonga tau moli o tau langa tangata sa le longa i so se kānesia, whapea li ima whaipule mal mamalu o sui uma o le nei a fioanga, e whapea fo i paolo mga whai malu ele nei nuu o sa le longa. E toi whaamana tuatu le tātou mawhtanga o le a whaatau nuina le maota o le whakasa Cannons Creek, tuatu si se laus furutasi Caster Crescent, i le asto na i o le vaya so fau, sfurulima o Iuni, i le se fulu le tai ao. E whamana to atu lau la fonga pe ona au tasi iai, te tano atu i le tua,
Ia te iatu lo to soifua ma so mātowola. Soifua o li ima whaipule o tapa au masale no longa. E molisi o whaafsili telefoni lea o le o lua tasi. O iwa o lua, lua o tasi lua. O lua tasi, o iwa o lua, lua o tasi lua. Ia pole o lua iwa, o lua o, lua o tolu iwa o. O lua iwa, o lua o, lua o tolu iwa o. Leisi telefoni o le o lua lua, tolu valu lua, fitu lima o tasi. O lua lua, tolu valu lua, fitu lima o tasi whaftai lava. O lisi au tātou whaasiri silanga mo nei tae au. Whaftai le mafuta mai. O le manu tāpua ile na tā ua nei le tātou whaasiri silanga lea le na watu nei. Watu le uru tala mai le pepa o le Soi Wellington e The Post. O lo tā ua ilu tala o le ono tau sanga talu ina tapuni e le manu lea. A lea la tatala nei le fia fila for fitu. O le tau ato anto e whaale lea e. Se furu tolu miliona tala New Zealand. Tua te lea o le tupena to e whaafou o le falsane. Ia, mālor ngā lulue telefo ia sauna i o tātou tangata Sāmoa e le whaamoe o le malu whaaftai. Ia, lelek mana tua fo ia so ia e tau e misa aloni tangata fo ia e whaalonga o le tala lea e tupulanga. A tali la o le marketi ia. Pea tau e misa tupulanga i sa vai o le marketi le sa le longa. Ia o tamaiti i upolu ia tau e misa mai whaatali la o le marketi. Al sili lona lua na te whaalonga nata. Misa marketi ala uto ina. Marketi le tu sa le lo. O marketi le tu ia pia. Se marketi ala uto ina. Ia, lele. Alan whaatu tala na. Ia ona e to tele la tau mo iso vai. Wha mai o la tau nu sa le longa. La manola le te awai e le wha mo mo si uto fio anga tapa au sa le longa. Le wha mau popo nisi o lo uto fio anga. Le wa yaso la le wha iai fo il tau fono. Ele se laus fultasi casta Christian tipori rua. O le taimi o se fulu de tae au. Malo. E se fo i le whaingata la tawa i tau atu nisi o tala mai fafo e ona taluai ona pe ua la ititi le lalolangi ona ua sao al teknolosi. Fatalo fatu isonga saulo mnui au tiu tel nia saulo ma se fo i atina ya Rachel. O le winga o le whamitalanga. A tupu nei ale tala i Sāmoa e o nei mai ai New Zealand. Ua e pe o aso i a tupu le tala e lua e le whaaso fatoa o mai. O le tala la lea e o ina stasi o paka ina i New Lonetona i Peritania. Na maua i se pepe ia ilo se mea fau ia tala o mea maasani i tupu i New Zealand. Au le se senga lau tala na matala lea. E pea ma le tasi le tu la le matua o le pepe le afi le solo la tu tono le tanga pepa. O le teine, whaftai le li ina maua nei tanga le ina i le paka le temina ma lato ave inai. Ona whaile o le siaki. Siaki le DNA po, ia le tau te lo le DNA tu so enga po o ai le tau su e mātua o le teine. Ai maua e, o le pepe lea, ona usom, ona iona teifo e to o lua. Na maua fo le paka lea. E tau momo le mingo tala. E tolu le leia ta maiti mai le tina e tasi. Na maua fo le paka lea. Na maua mua ista maiti. Ale voto e maua i Malaysia lea wa tolu ai. Ale mea te whaftai e le li. E le i maua i ni ta i fausi pepe. O le masina o se te maluafes furfitu. Na maua i le isi pepe le paka lea. O Januari luafes fuluiva, na maua fo ile pepe il pakale. Ma nei Januari luafe luafa, le fo maua fo ile pepe. Ai e uso matua fa fine tamaiti e to. Fa na wiltina la fo i tamaiti ne to. E mai le tina to tasi. E le pe le se senga la na. O tele i lola pe o maua le tina langa le umalo fa tau le tala o tele lo po o maua le tina. Tau tia. Ya, o le fia moni whanau o isi, a le la fo e isi o la tau pepe. Talo fai. Ya, e fiola e nei tamaiti nei, wala wa top tu wa vai tamai tamaiti to lua le whanau lua so fitu, le si whanau lua so ruiva. A e tato nunga e ofo ila tamaiti ti le vai tamane. Talo sia ia maua pe wha mau maunga.
ina ia whaingo fian toi whai loa i tamatine to o tolu isi aso i luma. Ia mamau ele whawhine a mio le anga tu lou fa fo mai le wala fo ia sian fa na ule to to e ma se no mata mata el por kala mele fa ia el tanga ni usila to to o David Lomas ne na te alu su e solo ia ta ma matina o ta maiti e o mai ni usila mai sino la lang ma na ia na por kala le ta o le investigate le sa ta u so ia le lost and found ia pesa ia ma ne fui pe mo so wa no te mai mo te lo na por kala matango fi le ta ur ngal winga fo nali tu stala ano no te le na tala o ka marina le upa a e ta vale le upa e ele me ta le rating tu sai no fole ave ta vale e tasi le lima na fe tu e tasi ya te lo a tele fe tu o le leina ava pela le ave o le ta vale e ale wo so mene to pe o le upa driver o le ave ta vale upa a o pikia o nei polu ave Wellington e o Wellington ne wa ta pe atu le app tu so le wa pe mai wo uma wa ta unu lo malanga e fesili mai le masini ya o tango fa tu langa mai pa se pe le aso lo pe lima le fetu pe fa pe to e pula la ta vale e fu lava sta se tu ton mo i pa se tu ton le ta vale e fia u la vale e para o vale tu lo ngana ia e fai tio e ese ane to inga tangata fa pe o na ai tono ta vale mai no ia na fangu mana na vai pe tau mafa isa na me o ina la fu ia ile fiti ngala ta vale pe tu e lima pe fa o le la mo isa li linga le upa o ila tau yo pule no i New Zealand e tele a pule no e lunga to le 4 stars ia la ile le tele la tele pule no e fa ngai na upas i fa mo monga na e au fi ai le pule no o lo hat o le pule no o New Plymouth o le pule no o Aukilani o le pule no te lo vai atu pule no pule lua i le disilia ia ai le tele ala to ratings po le mio tau sa fia drivers ma ta vale pe yo le winga na tala ai foi se o tato e fa ngai na le upa ia tama le mteni le awa ma wa yo ratings awa ale le yo maka le upa tilo le upa fa pe o ia le tele la pase se le ma to le upa ta ngo fi to va ve ai ale le fo e na fa le nga ina la account le upa ia ma e alu lo taxi tonta ia nang tinga ina lo le no winga ta to le upa file le yo foi taxi fa lo ia ta vale tala no ta usa fia ia ma la fo fia o le inu o le aiton ta vale wa fa sa ia ma o le lau vale nei vai foi ta o so ni mota to o ni ta u le ngai wa lo se me ma nei lo to so va malta vale ala tu ma sta vale si tu la vota lu fa mai la ta vale e lo ta la ma io te lo o ma to lo fa mai lo le la ta vale upa intia le no ta la tu sole lo vale mai o tau mai nei Wellington o melana ele lo ya o nei fa manatu o fa un o le vai aso ta lo fa tu le sunga tavita ya manuia tele le aso le sunga toina mes fo sunga ken mul pola ta mai le Chiefs na le fia fitu ta longa le fa pe o mata la no tu ta longa pe o mata tu tel fo leiva o le ta lo le Chiefs ma le Reds na le fia fi o la va ai tu ai le fa tu longa o le fa tu longa o ta longa ye fa a wi va pe ia foringa mai ta lo le Hurricanes pe amalo ma le Chiefs pe amalo no inga e fe tau fo ia wi e luar semi final pe amalo mala ua ai a fa ina uma ia wa pusi no folo i ai o le lunga le Reds ma le au le Rebels wale au Australia e tolu ia lunga o le Rebels o le Reds ma le Brumbies ai fa au le usila ia lunga o le Hurricanes o le Blues Chiefs ma le Highlanders ia ma le utasi fiti o na valu ele au le la su ia le champagne le super capita usang nei ia e toi fo ia tu talo longa pe uma talo to telefo o le iva e na no toi fa lewa to li poti mana ia le mtua fia ia le Sky TV ma tua fia lava
ina ua maua nei wha maunga a lato wha maunga o tangata ia na wha longolongo. Ia nei lato tangata wha longolongo o mata wahalu lungal no mela nei tangata ia mata i the sky i wha ngai tupara kapi. Ia o se tala fia tele na mo lato. Ai toi wha lau tele atu na pia uma tātou tala o tālonga. Ia, whamanuia i whaiva SS na yaso. Nā tō uma tono whare ngā luenga. Tapua inga ia inga o ngā tamaiti. O ngā luenga no le avata avale le ngā luenga whai ngōwhie. O le piki ina o tamaiti. Nau saufo ia nafi e piki lau whanau. Ia, tau su e se hawa noa e paka i le ta avale. Ai SS fo iwinga o tamaiti o le nei e vivesi fo i le ta avale le awala tau su e se paka i mātua. A te vea tu tamaiti e le ima se ano ta avale la sa avali le ima ta alo. A le nau o mātua se tope mai e tono ta avale langa le e pisi la wala. E o fo i la pe alu tangata e piki le pasese. O la tau su e se paka. Ia vea tu tangata le te whaatari. O la e whai anga mai whai le mu mai ia. Ia e wha le mau e lona sa i isi av ta avale isi time. Ia ono nau awane i poloka le awala. Ia, manui e whai vola nei aso, tātou o le whawhiwhianga o le tā ua o le tanga ana Sāmoa ma le sunga ia whiu se mo le tufunga. Tāla whawhara sunga kuresa whale manui e le tāe au, whawtai tele lava, ia, o whātui le sunga malainga. La tana ngana Sāmoa, lau I loa I le vasala loa, longo whātutu I la o le Pasifika atoa. I tu e wha o le lalo langi, sila mi o ma sila mai moa, I se mafua anga walai o na o talanoa.
Talofa, Sunny here from Miti. Keep listening to Sāmoa Capital Radio Wellington. Whaafiafianga o le tae ao na I whātunga tuai e le tunu o nau tuelangina whaafau e sunga vani anto loa o le taimi lea ua toi iwa minuti o na tāle o le iwa. O le aso le nei e whata ua ai ma whaamanatu ai le tau mawhale o le ko nati. O le ali le taunga whasa mōre o le donut. O le ko nati po le tō nati. Ia, so mai le tau whapale ni inga atu o matai tusi o le konga. E o fo le upulo le ota po le oka. Mane fo ipa e fia whasoa mai ei pe mai lungo le tato Facebook po le taunga o le donut, le alona le taunga whasa mo le ko ngaki po le tō nati po le ko nati. O le ota, le raw fish le tato tu pe pe tonu ma fuala. O le ota po le oka. Mane fo so mai le vaanga na. O le aso la nei, I to tonu Amerika I le aso whareile mua uni, e whata ua ai le donati, le donut, Na mafu mai, o le Salvation Army, I to tonu o Chicago o le tausanga e te si iwa tolu walu. O le tele o sui au wai le Salvation Army le vai taimine na. Na lato whaatau ina atu pe lea I li whaataua. Na lato wofo atu to ko nati I fita Amerika le nawa I taimi o le taua mua lalangi. O whatata inga, le ua whaile ngā sesenga le tina ua kuka ia pe whalai fo ito nati le nā taimi. O no leo tangata Salvation Army, tangata ia le Salvation Army, ua utuwha ma fita o Amerika le ngā lua le taua mua, tau le taua. O I nāla na e se manatu e tauna whata ua le aso ne tau le National Donut Day. Ia le lawa fie malu sila. O le aso fitu o le masino uni. Po le aso whareile mua lavo uni. I tausanga uma. Ia, mahalo. Ula tātou ato nati ko nati o la lava.
O le na vatu fo i tātou telefone nei o lo wha awau pēr le ave senga le malo nisi o ngā luenga. Ia e iai le vanga lea o le waka kotahi. O le vahenga o whamaunga o New Zealand ia na whamtananga po le Stats New Zealand. O le vahenga o whamasinonga. E o fo i le vahenga o le siusi o manga. O nisi na o ngā luenga po mtanga luenga le malo lea o sau fo le vahea le teminei. Tālo sia lava i le o iei ni o tātou tangata o ngā whaina i. Ona na fin tau wha awhio fiel fono sa whai Porirua City Council. Se tau fo fōr wha whitauli. O le mole maua tangata ia nofo i tītahi pei. Lau te mai tau ina ma sosongi le manongi le anga o le vai la fwa i le te na liki tai sami tītahi pei. Lau te whai tau atu talana i lunga le Radio New Zealand. Lo sa uel whamtalang. Stala fia la mo a inga ia i tonu le i le vai ai leo titahi pei le lata i sami le sa uel manongi leo. O lea ua pasia nei. O le a tau mawhai loa e whaafou. Ia le vaenga leo le pamu le ta o le waste water pump station. Ingo le vaenga le pamu i le vai la fwai. Wa le utato malama i le nei atu no ni usila le pio Sāmoa. O Sāmoa e whai ale tane i tua o le whalo le ainga. Le vai la fwai le amale. Whale mamau tu lau le ngana le ta au. O le usila la. O le vai timu. Le sau mai lunga le whale le alu i timu. E alu la le vai na le sami. Le vai timu le alu i lalo ia la vai na alu le sami. A le vai la fwai. E alu la i whata noa po tane. E a i le paipa e alu i tane. O le nala i le tane na le liki e le vai ma alu anga i le sami. I nisi nu o le usila le na Porirua. Whape foi Wellington e whape na foi le mena tupu iau Kilani. Le inisi o teimi e saule e whawha wale si mai City Councils po nune e tāu fiema po loka tangata e ole o i le sami. Ona la liki e le vai lea. Peo le se senga lana na. O le la tau te wheo ai lunga o whangai lele. O la loi fo le tau te wheo ai e New Zealand. O lo iei paipa te tele. O le paipa o le vai. O nisi anu o le paipa o le tise. O le paipa alu le kesi nisi nu. O paipa o lo alu i tonu le faipa. So ta inga whane o le pole vave le interneti. O paipa o lo alu i le vai i la fua i le sami. Le vai le o le timu le sau mai lunga apa le fale. O paipa o lo alu ai ia le vai le alu vai la fua i mai fale le ta ua ma furunga o ipu me vapena. E alu la i whata noa ia City Councils. Ia, o le whai te tenga na a whaise ngā lua ngai tua maota. Ia mātāla lele ina i eli atu ia stau tonga la au ia e tūru tau kolopā po le suo i se paipa. O paipa nei. Na whai loa tu whapena ia ono nei atunu o tātou i e whapena. O le utapena mai tātou telefou le whapoponga luna lua nei tae au. Manuia o ngā le whanau. E le umi fo ia e toi tu ua lea onga leo vai atu ia pe toi whawa ia so i toi o lea onga le tu ua fo lea. O le teimi pisi fo le nā malanga waalele pe awha pe o to wainga ta whao. Rona winga a ure whaatali pe a tongi pasese le to wainga ia e wawele te ua tongu tāwai pasese. Awa ia tui malanga i Cook Islands, Rarotonga, latu i au Kilani Rarotonga. E ono lima ma le ono, e ono iwa tāla i lunga le New Zealand, tongi na le ono suru iwa tāla. Ai, tangola e su e pea pe e isau malanga e fia malanga i Cook Islands, po le atonu le taimina no vai tala tuan na fi pasese na ta yono iwa tāla. E pea fia tongi e so pasese, si mfongo la mua, pa fi fianga le tai au, tolu minute le iwa.
Se isui tu silo tilo tilo whakafo ina o lau nganga. O matala umanota sa o le tola ui tu malo. Tupulanga ana tula imaia o le taimi lene o tato. E fe mai le fale mo se vai malu. Fili fili e oe lau whakasusu. Ma wale vai falo, ma le vai tipolo. Ma wale best new fresh malulu. E te whai o le sai tau si o mea whanga. Ma le su e so o ni ta sais tu. So o sa mea la vai tu fiatau. Ma whai e maua umala we fale asi u. Whakasa mili mili mai e se se. Fawasa uile atua ana. Se isui tu silo tilo tilo. Whakafo ina o lau nganga. O matala umanota. Sa o le tola ui tu malo. Tupulanga ana tula imaia. O le taimi lene o tato. Whakasa mili mili mai e se se. Fawasa uile atua ana. Se isui tu silo tilo tilo. Whakafo ina o lau nganga. O matala umanota. Sa o le tola ui tu malo. Tupulanga ana tula imaia. O le taimi lene o tato. Ulinga ali ima whaipule. Amata mai mga manuia. Ia maua le tofa faa le tua. Whira whanile nu uma fia fia. Ia to aloto, tu mau le tatalo. Ia manuia umau whaiva. I ola pule tonu e whai so o se tonu. Mo tama ma ainga. Whakasa mili mai e se se. Whakasa uile atua ana. Se isui tu silo tilo tilo. Whakafo ina o lau nganga. O matala umanota. Sa o le tola ui tu malo. Tupulanga ana tula imaia. O le taimi lene o tato. Whakasa mili mai e se se. Whakasa uile atua ana. Se isui tu silo tilo tilo. Whakafo ina o lau nganga. O matala umanota. Sa o le tola ui tu malo. Tupulanga ana tula imaia. O le taimi lene o tato. Toi whatalofa lo tātua tunu o le whai ungol nei vai aso, o leisi le nei wha o poponga o tala mai Sāmoa. E nau mai ala se fulma le lima tausanga o le whainga pa anga a leo leo le malo Australia, ma le mtanga ruenga o leo leo whatpui pui ma le toi fuanta ina i Sāmoa. Na toi malanga ma yei wha o lunga o leo leo le malo Australia i Sāmoa, ma te tala nisi o au nanga na wha tupe mai ele lātou fesoa swani, ma toi saini a aoi ma lea fionga le komisena o mtanga ruenga o leo leo, le isi whenga inga fau e toi wha au wawe pe lava lea whainga pa anga, ma wha au popo e ma le ono tesi ma le 5 miliona tā la, ai tusa le ma le se fulma le 2 miliona tā la Sāmoa, mo me poe ata i o le a wha pipi i le tala whata i a pia, e taula i atu i tāpenanga o le pui pui ngo le saunga le mu, o le fontanga ta ita i o malo le tau pulenga lea o le a whaia mai lea tunu. Wha mawina i lea whainga pa anga i te tonu o le se fulma 5 tausanga, e au fie i malisilia i le 5 awheo a awanoa, na wha awanoa mai mua li matama ita i leo leo a Sāmoa, e a wai atua ia o ongam fontanga e whase lau tolu se fulu, e wha lau tele nai le to mai maanga waa mo leo leo a Sāmoa, i le whatino i na o le tiute, mo le pui pui nga o le saunga le mua o le Sāmoa. I le aso lua se fulmaliva o le masino a perilo le tausanga le nei, na malanga mai el wha urulunga o leo leo au se tāte i Sāmoa, ma te tala se tasio no whanga au tū, o le atau lai mai iai le mata i tuwina o le pui pui nga, o le fontanga te itai o maro le tau pulenga le masino o ki topa, no lato fo inai manisi o kompyuta wha apitoa, o wha porkalamena atoa, mo le mata i tuwina o le saunga le mo, o atu moto le Pasifika e au fia i Sāmoa. O se tasi o lato fesoa suantele, no lato wha tupe inai fo in masini wha apitoa, e wha tino i Sāmoa lava ia mo le teimi mo mua, le sue i no wha la au wha saina,
O se tasi leo tupetele mtanga luenga, sa whaaruina ile tu ina atua suenga a ngai New Zealand, ma toe whaafoi mai ai Sāmoa, moni mata opoe mo mia. E leo malo lol whaalapo pitonga le to manga moe popo ngā tia, lo lato fausia pe leo i tu a inga porkalame una ia aile saonga le mu, o alo ma whanau whapena fo i tina matamai tae, e rea whaasawina mai sawanga e awhi ai. O se tasio porkalame wata ua e le sa wata mali na whaawai mai ona ta iala mai le tausanga rua whelua se fulmale lua, sa whata amilo ia o onga ma seminai le atunu e le ngata uponu e whapena fo i sawai, e a oa oi nai nuu malala whanga, i da tau fia pe tawhi e sea sa wanga i te tono le atunu. O ia porkalame e le ngata ina fsoswani mai ei pa anga ma malo mai atunu i fafo, ai u whape nā fōi vai ngā tupe lo whaamatu atu iei tana whaatatau au tua le tupe, alo tātou malo e fesoswani il whaatinonga. O le toi amatalia i o ia porkalame toi tutu loa nei tausanga, e le ia mautu le tūlanga po o anga i luma se swinga, o ani vai ngai toi whaaleleia, ai o a fōi ni porkalame sa whaatino, e leo toi iaiso na malusi anga pēa o ngā mo le temi nei. Ai o whaamaumaunga lawa i e mata ope ripoti atu ile to o manga moe popo ngā tia, wa whaamaunia o loo whaau popo pēa. O le tausanga rua whelua se fulmalitasi na whaamawina le mtanga luenga o whai ngā whaiva ma whaatu anga, na mōli ai ma whaasala nisi le au whai whaiva, na o lato le usta ia le tū la fono na whaavaina, mō le fua whaatatau o li ia e mwhai o na whaangotaina. Na whai loe le fionga le minister na tanga luenga o whai ngā whaiva mwhaatu anga, le fionga la auli le watempola te eva fosi shmet. O le tali la vaitasi na tu inane e i lātou Sāmoa, e lātou te le i loa ia tu la fono, mai o le ala le na toe whaatou te ia o onga e whaapitoe le vai aso nei, ma toe wala au lia ele au whaiva uma i le hatunu. E awhiwhio ane whaafofonga i le toe whaamalamala mai ino le tūla fono, mai ua le toe tuua wanoa i le matanga ruenga, ia i lanto uma e toe maua, o lo lanto solia ia ta iana whaatontonu, wa silia ma le lua sefultau sanga talu o na whaataatia mai. Mai o le tūla fono ua whaatulanga i nai le se fulu wafe tā lao le whaasalanga, o i lanto uma e whaamao nia le soli tūla fono. Ua maumari e se atu lava le pepesi al whaamai o le whiwa po naivi te tonu o Sāmoa, e fuatu i pepo whaamaumaunga mai mtanga ruenga o soifua maloloina. E le lua mai asu taruai na whaamawina ia na o le se furma le tonu ngase, sa whaamau nia isu e suenga, mai o se tūlanga le leilea molo tātou atunu ul temi nei. Peitai o loo whaamalo sia pēr le soifua maloloina, le whaatumawina pēr o lapta inga ma porkalame whaalawi loa puipuinga, o na pēr mai tau i le tausanga umawai, le fesuisu ia i lava o nisio a unga o le whaamai nei, e teimi e pēsi haino tātou atunu. O tāna fawia mo le whaai unga ole nei vai aso, whaasoifoia. Toi whaatalo whaatu le whaapoponga o talafou, mō le nei tau mai le si ufonga o le lau mua. Ua talia ina le pule ngā nua o kilani le tāpenanga o se polo kalame, e tutongi i aveta avale ni tupe, pe awhia ngā i inisi vaenga ole a ai, ina ia wha i TJ le pisi o awala ti tele, po congestion charges. E le vao le valu ma le sfululua pasene, o le a wha i TJ feo inga ta avale o kilani peo na ta ua le pule ngā nu, e tu sai masili poti al matanga luenga whela ua inga mai le lua whelua sfulu.
o le tupe tutongi o le whaavave vave ile o ta avale au noa ma le whaatalitali moni au wana titele po motorways e taunga talo na whaunga e tu sai masauno ngal polenu Wayne Brown e o tu sai fo au kilani maisi a ai mai taungo fie fo ile a fuafuanga e ese taimi ese fo iwaingo le a ai e mawhai na whaatino ile a polkalame o le whaanau nongol pule ngā noo ina ia fsosani si iti ele whaao nganga e tangata o au nanga lau tele e pe o pasi mano fuafi ma whaai titi ele ka apone o lo o whaaleanga ina ile si o si o manga o le atu ua wanoa le polkalame fina ngalu whaalia mo le tāpenanga o na tu atu le i tangata lau tele moni whaatala noanga a whai e manuia o le atu tala ina lole a fuafuanga whaatasi ma le City Rail Link i le lua whelua ono. Ua mo mia saina le fesosani New Zealand ina ia mawhai o na o fia tua i tutono le maali lienga mo whaatawa ingo le CPTPP. Pei tai o le finangalo se tasi o whaito whai ma ta uptau whaatawa inga e la ititi lava se fesosani mawhai New Zealand o na whaia. O le tausanga i lua fesfulvalu na saini eile a maali lienga mo whaatawa inga sa oloto le CPTPP na amata mai le TPP po le Trans-Pacific Partnership ma Southie Mali United States o le lua felua tasi na apalai ma tala sanga i saina e fia iai tutono o le whaatawa inga o le CPTPP o saina e lo na lua le te leo lo na tamao ainga le laulangi na ta weli po te le Reuters mai saina i le neiva yaso. Sa wha moe le sui minister saina i mata uptau pi sinisi ina i fsosani New Zealand le taimi ilo ila lantou tala sanga ina ia mawhai o na talia ina. Ua whaaliele company waalele le New Zealand ele itoi amataina lava latou whai ngā malanga mo le malai waalele whaavao malo a New Caledonia ona ele itatalaina le malai waalele sa lipotia le solulu itoi amatalia wheo inga whaapisinisi ai olo o whaatapula aina na tāpunia le malai waalele whaavao malo i nau mea ina ua tutupu ni whitawa inga i le aso sfultolo me ma poloka la wala autu le wānau mea ma le malai waalele eni tangata te ua tutala le malai waalele whaavao malo i New Caledonia le avanoa moni whai ngā malanga peitai ua iai tapulaa e ua whaaliele e New Zealand ele i tatalaina le leile malai waalele mai le amataina iai alato whai ngā malanga e ono ni malanga le masina taluai Sāmoa moli mai tangata New Zealand e to olua se lau lima se fulu na poloka i New Caledonia ina o tāpunia le malai waalele taluai whetawa inga. E silia malilua se lau ngā luenga le avaea ma ua sauni o la whaalau loa le waka kotahi o fiso fwy numero whaamamawina New Zealand whaatase ma le matanga luenga o whaamasinonga. E silia mal se lau ni ngā luenga pio na whautuaina le matanga luenga o whaamasinonga ina ia whaamutaina ma petu sama le afo ia ngā luenga o avanua ia le o ienisi o ngā lulue ai o ana nafina amatai whaatala noanga mo le umie whaava yaso ma o whai ngā luenga e winga isuwinga ina ia whaamaliena lava tupea whaaiolo o fia whaasawina mai ia matanga luenga le malo. Mo le lau whila ua inga New Zealand, petu sa maleona sfulu ngā luenga o le abaya mai le itoa au aunanga mo whila ua inga. O lo wha au popo i le isi se lau walu sfulu tolu lea sa whaasila sila talu ai nei. Ai ua wha amaoni e fisa whai numera wha maumawina New Zealand, le toa walu sfulu whao tangata na o fuatu lava lato e vaea mai a lato ngā luenga. Ua wha au popo i si ngā luenga i lua sfulu iwa sa whaasila sila i le masina o te sema. Pe amal te o valas fululi mawhi tangata New Zealand i le tausanga e te ena mai fōma i whaapitoa e au fiaini seo i lātau e mulimuli ane ua maali liu pe i ona maua i se saili linga a le University o Tako. Sa whaongaina le au su eni whaamaumaunga i le atunu o atoa mai le soifua malolo i na New Zealand le te whaatu wora. Masai lo ai, sa whainga tātele i tausanga te itasi mō tangata New Zealand o na maua ni avanoeva a ieni fōma i whaapitoa. Sa o lātou whaatala noina fo informa ia ainga to fast full tolu e winga ia afianga yo o itangata ngase o lo lātou sia kina o le tala se tasio fo mai e isa ngase na lātou tonga fitia ai ua tu ngā lavalo na ngase mai le imawhai o na mose avanoi tong fitinga whaapitoa mo le fatu na whaatitele ina o na whaale tonu lo na ngase
mai tolu aso mulimuli ane ua maliu. Sa mawhaiona whaia lea su enga tele a le University o Tako. E se ngaluenga whai whaatasi ma le whaalaputonga fō mai a New Zealand. Maana mawai se fulu whaatasi ma le 2% o tangata po le 25 awhi sa le i maua ni awanoe wa ai ni fō mai whaapitoa e uina whaasino i ai e a lato fō mai po o GPs ma usi itiha mai le sifulu tasi te si ma le 5% sa whaamawina i le tausanga e lua awhi se fulu valo. Ua whaupopoina le numero a onga ua tālu sanga i a lātou tamaiti ina ia awane i o atu i a onga ona o le to'otelo whai a onga o lo ngase tu sai mali poti alele te o New Zealand. Sa whaatanuina le kolisio nae ni vasenga ese e whea ua wai ona nunofo i le whale mo le lua vai aso taluai ona o le ngase o nisio whai a onga. O se taimi mo mole ua whai e le a onga lea me tutia pe ona li potia pe tai o le pupo lenga e ono toe whaatino ina fo i pe ona ta ua le pule a onga o isi aso e o atu lava le to o 15 whai a onga e malo lo ona o ngase po le 25% o lau whai ngā luenga a toa mai le ngā whatia le isi vaenga o lau whai ngā luenga sa lipotia fo i elena o le kolisio nai o whia ngai mai atu langa sa whaatonu ina fo i le a onga le Mercury Bay Area i whitianga ia la to vasenga 10 ina ia no nofo i le whale mo se aso ona o le ngase o au whai ngā luenga e whapena fo ina onga le Mount Cook i Wellington na whaamalolo o mai le whale a lātou tamaitia onga tūlanga lue to lua se la wano sifulu ona o le awhala lātou au whai ngā luenga i to tolu 15 na awhia i le COVID. E le o mulmuli ta ia e whale o loe whaatauina atu vapes tu la fono mai e inga mo le whaataunga i o loa e peo na whaamawina i se saili linga. E luas fultau sanga o se tangata na whaieni su enga whaana nai ni whale o loa whaatau vape e fitu whai Wellington podi rua Malhat Valley o se vaenga o saili linga le University o Tako masai e ta ua e na o le tasi lava le whale o loa na ta palo na ID po o se whaamauninga o na tausanga i le taimina ulu whale atua i le whale o loa o le afa o whale o loa na fesili moso na ID le taimi o le afa atawa i le vape peitai o le tasi o vai tolo i o whale o loa na whaawa ulawa na whaatawa atu i a te ia le vape e ui sa le i mawhai o na tu ina atu se whaamauninga o na tausanga po oso na ID i te tono New Zealand e le te tauna whaatawa atu vapes o ni o loa i le vaenga o te paa ia ila to ila loi folta isfulu valu tausanga le mātutua na whaalia fo i le saili linga o lo whaabau peo na whaata watu i whale o loa ini tau maua la lalo ni vapes e ta itasio na whaao ngā mau fo atu fo ini tau pa ni vapes e le o toitali e nei tu la fona New Zealand le maua lungo le nikotini o iai i te tonu o le masina o mati na whaasirsile i le whainga malo so whaatasi o le a whaasaina vapes e tasi le teimi e whaao ngā ina ai ma o se vaenga o la la tau mawhainga e whaititi ai le ula po le vape o tupulanga talavo ma lo fufu e whaatino ina umasuinga le whai ungo le tausanga o isi fufuanga e au fie le whaatite leo whaasalanga mo whale o loa e whaatau watu vape si tupulanga i lalo ta isfulvalu tausanga le mātutua manisi tuunga mamawhai whale o loa ma se polo kalame e whaamautino ai o lo o lantou muli i tu la fono. E la taile 2.5 miliona tala o whaasisila il Palimia Christopher Luxon moni polo ke ti i fiti ai ave isele tūlanga peona mo umie inai visa mo tangata fiti i e toi pu e nisi wa alele pe aulu fale mai New Zealand po transit visas na whaisi fono tanga i le vao Luxon ma le Palimia o fiti City Veni Rambuka a i le Palimia New Zealand ilana ulua i whainga malanga i le Pasifika wa mai a fo i ona whaatulanga se vaenga fia au sia i wha popo inai a la fe whaata wa inga leo lo i le tasi tesi ma le 5 biliona tala i le tausanga le taimi nei e ia o atu le tausanga lua fe tolu se fulu mo o atu i le 2 biliona tala o polo ketia na fola i le asoana nafi o lo fa atu peina le polo kalame o le International Development Corporation a New Zealand e mo mia lava le tālu sanga o tangata fiti mo se whaamaoninga whaate konolosi o lana whainga malanga po le Electronic Travel Authority a New Zealand whaiono o mai le atunuu e whaawau e lana whainga malanga mo se isi atunuu ma o tangata fiti fo i o whaamoemoe e asiasi mai New Zealand e a o onga pe whainga alwenga e mo mia lava na tālu sanga mo visa tāla whiangai. I tālonga
E mana o Scott Barrett e kapeteni le o le peleki pe tai o lo unau ina ia vave na toi fo ilunga le malai la kapi mo le taimi nei. O toi Saini Barrett mo Cody Taylor o le Crusaders. I le uni la kapi ni usila se iyo o atu leipo la langi lo awhilua fitu. E mana atu le Taylor Barrett le isi o lo mo le lisi. Ale whaia o ngā fau Scott Robertson e avea makapeteni lo le peleki pe tai toi tasile masina whaatau no ulta alonga whaitau lia mua ma ingelani ai o lo ufia ngai pia matonga fitinga mai ni manuanga o ari sa vele isi o lo manino lava le ono filifilia e avea makapeteni le nei tau sanga pia na tāwai li poti na fsilingi ia TJ Perenara o le Hurricanes pe manao i avea ari makapeteni lo le peleki mana ia tā ua o ari o le tangata la kapino meritasi lanlangi mai ala ngā tau i lea tofinga ai whapena fo ia Scott Barrett. O lea sono i ulaili ta alonga le ole peleki ma engelani Eden. Ai o lea susfultolo i ulaili ta alonga i Okilani. A o lea solua sfulu ma fiti i San Diego. O lea susfulu o kuso e amatai le ta milusanga o le Rugby Championship. O le mawhaile tamaitai o Mila Rewelu Buchanan o le Silver Ferns o na whaawau taimi e tutoil ta milusanga ni tipola le en said ina ua whaamaunia ua manu alo na tuli vaianga vale. Ma o le a le mawhaifo i o na ta alo i le ta milusanga whaavau malo i se taimi o le tausanga nei. O le ta alonga le magic i le asonga fua le ena manu malo ai i le Stars. O isi tamaitai o lo o manu nua mo le Stars e awhi amorangi ma le sala. Ma Emma Thompson, toi vala awil whaia aunga le Stars o Kerry Wills, le tamaita i o Gina Crampton, le sa kapiteni le Silver Ferns, e to whani tēne o le awa le Pauls, na manu no ele nei ta amilusanga, ai o lo i ele wha amoimoina i amwhaina toi ta alo, a o le i mai a le ta amilusanga o lo wha anga solo. Tala whawia ma le se ufonga le lau mua, mo le nei vaenga o le tai au. Palo whaptai o le teimi wa te eleiva minutes furuiva tātou telefou vai ngā telefou tāpena ina Savelina Kasiano nei whaiva yaso ia tāpena fionga la wano ati ilawa Savelina Kasiano ma ana whaasono tātou telefou tala mai Sāmoa sunga tā Sesalem Sam sfuru lua la tue whaafonga il whaasalawina ma le whaapoponga o tala ni usila nei whailotu fo i mātua le suinga o le nei teimi o nei te lo teimi a le aluta miti le aonga i mafu anga pi o le mai. E whapena fo i la whaia aonga. A le o whaia aonga le aonga i mafu o mai i mamai. Le le inisio aonga le ua lato longo ina mātua ino nofo tamiti le whale una ule in whaia aonga. O te lo le sona le na maua le COVID le sa whaonga ai o penga o fsota inga e whaia aonga tamiti. Te lo tasina a wala o na mamai whaia aonga lo ninga e whaonga pe a mawhai lava o nofo le whale ia pe mawhai fona tala noa. O lo iei fo inisio pe sia le COVID, o lo wha malsia pele no fo le fale. Ia mo oe le i whaialo tui o le posta, nga i pe whale talavaina, tala lava noa fsili ai. Wha pe foi a tui o le fulu, so sani mo oe. Oe ila tau e matu, ma whatia lava le fulu. O lo pesi fo le tale le nei taimi, ia whai tete le lei. Manuia fo le nei asoi, fo fuanga le tino, sunga pe rise sua, ia lo fatu po kalame whamni atu, ia le sunga fishi. Ma se fo ia ngafo muas, maluia ngā luenga o le nei aso, sunga fo ia solo malanga o maa, ia lo whātua proklame, sunga laifoni. E se fo ni tausanga le aulea le Crusaders wale alu ilunga. Ia le ina na au tāpua i le ua avele lato langolango i le au le blues. Alo whātua foi. Ia le sui o whaleata Wellington, manuia le nei tai au. O le upenga te whailangi le ta o le Fiji Village.com. Na ufei tau e le tala i le nei tae au e whatau i se li fiti. Mana i folo o tango whamatalatu. O le tamatala vaule i fiti lua afe male ono. Na maua ila na skolisipi e malanga i a onga i kanata. I le a onga i ta o le United World College. A mana tua fo i fiti ila i le University of the South Pacific ma le National University of Fiji. Ana malanga tama le skolisipi na maua mai kanata. Ya o le aonga la le kanata le tau le United World College. E yaila to so tanga fa pesi nisi fa university. Ma university lua se lau pito ilunga lalangi. Nganu lolo tama le failanga bachelor degree.
I me tā upu tau whaasai nisi. E le universite lea I tonu New York. Ia, nālu I nā o ngā I whainanga bachelor degree. E te umawalo nā wanoa e whainga luenga mā o ngā I whaia mea tau su esu enga o vai mafua la au. I le whale mai le ta o le Mount Sinai Hospital I tonu New York. O nā lana te lelo na tō mai mea tau su esu enga o vai la au mtulanga tau su I fua māloroina. O le li nei, na o lani tonu nule ta o la pasa I fiti. Sa o la fo ilai tu tonu na yeile o lona tama. Sa fai ma sui. Sa fai ma komesina lango le mtanga lua ngā fiti. Komesina lango leo. Po le deputy commissioner a leo fiti. Na o la yala le tamale ya isa ye ani fale sa no fo ilona tama ma o la yamale li lea. O inalanto I fo yele li lea matalo sanga ma yeiloa. Moni ava no skolisipi fafo in university, fai langa PhD. Ia, ai te ua tali le leie le Harvard University, le university tauta ua le lalangi Amerika, le na onga telo la wata mamai Amerika. Na onga foi Barack Obama. Tali e lota sanga le li, le malanga loa onga ai. I fa maunga le tala fa solo pito fiti. O le tangata mua lea ua whaau umai masanga PhD ma se master degree mai to tonu o Harvard University. Le lilia. Wa ingone au ia ya Dr. Naya. O ana whailonga lai lua e tau le PhD in Planetary Health, Climate Change and Nutritional Epidemiology. Malanga master degree me tau le Epidemiology. Whailonga le iailo na fianga I tuanga suinga o le tau. So I fua manolo ina mawaila au. Lela ua ngalue nei ua malanga. Lela malanga I fiti walau umal whaunga. Olo na nauta inga ianga lue fsoswani le universite. Matamaitia aonga fiti ina ia ifo isi hava noa i so otanga le leima le Harvard University. Tala whaasolo pito na fiti. Ua iai se tangata mua ua maua sanga PhD so iso enga nei. Mai I le University a Harvard University. O whamarasi aula le tamau le lilea. I tamaiti ia whaamalusi e matua I whinau e whaisoso e ngau mea onga. A le whina ngalo whaalia o Dr. Naya le lilea le wavene o tau o Dr. Naya. Al whawhita auli le tupu tono fiti le whangaino fuala au whasaina. E le o se whawhita auli na o tupulanga talavau. A olona taltonunga o le whawhita auli tangata umma. Le utato ilo na whamatala tu fwoi na iwa yaso le ante ane iso iso enga ale TV1 News a New Zealand. Ele te le o whawhita uli le tupu I fiti le whangaina ma le whaatawina o fuala au whasaina. Mata maiti matupulanga talavau tangata e maali liu le AIDS. Ia ma le ofi mai fuala au whasaina ne I whafo I New Zealand ma Australia e ui mai tonga fiti sa ua I whafo. Ia, tarisi e latu le li nei monona to mai. Ia, e ine I loa lopo le si whaururunga le University al Pacifica I Sautesia so iruma. Le la tau ua wholona I ngore nei whai tūlangi e mai se mata upor swinga le tau me tau sai nisi. Dr. Naya. Ma nei e tele tau mwhaile nei ali. Olona I ngō mua o Nilendra. Dr. Nilendra Naya. Ma nei, malo tau mwhai. Ia, e whapena hui tātou whanau e whalongonongo mai. Ole poto. Ele o kometi na maua zes. Ale finau. Ele maua. Ai matamata nei mau a e mai momo matamata su engol melo le auro. Wa nga foi me pokala me TV u tato ilo na tato fa longo le auro. Ia wa uma o lo tangota mama ata wala ila lon manava le. Ale u tato va I televisi. Sole. El pokala me le sa Australia te fie su engol auro. To titi ava ya so ato ile si auro mau a walo loto ila lo le taimi la mau le auro sama auro fa pe. Ava ai le fie o tangata mo wale auro. Fai le celebration fei loa ai fe lunga. Fa pe na fo so engal melo poto. E le fai ngo fie tu sai o le tamai titi le iluma. A matua ma le nuu ma le kalesia le tu. E li fatasi le manava o palpala su el mela i le poto. O le ngale le o tātou ne keusiano, tātou te wha moi le atua moni. E wā istanga tala wha moi atua se, au tātou le tua moni lea. Tau te wsos wha moi e wsos ani ta ilinga le tamaititi. A manuia lan sa ilinga. E ana sa oelo le tu sel whaisalamu.
tu sai lu manoi mata ai sele ma le alanga fia sele mata to le ile lisi le masa na lawa tu i le University of Victoria ia manisi University di usila pe au te mi fa unga o swinga por kala mel tai nei o le ma faina fata no inal tato por kala me o tala la wulungo le vaiaso nei le aforiva pe o maseniai o no nisio o tu ngia fo i le au fenga luinga ala mfaino fata no ina se aso le vaiaso le po le son fua pe au lia ai o nei le afole se fulu o i tato por kala me le se singa le uta pena lito ina malolo Reverend Aldo Risati son ete o le se fulu tasi o por kala me tala o le lalolangi o aso nei le fata utai le fionga la wano ati ilawa sfululua tatu telefon fa fianga leo e fatasi me lo sunga tasi ta wa fe fasala no na time ta wa tu ile fiafi o swinga na tatu por kala me mo yaso ala fa fonga na fa fianga o no wa apa tu lole na itala o ta longa le o ta fasi o mai luma i e fa ilo atu time o ta longa ma tu langa ta longa fa ngol va yaso la fa pesa le va 2 minuto te le valo fa fonga si fonga le mo Wellington le Amalo for sunga Isaiah Lela, Muluir Taya, my Christ Tete. Osolela, susulumai, maomana tuai. La usamo, lolu uotinofoai. Defa apete, nangalo tu oele vai. Samo, ole benina, otivia fia iai. Osolela, susulumai, maomana tuai. La usamo, lolu uotinofoai. Defa apete, nangalo tu oele vai. Samo, ole benina, otivia fia iai. Mai setangi e mamori antuai lo fai la Sāmoa matalasi Angi mai setangi e mamori antuai lo fai la Sāmoa matalasi Solo, la foiano na paolo. Le sani iina, le sugia e le masina. Me fa a pefea, na ngalo tu oea ita. Sabo, o le penina, o le vasa pacifica. O ao le lea, ma solo. La folia lona paolo Le sami iila Le sulungia e le masina Me fa a pefea Na ngalo tu oea ita Samo O le penina O le masa pacifica Angi mai se tangi E mamoli atuai Alo fai la Sāmoa atarasi Angi mai setangi E mamoli atuai Alo fai la Sāmoa atarasi Tangofie, le afi, le asava, le vali, le la, le, volinga e penanuai. Le fa a pefea, la galo tu oloingoa. Samo, o le penina, o yo le vasaloloa. Mama tangofie, le afi, le asava, le vali,
Whaapepea, tangaloa tulolo ingoa. Sāmoa, ole penina, oyo le basa loloa. Angi mai se matangi, e mamali atu ai. Lo ua lo fai da Sāmoa, matalasi. Angi mai se matangi, e mamali atu ai. Lo ua lo fai da Sāmoa, matalasi. Se matangi, e mamali atu ai. Lo ua lo fai la Sāmoa, matalasi. Angi mai se matangi, e mamali atu ai. Lo ua lo fai la Sāmoa, matalasi. Alofa Sāmoa le tiongi e whako au lalo o le tia maa le nei manuia fe au mga luenga o le nei asu whaafonga mai pea i le si ufonga o le lau mua i Wellington.
Palo whaftai ia mai tātou tala o tālonga fo e wale anga ia tu whai ungo le vai aso. Tala mua le ua valo ia mai e le whalinga le whaiaonga le blues a New South Wales. O ringa mai e valu ni suinga o na whai le au tālonga luna lua. Le whatau nuina i tono le masina nei le salufu rono. Aso sfufitu lo iulai tālonga muli muli. O le whamo monga le State of Origin i tālonga i la tau na whaasala i le pepalana mumu. O le tangata mo mua na whaasala e sofa ia Craig Greenhill, e tālo le au kunzelani. O le onos fulu 2 minuti o le tālonga na whaasala i tulito. Red card. Tausanga tasiva i vono. O le tangata lona lua o le tālonga i lua afe, tausanga i lua afe o le kunzelani fo. Tangata sofa ia Gordon Jellies. Fitus futasi minuti o le tālonga to iwa minuti e tulilo i tua. O le tangata lona tolu lua afe ma le iwa o Transit Waterhouse o New South Wales to i 2 minuti o ma le tālonga e tuli tua. O le tangata lona fa o le New South Wales tālonga na whaia lua afe lua tolu. O tangata lea o Jerome Luai. O le isi tangata o Steve Walsh o Reese Walsh o le tālonga foi lea na whaia foi. E o le kunselani le li lea to e tasi le minute o ma le tālonga e tuli tua. I le lua afe lua tolu whapenala luai o tālonga lona lua na tuli foi tua. To e tasi le minute o ma le tālonga. Ia ma le li o Joseph au kuso suali le ana to fato a valu minute o le tālonga e tuli roi tua o na lana pue. O nisi na wha maunga le State of Origin tālonga i a kunselani mani usa welese. Ai peona whaelo mai pea ma le valu tama o le a wha malo lo mai le aua New South Wales i le tālonga lona lua le la whaia i tonu Queensland i le masina lava le nei. Tatou se e mai tālonga le supalaka pi ia o le tālonga le whiawhiana nei o le pauma nofo leo whaanga solo e valu au pito i lunga o le Chiefs mo le Reds whaile tālonga i Hamilton fitu i le whiawhiana nei. Tai au le tālonga le whaia i Wellington e le awhawha o le Hurricanes ma le o le Rebels, o le Blues ma le Fijian Drua, whaia au kilani le fitu le whiawhi tai au. Ma le tālonga muli muli o le Brumbies ma le Highlanders, o le iwa tonu lima le po a tai au whaia le tālonga le i tonu o le Malaya le Brumbies i Canberra. Iei le tale tonunga e alu le Chiefs, pe sau le Chiefs e le Hurricanes pe a malo o mau ia lua. Ta alo le Blues mo le Brumbies po le Highlanders au au na. Ia a wha pea la malo le Hurricanes e malanga maila le au le la ta alo mailunga e o mai nei. A malo voi le Hurricanes i vaso lea. E malanga mai foi le au e whai uma ta alo ngai tolu nei pe a malo e fua le malo le Hurricanes i vaso nei. Ma le vai aso lea pe a whai e manu malo. Whai uma i le ta alonga. Ia sa hauni le leita tau a vita vale o Ubers, taxis. Ia o le a telefo iau tau pase se ila tau le a malanga mai tono le lau mua. Ia o te talo, ia malo le tatou au le vaso nei, tu e malo le vai aso lea. Wa malo le vaso nei, o mauti noa la le vai aso lea. Ia malo le vaso lea, o mauti noa foi le se vai aso lea, tolu, fa. Fa vai aso so, tali malo tatou le na whaia talonga le vaso te nei man Highlanders. Ia so ala ia taua e fa vai so faita longa il malai lea le Sky Stadium. E mana tuala a faina ia ni booking sponi fo fuanga na faia il malai lea. Lono winga la, lo inga tolo po ia la to booking spo vaenga ia fa mei ia le tasi lona fa mei ta longa. Wa o ta longa na kapi ele ilo tonu e fu el malo mo fe ino le au fato ai lo lea. O lo fanga solo le ipo lo langi ta longa kirkiti ia li. Ia leu whaelo mai le tai au nei. O le aso a tai au, o le a whaia le ta alonga le usila ta alo Afghanistan, le saufo le televisia ta alonga lea, ma utou e fia ta alonga kirikiti. O le afo le se furu tasi tai au. Afo le se furu tasi tai au. Ia o le taimina le ta alonga le usila ma Afghanistan. Sau le televisia. O le isi tatou tala, o le ia le deal po le whiangainga. Na usia o le nuu lea o kata.
E ka tale sa tali malo le ipo langi le mamao tele atu. O talonga soka. O lea la tamu whaile nuu lea i le middle i nuu e la unione fo i o le toa whaila atu nuu mamao. Ia wha o ngāo na malai. E le ngata ia tō sina atu talonga e whai o. Ia mata uta ua ila tau. O lea la na whai e le whea ngai le va o kata. Ma le Six Nations a Peletania, ma le Rugby Championship por whai tūlangi nei. No inga se fulu au. Se fulu au. Wha au nei, ma le ono i o. La i wha moe e o na ofi Afrika i sau te fitu ai au o na tolu e leo i nei. O lona winga. A i se me wha pena tupulu mana i alu Afrika ta alo Six Nations o na on fitu e leo au. E una wha o ngai ni usila ale o fiti o Japani e sau i nei e wha whai au i nei. Ele ila mautula tulanga a wala na tala noa tu ile fia inga lewa a mata na fa o levan fa tala noa ele o to mama ona saini le o le lua fe lua ono o le a fai isi ta amisanga fo ta amisanga fo na ya o le mana o le nu o kata e tali malo ila to i to tonu o le se fulu tausanga a le tupela to te fa aluinai e valu se lau miliona pauni. E toi a tolu tā la le pauni ni usila pe lua tā la ngai no le tolu tā la no inga la e ova ma le toiti la ta le lua piliona tā la ni usila pauni lua piliona tā la ni usila le tau a tole fia inga le tau faia e to tonu fa sa o atu ele se fulu tau sanga e valu tau sanga o le ta mi sanga foula na le wi nei ale la langi me la kapi o le ia le ipo ta longa le sfulima o le ia le ipo la langi sfulima e ile tua le liona ta ifata usanga e New Zealand, Australia, ma Afrika. E ile tua New Zealand le foa o fatatia e malanga i Afrika ta ifata usanga tua mai Afrika i ta ifata usanga. E ile Six Nations i fai tulangi matu. E ile Rugby Championship i fai tulangi le i sautele i tatou ma Argentina, Afrika, ma Australia. A le fo ila ile sta mrisanga faulia. Le ala tau fao e au te tele ni ala langi. E fuafua e whatau nu lua whiru ono. E mana o la kata e tali e lātou. I a whaino so ta alonga nei. Nono ingo au se fulu pito i lunga lalangi e la tau whai lua whema le lua ono. A e valu tau sanga e mana o kata tali mano i lātou. I le tupele na valu se lau miliona i te tonu tupe pauni tonu le valu tau sanga. Te tele o tupene i atunu. Tato wai fole maa losi o te saule sau e nei i a Saudi Arabia le talinga o fusuanga. Ale matua matautia ia le ua o mai Saudi Arabia fai fusuanga. O na ole te tele o tupela e foa i nuu i e tali malo ai. Pe o le ata le tau fai e vali maini tu le lei o la tau le lalolangi. Ia wa nuu nei tele ta uleanga ina i la aso na pulenga ma me lau te fai. Pe o ta alonga i e to sina tuitangata. Ia tau vali mai se ata le lei. Tau mai ai wa uma aso ia. Ia o le wo o yaso nei wale le yei nuu nei. Ia lunga telo le seileni. Ta alonga le NRL le wha ungo le vayas o ia le ise e atula le NRL. E ia se le i fiti sa whaia sana wha amisi nonga o le ali ine nei. Ia na uma lo le World Cup i Japani luafis furuiva. Sa te tauna to e fo ile na kalapu i pere ta i falani. Ai te ualu le i fiti ta whao i mole se fulu lima aso. Ai le ai se mafu anga te tau e tauna alu e fiti tau na uma le World Cup to e watu. Ia e latu la watuli. Tuli ele aule na ta alo ai i o le Racing 92. Falani. Alu lo le ile avel fa mzinonga. Le aule le Racing 92. Ele tau e tasili miliona ta ala. Le aso neila le uma wele uma. E faya ina le ile. E faya ina ia malor kala. Ele ai se vaenga sa te tau e fua na alu. Ele se mafua anga tustusia. E talia ai le alu o le ile e fiti e ta whaua i masilo na ai ngai na umaru World Cup lo afes fruiva. O lo iai ina kon kala te tau wana toi foi. O le whaasolonga ta alonga le ena au le wha ingo le vea so nei. O le poa na nei se fulu. O le ata alo le Dragons ma le Tigers. O le lima tai ao le Titans ma le Raptors. O le afarifitu i le FF tai ao o le Cowboys ma le Warriors. Ia, ai ta tau e fifia ta alonga le Warriors.
o le afa le fitu tai o le fiafi, o le Cowboys ma le Warriors. Le iwa tolu lima le poa tai au, o le Broncos ma le Sharks, Storm ma le Knights, o le whae le fefe le sa, ia ma le tālonga whae o le aso nei, o le Panthers ma le Sea Eagles. Panthers ma le Sea Eagles. E ei ta alonga ale o peleki lo nga tono le tausanga le nei le whai le masino iulai. E malanga ta amilo mai ele au engelani. Ma le ta alonga e tasi e whai i Amerika ta alo ele au fiti. Ma le au leo blacks le lau umana lau le au fiti. O le whai aonga le Fijian drua le il teimi nei. Ia o ia na le la whai aonga le au te le fiti le li pālangi na iai. Au le li ile sa lau whali tamalen ta alo le au Bay of Plenty ta alo le au le Chiefs. Le sa lau whali fo. O ia na le la whai aonga le Fijian drua le tausang fau. Mo le tolu tausanga. O lo o mai tau atu lava i le leitele o le malosi tele le ati da ino la kapi tono fiti. A tatu wa ine la ule Fijian drua. Ele amas tangata ese o ia. A le tele o la wuri ita alo. Ita maiti ita alo di tono fiti. A le lau tato mai tau ino le swing o la ua fiti. O na pei o aso ia. E wha moe fiti ita maiti ita alo. Lato tama fiti ita alo i fafo. Taimi nei la. Amatua malosi ala ua fiti ona o le wati a e le Fijian drua. Tama i le Fijian drua. E o whaile au te le fiti. Ia o moonga foi na le na whaile moana Pasifika. O tamaiti le moana Pasifika. E o ta alo ia tonga ma Sāmoa. O le tausanga esela le moana Pasifika i le mana i o le tomo whai. Le toi titi au le au valu pito. Lunga wha malo foi a whalongo tana umanga mo le tomo whainga le au lea. Ia talo si le tausanga fau. Ia, taurunga tātou tala o tālonga le tai ao. Malo lava leo sai. Ia, le mua o manwaa mo au ia wale au lunga, so baraka pi, ia, mese lava le au la tia sol whanua, ia, ono sai ia, toi oso foi la tausanga. O le i maua Captain tu mau o le o Blacks. O lo ili mo le whaia onga le whiriwhiringa o le Captain tu mau. Ia, te le lo i pe, te uwhiriwhiri le Lord Crusaders, pe whiriwhiri ari sa vea. So fo ia tu le fai unga o le vava ai le Sky TV na lau te maua o matangata mata. E au fia ia ta alonga i ruatu lunga o le ala ata nu ma le 5 tasi o le Sky Open ma le tua le sa i le ala ata ta o le Prime TV le ta o le Sky Open. Numero 5, numero 5 lau TV. Ava pele isa o Sky TV, fai maki na lau TV na ruatu i ta alonga e vatu le Sky, e ta o le Sky Open. Na to mai ta wina. I ta alonga le tausanga le te nei e si lia ma le tastesi ma le iwa 5 miliona tangata na mai moina le supara kapi. Le lau si itia i lunga ua asfurono pasene walua i lunga le numela. Ia e au fia ia la ata na peo no ta ua to le Sky Sport. Ia ma le Sky Open. Ia o le isi lua se lau se furulima half-face tangata e mata fo i le isi ia la ata na le digital channel. Le whaonga ai le whaonga la TV, e whaonga ai le app. Ia, o le la matua fia, o le mau o le Sky TV, o le mafuanga wa sui i tangata mata walu i lunga mua. Pei ua le ai le au o le Crusaders. Ua masani tangata mata lakpe New Zealand Champini al Crusaders. Ai pei la o le tauvanga le o tau whao isi au. Pei o le mena ua i swinga ua fia o tangata mata lua. Le mai tau le Sky TV, ua le tele na wha lave le TMO po le tangata le nofo le TV, i wha iunga o ta'alonga. E le umian toa turunga saul wha iunga. Pe o le mesa i aso i tau tia minute, tolu minute o wha taritari lave le wha iunga le TMO, te minei la, pe o le mai tau na le mafuanga ua si tia rinu mela o tangata ua mata i la kapi. Pe o wha atu. A tatu wha ine la kapi Australia, ma le liki Australia. Tōmu wa tumu tangata e o le malai i le liki. Ai watu la kapi tau nin tangata. O le mafuanga la na leua mai tau le whai tūlangi nei, tau le ini tangata e o i le malai. Ia ua whai nei la matupe maua al la kapi. Ia e te le tupe le yuni. Al la kapi yuni e te le liki.
O le whai unga le tālonga le States of Origin na teini le pōna pō. Le na tālo i New South Wales ma Maroons a Quintelani. Manu mālo le Maroons e le kiki muli muli a le pō. O le dropkick se fulu tasi le se fulu. Tālonga mō mua le man mālo i New South Wales. Ia le tālonga luna lua leo manu mālo ai i a Quintelani. Lona winga o le whailala asu e po i champini o le tausanga nei. Le tālonga teini a States of Origin. Mai tawina fo i le to tele o tangata i o le malaya matamata tālonga teini. A sa re fa pe i tausanga o mawai. O le suinga na le wai i te minei. A malo whaftai. Talofa, Sunny here from Miti. Keep listening to Sāmoa Capital Radio Wellington. Whawhiwhianga o le tai au, ia le sunga ia iopu whaivalu, po pangamari o whaivalu, mata mai tai o lau mata mea alofa. Te mana tua no iai i whale ula i le aso nā le konferenisi.
na au Palestina na o si atua le ulua yali. Na usuina ila panga mali e yo whaivalu, pese lea o tata ele wha ili lea sunga ya yo whaivalu. Ya, lea lai wha tau le pese lea e pei o lai wha tai i a si atua ma le kare sia me tisi nā taimi. Au te mara tua fo le taimi na i le aunga o le launga si atua le taimi na ia pipi i mau pe le waa. Ia le la i pese lea na tātu nei. E loinga le na aunga lava le launga le Palestina le taimi na watu ma le pese wha te tau le malanga fo lea Paulo le na avei o i loma e averi kaisa. Ia e ma le pe le waa. Ia le na fautua i Paulo le malanga o ne le wese ma le waa. Na la ia e whaftai le li. Na ave i uta le apostolo manisio lau malanga. Man watu lo fa ilfa malo longa le nuuna. E ofola le nuuna le mena tupu. E na ua le ngata o le motu lea. E ona tele ngata e mauai. A e ua le ngata le apostolo ele ioti. Na ofo ilo tangata le teimina. O ila leo leonga le li. Ile o langa o le apostolo ni o Paulo. Ile o tato ilo le whenga foto i teatu si uma le apostolo Paulo. E olo na loto ntu inatu le ngā luenga na taimi. Le lai wha ua ue tato e kare isi ese. E whakasta, PIPC, o le metutisi, katoliko, mo lotu kospos uma i nei. Ia e kare isi e suke viso lau pa ia o ngata ai, ma le telo istato e kare isi. O lo o wha ua wina ngā luenga tala i na amata mari na taimi. E le telo lau apostolo wha solo mai a Paulo, ma le taimi neo le tau telefona e misionari, whai evangelia lo ta ape solo li lalulangi. E iei ta mana vili mai au ki lani le vai asona tonu vai aso talu. Taimina le whamanatu le ngana Sāmoa i tua to le vai asona. O le tamale no foi no offshore. Ia, na o e whafonga mai mana i fo ilo vili mai si aso tatu tala noa. Sa ia whamatala ina ma umatasi lana tala. O nai ona mātua sa malanga wha misionari e le kare sia me tisi i Papua New Guinea. Na mali liu uma ina. O vai la o ye. O le totoa i o tangata Sāmoa pe o wha maunga le kalesia. Ina utau nu utala le tatu tunu le tau te lol tasi valu tolu sfulu. Tasi valu tolu lima, tasi valu wha lima. Ia luatu nei muli atu lotu ia gospels ia luatu nei le waitaimi po le ona sfutau sangata luai. E na na matua maa ofa i ana viriamu ma le au malanga ina ua alu le tala inga le tala le. Le utatu ilo o ma le tala ntau nu sapali. Ia ma talia e mali e toa le nā taimi. E na ua ofo ina ua fesiringia ni tangata Sāmoa o mai ave le tala le isi tu o le Pasifika. E o mai ka o kon tangata e fio o le Pasifika. Le alai e to tele o tatu tangata le mali liwa i Papua New Guinea ma isi inu o le Pasifika. E o le tā ua na ngā luenga wha misionari a tātou. E isi tasi o tamali i o paanga le tatu le tiona malanga i Sāmoa. Le malanga mai la maa whilo ele vaso nei maa tala no ma whasoa. Se i wha umia tue le tala. Na sa saa mailo na wha no noa tele ili mea na malanga i nei Sāmoa i lana vai. Na malanga le isio na nuu isa la whai. Na tu fesili lo na loto ilo na ainga. I le suinga wa iai lana vai i le tatu o tunu. Suinga mua. O tau le intanga teo i lotu. Suinga lo na lua. Tele na tasi lotu e whai ele asa. Suinga lo na tolu. Mure ini lotu e whai e fiafi. Sau malo na whaano noa mātara no fatu ea mai. O a inga la e mautu le whai ngō lotu a fiafi Sāmoa. Pio na tātou māseni. O a inga la i o lato matua tausi. O le whasili la. A umatu la leo ngā tupulanga mātu tua leo. O le ala ne mea la whai leo ngā tupulanga leo i mātua te lele. Le middle age tātou ilo ngā tonu le i la vema. Mai oso ia sa leia oso ia pese tato lotu I pese men lotu le ainga le pese lotu le e pese uma lotu le fa mai la nga tunga la toine o lo le fia fatu ya fa stato lotu pese atu lotu uma la to lotu fa sole ele mani lotu ala ainga pese mai fa mai tala la to ainga zamu ai mani lotu to fa yele fia pa wa ainga la ta una e ta la ya mana ia la lotu fia mai ta na o ainga lo ye matu tausi Sāmoa, ia. Nā toi whala talata tu whapena ngā luenga sa tātou amtalia. Nei pei tātou le kare si e karatia le whamai paulo. Lau e paulo le vāleo lotu le kare I karatia. Nā mata I le whale nganga.
Ia uma ia ua sele me wanga i. E o te le whātou nua tu le tunu. Ai manuia o tātou i ta whea. Matatu ai tono le ainga manuia le afia. Le tai au, tolu minute o te aris fulu. O whaafiafianga so i whiloi le la whanga solo tu awhalos fulu. O lo alanga ina pesto ina malolo pensione Reverend Outari Satison ete le tala le lei o le wha o le tanga ia le porkalamen nei o le asisinga i e ngase. Lango sua i le maftanga whai au so whaatasi Wellington poli dua Manhattan Valley. Ua lata tulfo launga ale to ina malolo i le iwas fulu i le valis fulu ma le iwas fulu. Au le oa ma le tamao a inga lei a yolo wha soa mai pia mō tātou o lo so i fua maona le nei taimi. Le lato e whaafonga fo i nei afo se fulu i le tai au nei. O le pesa nei o lo langina e te nari tautua, ena tu sia e le fionga i a tu i sunga le tau a so wharawe au, le ana teita i ele wha ili i le maatu lua mai i nai whangali. Ia ua mapu atu i tunga mauli fo launga tu i sunga le tau a, ia tasi nei pese nei fotua, langina e te nari tautua. La Sāmoa. Le ngor pese. Nai mana tua tutupua e Sāmoa e loa tina e. Ua oni upi wa tutupu e mita isi o atunu. Lona taulanga e matau tia e whaona laina. Asino alamo na yo tangata, na yo tangata. Tula imai nei loa tongi sauma aua e mautino. Olo saole amola taua Sāmoa. fofonga o le laumua.
talo falava o a o Susana Fanueli me Sāmoa lua fisumal tolu lua fisumal fa. Whafonga mai pēr si whafonga lau mua. Sunga ya Richard Parker si ua mauli na ua 45 minute u te sifuru rai mafuta mai whawha mai mo mai fo i tautua le nei si fonga le na mua Livingstone. I le tele o tausanga o mawai sa whianga iele tina malolo malo o tina malolo le whatua ya whini ete ma le porkalame neo le ina ilangu tina. Yo tono i porkalame lo i itala matango fie whaalili wina i le tina ya utatou loa ta pena por kalame le iti stai ta pena mai se pe a fa liu se tala po se telefo mai ngana fa pe tani ngana Sāmoa o le tele la tala ne fa liu le tina mapuina la u fa mawina le tatu tu le tele o nei tala mata o fiolo ini a onga ta we tu tonu
e le tautua a le wharitua ia whiweni ete. Tasila nei tala o le nā foi porkalame, o le lai whaafonga mai e nei teimi vavai a toi foi, e usi mai al whaafonga. O le tonga fiti poto a le ti apolo. Fa mai le tala, na bala au Satani la na fono, mana a ngelu i le isi aso. Ma ua whaapea atu le amatanga o lana launga. Ua whaapea le launga Satani. Ua le mawhai o na tātou tau fia mai le au kerisiano i le o pea i le lotu. Ua le mawhai foi o na tātou tau fia i lātou mai le whaita wina o le tusi paia ma lātou i loa ai le mea moni ma le ala moni. Ua le mawhai foi o na tātou tau fia i lātou mai i le tāofi pea i le mea moni ma le mea tonu. Ai mawhai o na tātou whaia leisi awala o le a tātou tāo fia ai i lātou mai le whesota inga moni ma Yesu Keriso. A whai lātou te maua le whesota inga tū mau ma le whesota inga whaamaoni ma Keriso. O le mea moni, wa le to iai se tātou mālosi e whaato i laloina ai i lātou. Tu ai pēa laia i lātou eo i le lotu, ma whaia lātou tāpua inga e māsani ai, ma lātou wanga whaatangata lo lotu. Ai ave ese mai le taimi ia i lātou, e ma whai ai o na lātou whesotai ma Yesu Keriso. Ma ole mea le nei o te manao, tau te whaia au ange lue. Whaalu ese o lātou mawhauwhau, ma ilo lātou mawhauwhau ilo lātou whaaola. Ma ia awa lava na ia iso lātou sootanga, moni ma Yesu, ia atoa le aso, e le ife sootai nisi ma Yesu. Wa fesili leisi angelu a Satani. E whape fea o na mātou whaia le nā mea. O na whape atu leo le tala a Satani. Ia whaatupu pea lātou ngā luenga i tele, e whai, ma pisi ai o lātou mawhauwhau. Whaososo e whaalua lātou tupe, i lea mea, ma ia mea, ma ia whaososo fo ia ai tā lafu maili tele o mea e mana na o ai. Ia whaososo whawhine ina ia o umi lava taime e whai ngā luenga ai, ma whaapea foi o na whaososo ta mana loa, ina ia whai ngā luenga whaasolo atoa, i le vai aso atoa, ina ia maua le ta mao ainga ma mea o le lalolangi, o loo lātou nau i ai. Ia ave ese mai ia i lātou mai mafutanga whaale ainga, ai mai se o lātou mafutanga, ma lātou whanau. A o le taimi e vai a i ai o lātou ainga, e le ai se mawhana i o lātou ainga, e mawhai ai o na lātou sulu whai i ai, a wā wa whaatumuina o lātou loto, ma o lātou mawhauwhau, i le mamafa o ngā luenga o lo o lātou whai. Whaangau i o lātou mawhauwhau, ina ia aua lava ne i mawhai, o na lātou langona le leo le mu, o le musu mai o lo lātou watua. Whaau so i tātā pese māli o le lalolangi nei, i so se mea lātou te oa nga i ai. Ia lātou tā vale o lava i tutono o lātou whale, ma wa ai whale ainga ma whale o loa, e aua lava na i tuina se awanoa i musika whaakirisiano, ma musika e tau ai le suafa o le atua, e whaalongo ai. Ia whaapena fo i lunga o TV, ia whaamano losi ata whasioti tangata, ma ata tau whaafefe, e mata mataia lātou whanau, ia ma lātou foi. Whaatulmu lunga o lātou lau i nusi pepa ese o le lalolangi, ai aua lava ne ialia le so o mai ai se tusi, e tau o se tusi lotu, e whaatatau le tusi pa ia. Whaatumo lātou mawhauwhau i tala ese o le lalolangi. Whawhiawhia i ta alonga su e tupe, ma le pele tupe, a toa mamasini tupe, ma le tele o tusi tau whaasese e whaalu iai o lātou mawhauwhau. Whawhiawhia i ta alonga ma awana i maua se mālolonga o lātou tino ma mawhauwhau, e waava ai i maunga, ma le mātango fia o le lalolangi, na whaia e le atua mō lātou. Whaatupu te leina le fia i ta alonga ma whale tifanga. Awa foi, a whai foi ni a lātou whono whaale lotu. Ia whaatupu le mataua, ma le feita ngai, ma le whetawai o lātou loto,
Ma aua lava ne ia se lātou fisota inga ma lo lātou Yesu. Ia whaatupuina le whaamawalulunga i o lātou loto. Ina ia lātou manatu o lo lātou lava malosi, ma lo lātou lava poto, ma lo lātou lava lelei. Ma ia aua lava ne ia se taimi e lātou te toe fia fisota ai ma Yesu. Toa anga pēa o i le lotu, ai le o iai o lātou anganga, ma mafau. Toa anga pē fai tau le tusi pa ia, ai le muli ai o lātou anganga. Na whapena o na whai e angeli wa Sātani. Ma ua matua whaasanga e whaapisi o langa o tangata. Wa ewa aia ni a inga i toi a leo o maita māmatina i whale, o na ole u umi o le taimi whai ngā luenga. Whai mai ele i umi na matua manu mālo, le ti apolo, o le i unga o le taua. Ua fiu mātua e whaatonu whanau. Ua oi tā inga leanga. Ua tā ape a inga. Ua taunu o mai tusi mai kampania nisi a inga, o na o le tele o mea ua whaatau, ai le mawhaina tutongi. Ua o lava ina mawai vai a inga, o na ua ese le malosi, ua ta ina i lātou. O le malosi o le ti apolo, ai le o le malosi o le atua. Ne mamanu o le au whaafonga, ua tātou iei nei i se lalolangi winga ese. Ua le asa se aso ma le whaalongo i le whasioti tangata mai tu ese o le nei atunu. Ua o lava i Sāmoa. O amionga matautia ua whaatumuina ai le lalolangi. O le tele o whaalawelawe tutupu mai nei. O whanau talavou ua lātou i loa o na ngaoi mawhasioti tangata. E pei o le whaalawelawe i au kilani. I le tamaiti te se fululua tausanga a ua mawhai o na ia whasioti se tamae matua ese mamao maia. Ua tātou whaalongo i tala o le malosi o tangata, ua lātou whaongaina fuala au, ma waila au o ona e whaafia ai o lātou mawhau, ma ua whaapena o nā tiri sasao ai le amio le tonu, ma le amio le anga o le whasioti tangata ma le ngaoi. O le ane mafua anga, ua vai le so tanga le tangata ma lona atua. O matua tumu taimi o le tangata i ngā luenga i mea i tele o leolanga. Ai ua ngalo ai se i whaabanoa, sina minute se i whaabanoa sina i tūla e talatala noa ai ma le atua. O le lalolangi a le atua. O le tangata foi, o le tangata a le atua. E matua alo loto manau le alofa o le atua i le tangata. Ai o le whaalabe ua matua fuli tua lava le tangata i le atua. Ua atua tangata i a lātou tupe, ma lo lātou tamau ainga, o lo lātou malosi, ma lo lātou mamalu. E le mawhai o na manu malo mai le ti apolo, pe a whai e le leila tātou sotanga, ma lo tātou atua, ma Yesu ke riso lo tātou ali i whaaola. Awa lava ne i malo Sātani i o tātou loto, ta tala o tātou loto i le alii. Pese whaale lotu, pese whaamanatu mai ai le alofa moni o Yesu, mo oe mau. O tusi fia e whaitau, o tusi o loo whaatatau i aki Yesu, o tusi o loo whaafisota i male tusi pa ia.
whawhama tau tua si whonga le no mua talu ai ono le wo o teimi o le pakala me o le a si singa i ngase si whonga na le sunga i a sea te tau tanga loa. Tami nei usumail whawhonga tapina ina le sunga le to ina mana lo pensione Reverend Elder Sati sone ete tato pakala me o le a si singa ne vaya so usumail whawhonga. O te moai whātulo ma whātalo whawhālo atu. Ino maru mawalunga lau whawhonga ne whautai o fōu. Mai maunga te tele se iau i maunga iti o tau paia o sāma whainga tā whātala lelei. Whān mālo, whālenga nu, nunu watu whātini o tau sala. Whātalo whātu, tālo whalawa, mālo le langi mātafi. Whātalo whawhālo al fōi o tātou tamam tina mātutua. Mai se le malu whātau tolia i ngasi. I le apulo tō whanga, ma le tā mi o le whala. Nisi fōi o lutia i le loi whonga malingi, ma whāno noanga, tā lo whalawa, whamalole on sai, ma le whātua toa, whāwhitai lo tu tele, ma le whātua tua. Ia whāmanuia, whamalolo, ma whamawhana le tua, i o tātou mawhitianga uma. Al si fonga la nei le mo Wellington malana polkalame masani o le ase singa i ngase yes frei le taitasi mai le sfulu i le sfulmaltasi le taiao le te vala o tuai se o tanto tapua i le tua o le li o lo malmalama ia malo o tanga o ia se o te fefe ai o le li o le malosi o lo wola o te matau ia te ai se o tātou titano. Le tua o le whaamwaue, o le oule vi inga, o le whaamanuma le whane tanga o malawa. O le so i fua e whaamwau, ma wa lofa mai le lofa i le liu, ma le whaamaoni e tū mau e whaamwau. O mātou whaatala tātou le awa ma le mi ngāo e tawai, si tia le mātou whaafitai e ui na pōnā, ma mātou wai oi mo lo nganga e whapa i nai mātou. Whawhitai mo le soifua, so mato wola foi, ma so mato malosi, wa e foai mai e leo noa. Wa ulia manui ai le nei vaenga o le tausanga, ma le nei foi masina fou, o mato wa ulia i lo walofa. Whawhitai o na o alfa ma fola pea, mo le whamalilia ina o mato manao i mea le lei o leo langa, ma mea e manui ai. O mea lofa o le tino, ma le ola maloloina. O manuia o le mawhauwhau i manatu, o mawhauwhaunga malangona lelei, e te whātupu ina mai. E meise o tāleni o anga waa mato mai, o e whamanuia ina ai lau whanau, mai mātou te jotas, mo le tautua ina o isiu soa tangata, ma se vi inga mo lo swafa. Whaftai mo au nanga o ngā uma, o whaia i matanga luenga, ma o fisa e sese o le malo, tai nano whalapa putonga o ngā mai kāresia i so se awala o tautua i nai lau whanau. Whaftai mo ngā luenga whafo mai o a whatino ina, ngā tau te vi ai lo swafa, i o lantou to mai ma whaiva o e walawina ma whao ngā i nai le soi fua. Whaftai mo lau whamalolonga i o mātou mai o lau whamaisenga i o mātou whanonoanga.
o lau wha malu si au I lo mātou vai, o lo wai ma lo wha tonu mai lo mātou valea. Whaftai mo mea lofa o le nganga, o le tuspa ia ma o fionga wha mo mawinai, ma lo nganga fsosani e wha matalaina mo e mātou. Whaftai mo le tala lelei a Yesu Keriso lo mātou wari whaola, o lona soi fua pa ia ma le mama, o tongi o lai nai mātou, e ala le tau langa o le whaola tanga, o sao ni e lona soi fua pa ia. Tu mau lo swafa le tua, tolu tas pa ia le vi inga, o le whawhitai, o le whamanu, ma le whanetanga, ne ia o le whawavau lava. Amene, tātou pepese, I le vi inga o le tua. Salamo. O salamo e fast fulu. Salamo e fast fulu o te whaitawina. Mai le whaiu momua e whangata mai le whaiu puelima. Whawhonga maia o fionga pa ia nei a le atua. Na o mutua whaatalitali lava I le alii. O na whaasanga mai e le o ia ia teau. O whawhonga mai foi o ia I la walanga na ia veina e au ai le lua e malai ai ma le mea matua palpala fatuina fo yo vai lungo le papa
o va mautu inai o savali o tuina mai e ia le pese fou i lo ngutu o le viinga i lo tātou o tua e lo ai le tō tele e mātatau foi i lātou ma lātou whātu o tua i le lii a muia le tangata o le whātu o tua i le lii ai le whaasanga i e whaamaululunga ma e uli liwane me pepelo le li ielo o tua e tele lava mea wa e whaia o wavenga ma o manatu ia te mātou e le mawhai o na laulau inatu ia te oe o te fia whai loa ma tau tala i ai ai le mawhaitu lia lava whamanu i tele mai le tua lo tātou whaitau o lo tātou whanongolongo i na fionga pa ia e tu maulo na swafa le vi inga amene o le launga le swafa o te mā le alo malengang pa ia amene ua ia vena e au na i le lua e malai ai na whatuina o vai lunga o le papa o tuina mai e ia le pese fou i lo ngutu salama i whasfulu le whaiupo e lua ma le whaiupo e tolu ua mawhai ona whelelei vaalele i le vāni monimo e le ngata o no le malolosi o na fipo o enisini o le vaalele a lo apo po ina fo i le ea o lo o whatumu ina i le vāni monimo pe tai e nisi vaenga o le vāni monimo e mau ai le vakuo po le vacuum pe atunga o ngau ina o na palasi whafo se i leo le vaalele mo sina se kone se i to e mau le ea ma mawhai ai o na lele pea o le tasi le nā mafuanga e tā wai le wha mau pea o le fusipau i taimi uma pe a lele le vaalele o na e whaingata o na iloi tu aso e malanga ai le vaalele le vakuo o le vāni monimo na whapena o na whafo se i le palasi fo tā vita i le lua e malai ai lo na olanga na ia ngoto i whai le popole o le whememe ai ma le whano noa manatu awa o le tuspa ia na fatuina le neisalamo i le taimi na fō ua ai le na nofo inga e lo na atali o Absaloma mo sina taimi na vele ma mea na palasi fo ai whafo se i o na langona mātu o tu wale ai le wha moe moe o tāmita ai maise o na i leo se manua mai whafo a lona lava lo toi fale ainga o le lua po le pū maulalo po le horrible pit po le pit of ruin o le isi le whātusa mo so o le tuspaia o whātusa ina iai mea ti ngāma mea whaingatā o whawhita auli ma tofutufonga e a fia ili tanga te whātua tua na la foina Iosef o nauso i le lua maulalo ina wanga leanga mala fwai o ia o nauso ai na la vea ima toe whae ina e le atua mai le nā lua maulalo e le ingata ina ai na lamatia pea le olo Iosefa i isi lua maula lalo e pe ona tua ina se ai e le va Potifara ma lafo ina i le whai pui pui pe tai sa toe whae pea ma la vea i le atua se yo ina vea ma pale mio le malo ai kupito o le mau kenese ma tau pe tol suriva i boi lua sa iai le atua ia Iosefa o le tangata manuia la vaia fai mai le matua ua ia ave ina e au ai le lua e malai ai io e ave ina i tātou le atua nei le lua whanoanoanga ma mawhitianga uma o le nei o langa ma whātutu i tātou i lunga o le papa o lo nā lofa tū noa o le tasi le lua maulalo whaasoi fuanga o le au nona tātou pā o uifo iai na pa ufo iai tā vita i le oti o lo nā tali i fō vale ma tangi tau talai ta fia oti e su iai o e Absaloma lo watali ie na whapena i le oti o Ionatana ma saulo na ia tangi a ue ai a ue ua maliliu toa o mau mawai au penga o le taua
le ngata o whanau noanga. A le vao lua lo loto sa pa ui fo iei ta vita. O ana ang sala. Ma ona vai vainga na toi lalo ai. O le lamatia e ona fili. Na lama e whao o le oti a te ia. E pe ona sa whai le tupo saulu. Peitai. Sa mau pe le tō vai o le tangata whantua tua i le tua. Malana tau tinonga. Uia ave na e au ai le lua e malai ai. Ave na e wha mawhan whananga. Ave na e wha mai senga ma wha malu si au. Wha tupu wha moe moe. O lona nganga wha mangalo o le tua. Ma le wha pale pale. Sa tau ave na ia mea whaingata uma. Ma manu malo ai ona o le tua. Le au soe. Po le alava le lua lo loto ma le pongi sa. O e iai nei. Po whatafa ngasi o le tino ma le mawhau whau. O le vau mea whaingata e lui tau inai lo tātou whātua tua i le tua ma lo nalofa. I e tātou whātua tua pēr. Nā te avei nai i tātou ma ia whawhita auli uma. I le ngata i nā avei nai nei le lua maulalo. Ai na te whātu tū i tātou i lunga o le papa mausali, o lona alofa ma lona whamaoni. O le ata whātusa le nā o le tū mau mausali, ma le malua luina o le alofa, ma le whamaoni o le atua e le mawai. Tusa lava po a po ngai o mai. Nā matangoto ifo Peteru le saimi le loto, i le pongi sa o le po. Au ia sa vali a ngai a Yesu e tusa malana saunanga peita. Na whate tele ina atili le so wao sami. Ma tupu ene popole ia Peteru. Ma fuai o na ia ngoto ifo. Ais le mea manu le apa atu iai o ao le li o iai le mana. O iai le lofa na lave a iai ia teia. O le saunanga a Yesu ya Peteru. O ena le whātua tua i titi. Se ale mea we masal salovale ai. Ele ngata ile na, a le ngoto ifo le whātua tua Peteru. Ina o teita ina Yesu ilo na whamsinonga il vaveao. Na whaalata ina o ia. Le na whawhiti whātolu ai na te le ilo le li. O no le fefe ma le atua tuvale ia i utaia. Le ana i tangi lotu ai. Ina o ulfafo mai Yesu ma silsilatu i ateia. Ma i manatu ai le saunoanga le alii. I le vivini moa se i e whawhiti whātolu i atau. Ai au ilua bai lea. E toi te tongo ai maa lama o le tae a fou. I le tafa o ata o le toi tū manu malo. O Yesu Keriso mai le tūnga mau. Le oti ma le angsala. O le toi whātutu ina lava leo i tātou le au whātuatua. I lunga o lo papa o lo tātou o le tanga. I oe o leo nona lavea ina i tātou, mai o tātou pupua ngā. I le apa mai pēo ao le lofa tū no le tua. Ma toi whātutu i tātou le papa mausali o lo nā lofa lavea. I au walana se saunia. E ala isi usoa tangata. O nanga whafo mai to mai maanga wa. O vai la au matonga fiti au ngā. Ai maisi o te talo ma ana pongi. Ua whaia i le whātua tua. E ui lawa ina lasi le wāo mea e whaono. Tō whatu moa nai nai tātou. I le ngata i le tino o le mawhau. Ai maisi o tātou nganga. E whawhitai i le tua. Ua mautu lo tātou whamoe moe ia te ia. A wawa ia manu maloa iai, i ia mawhitianga uma. Whaiunga le matua whai mai. O tuina mai ia le pese fou i lo ngutu. O le pese o le vi inga. O le whawhitai ma le whamanu e whapale nai le atua. Mai le loto le tangata o whamalia ina. Ma whawhia fia le atua e le na whaolatanga. O le pese fou ono le alofa o le atua. E fou pea i tae uma mo lana whanau. O lana perfeta o Isaia.
e foi mai e o tongi o laina le li na tau te o mai foi I siona ma le langa ma le oli e fa vau I lunga o la to ulu la tau te mau le oli ma le fia ai soso le se le fa no ma le mapu I tinga le au soi tanto pe pese pe I le pese fou o lo tanto loto fa ftai le tu le no ona o mautinolo na lofa la vea I mo tanto la na fa na wong sala e ala ya Yesu Keriso lo nalo ma le tau langa tongi ola o I saunia e ala ilo na soi fu pa ia o mau ai lo tanto fa moe I le fa mangaloina ma le fa ola ina e ala le salamo ma le fa tua I tu mau ilo na swafa le vi inga ne yo I le fa vau lava amen se o tanto talo fa pa ina pelo nganga le ia o fionga I o mato loto ne ia fa malu si ai lo mato wola fa tu tua fa tu pui nai lo mato wola fa lango I lo to lu ina peo I mato yaso uma ai me si tu aso lu ta wina I mato I popo nga es o le ne o langa mato talo mo la fa nau popo nga tie ngasi o le tino ma le mafau o loto manganga o e fa to li te tono fa le mai po ai ma ye mato tu se yo ina fa na wit ina se ye fa manuia fa malolo ma to fa fo se malo si tu sa malo fina ngalo lofa fa mana ina la ufio ngaluenga o ona fo mai e ala tu ai lau fa malolonga mau fa manuianga talo mo lau fa nau fa no uma ono pelenga maftanga mo sia e ala le maliu mo le oti in se ye fa mai se ina loto fa va uma ile mana o loto tu malu ma loto tu manu malo mai le oti ma le tu mau e ala ya Yesu Keriso talo mo na yo matu kinam te mama tu uma I le whenga iei mati ngā whainga tāo so I fua matua. Ina I alato maua lo file mu I o lato tino. O mawhau whau ma nganga I tauto lua ina I lato. Pamanuia I lato umo sai sei tia le to ese o no whasalanga. I soli ngā tu la fono I nei salamo ina. O mau ai se loto ma se o langa whafo wina. Talo molto tele o a fia o langa I mana onga whapitole tino. Mana mawhau whau e ngungu e longo noa. O e wapol vai, pili. O I lanto o le ini meno no whai o mau solo. Whamanuia tau mwhainga o ngā uma o whaia mo I lanto e fiso soani o lanto whawhitau. Talo molto meiti matu oti, ma fine oti a lanto tani. Pa tupu se fa mo le lei mo la to fa manuia fa nau sa waina sa wanga ss la to mo le lot tele vai lom so sola sai fo ai la to o yo fa tino ina ia sa wanga se lot salamo ai pa manuia le lolangi po ngati e taua o lo tawina pe inisi tu le lolangi va ve o mai se aso lo finanga lo lofa pa tupu la ngona le lei tai o malo ina ye tau fia le fitawai fa tupu le file mu pa manuia o a fia fa le lave fa le natura ai mai se suinga te tele o le tau fa le lave tupu fa fosei te talo mo fa manuianga mo ngaluenga le lei uma o lo fia mo I lato o a fia ma mafatia ye tu langa I le lalulanga pa manuia po faio malo I New Zealand mai se lo mato tunu I Sāmoa ma le vas Pasifika ina ye tupu pe le file mu le nofo le leo tangata I le lalolang pa manuia la wikale se Kerisiano au I le lalolangi ma la ngaluenga fa missionary ina ye talai pe le tala le lei ya Yesu Keriso lo mato wali fao pa manuia o mato wainga I mato am whanau tupu tele me le lei ai tinei a me leanga
A manuia lau whaafafonga o le nei aso. A manuia le siu fonga o le lau mua mana au nanga o ngā uma. Nei vi ai lo swafa manuia ai le au whaafafonga. Nisi o mātou talo ta māma le loto whaafatai. Tātou malanga pēr malau o fio le manai. E mauti no ai le manuia o le mātou whainga malanga o whainei. Mātou wole mawalau i nei mea o malau. E ala le swafa Yesu Keriso lo mātou wali ma le whaola. Amene. Tātou pese i le viinga o le atua. tātou whaiu i le tatalo.
mau mai o mātou lunga. Ma lunga lau whana umala vai le larolangi o mawhatia ma pōpō ngaina. Ia lofa tūnoa tele o lau fio le tua o lo mātou te mā. Ia lofa silisili ese o Jesu Keriso o lo mātou wali I ma le whaola. Ia mau pe I mātou le mawhatanga mawhanawhana ma lo nganga pa ia nei. Se o I le whawavau e whawavau lava. Amene ma amene. O le ua whaafonga le tunu te tātou asesinga o le nei vai aso, tāpene ina le sunga le whaiwhi auto ina malolo pensione, Reverend Aldari Sati Sone Ete, o le nganga lava whaaftai muri atu le sunga le to ina malolo, a malo tāpena whaaftai mo le upolofona le lii, tali tonu le foi wo atu I finangalo le tunu o whaamalu si au le fōlonga whita o lo iai le nei vai tau. Whaamanuia pele tua mo lo soifua le lei, wala foi le tautoina o le tunu, tautoina o le tua ala atu I le polokalame nei, manisi lava tiute o lo engalue ai whaaftai tele lava I manuia tele le whaaiunga o le vai aso. O le taimi le ua tasi minute ua te nei le se fulma le tasia mai alve inga o le tua la whaafonga mai ai, o na se atu lo leo tātou le polokalame le lalolangi o aso nei. E whakasa mai ulu lo lom si usenga laua fionga Yesu e usmai le whaafonga.
O le te minei, ia usi mai lor whaafonga, on proklame ta pinei na mafonga natu le fionga la wano ati lawa, ua whaingoina o le lalolangi o aso nei. Ia usi mai al whaafonga. Fie whaatala whātua lau whiongana wano le tai au maa lor soi fua manuia. A talofa lava lau sunga tu fue malo le soi fua manuia. A talofa tu ai fue le nei tu la le tai au le malo lau whaafonga mo le tātu tino. Ia malo lava le langi o mama le soi fua manuia. Malo fue le tau atai tu fue le uspo le nei tai au marulu. Alo, whaatai telefoi mo le taimi lau whionga. Ioe ia umalulu tau ia tātou tonu foi lo whapere tele o vaenga o New Zealand ia malo lava le soifua ia ai sauno ia mo le tātou porkalame le neifo ia so whaftai ia malo lava whaftai o le tūlanga le nao iai na i mo onga lau fo i moli le whamalo mo le whaftai le o ia lau whafonga ia mo isi hoi upaanga masani le nei porkalame o le lalolangi o asu nei. Ia o nai o tutunga lau hui o me tupu i leitu, ma leitu o le kelope. Ia a wā le silofia o le mamalu o le tātou o tino. Ia ai o le asea tu loa ia le tātou tala e a mata i le nei vai aso. E whaamomoe a matatu i o tātou loto i whale i New Zealand nei. Ia ona whaaso solo tuaila le fo i isi moto le Pasifika. Ia inisio mea sa tula i mai ai le nei vai aso. Ia, a lava i hoi se teimi, ia ona tātou se atuai lea i isi tūlangi o le kelope. Ai, i le nei whaapoponga o le tātou polo kalame, o le tala mua, lua se fulma le 5 miliona tā la, ia la whainga o feso soani a le maro New Zealand, o le a whaatupe i nai nisio ati na e te tele a le malo Fiji. O le neifso soani sa whaalawi loa i suwa i le vai aso nei e le palemio New Zealand ia Christopher Luxon i na ua mai a se la whilo inga ma le palemio le malo Fiji o Siti Veni Rambuka. E le ngate i lea a sa whailo ai fo i Luxon o le a le toe mo mia ia ni visa mo tangata o Fiji e a whea New Zealand mo sina teimi pupu i le anga i atu i isi e tunu o le lalolangi. E pei ona silofia, o Fiji o le atunu ulona lua o le Pasifika, ua fea e le palemio New Zealand i le nei vai aso, i lana ulua i malanga aloa ia i le Pasifika, talua na tula i mai le tofi palemia o New Zealand. Na maari lia foi ta i o malo e lua, ina ia faale leia le tulanga tau e faatau inga, i le vale o New Zealand mo Fiji, ina ia uli atu le tausanga i lua afe tolu sifulu, wa o isa awha inga i le vale tasi tesi ma le wha, a ngai i le lua piliona ta la i le tausanga. E pe ona si le fia, o Fiji o stasi o tunu e au pito tele fe whaatau inga New Zealand, i le tausanga e tasi o lofa peo na fe whaatau wa iai. O nisi o ati na e ua whaanganga i aile sosoani tau tupele nei, ale malo New Zealand pe o na wha i loa le nei vai aso, e au fia ai i ale tonu tesi ma le 1 miliona tā la, e tu inatu i le wha aputu ngā tupe, mo le fesi i ta inga o tangata e a whaina i swing o le tau i le tonu o Fiji, a e wha pēr le se furu ma le 5 miliona tā la, e wha Yesu e suenga o la autotō, ma la auaunga mo le fonga tau mawha, mo le au whai whaatoanga o ni atu nuu se 5 o le Pasifika e au fia ai ma Fiji. A e whapea fōi ma le 5 miliona tā la, mo le polo kalame ale malo Fiji, mo le wha le leia o lona ta mao ainga, whapea ai ma le silia i le awha miliona tā la, e fausi aise no whanga wha asu wai fua o whaatoanga, e ave i atu nuu i whafo, e fausi le malaiva ale le tele i Nandi. Na whaalia fo i le palemio New Zealand. O le whaatanga ina o tangata Fiji e a whea New Zealand nei e au noa ma se visa whaatali po se transit visa wātangi ai lelelei ma le wāwāla lata ua iai
ia le va fe alo lo ai o tunu e lua. O le pola so lulu na taunu ua I fiti ia Christopher Larkson ina ua mai a le vaenga mua o la na singa I le Pasifika le ana mua ia fe ai le motu o Niue. A o iai ia le whainga malanga ia lofi sa faa silasila ai le pale mia ia se foa ai ale malo New Zealand mo Niue e lua se fulu ma le afa miliona tala mo le atina e o awala fau faa le malo si anga. Palia o le nganga o le nei atina tele ina ia faa ititi ai le faa langolanga atu leo le malo Niue I le malo si anga e maua mai I afi e alu I le swau. Ele ngata ilea ai e 2 miliona tala o le afe soni ai New Zealand I ngā luenga māti nae o le whaasawina o Sami mangata I fale o le motu o Niue. O ia fesosoni a New Zealand ua sanga whaamautuina ai le vāwhiaroa ai o mālo e lua ai maisea o le whaamanatuina I le nei vai aso o le atoanga leo le 50 tau sanga talu o na pulea e Niue lo na ia lava mālo I lalo o le whaamalumalunga a le mālo o New Zealand. A o iai Niue le li palemia sa vesiringia au tu stala mai New Zealand nei ia le palemia o Niue o Takelangi I sona manatu e tusai o le afianga o le iai o le mālo saina I te tonu o le Pasifika. Ea mai na ta ua manino ai le palemia o Niue. O New Zealand o le paanga vāvāla lata lea a Niue. Ai o saina o se uo ia Niue e peila o fo o isi atunu u te tele. Ai e le mawhai o na suia e saina ia New Zealand I lona mā whenga iai ma le mālo matangata o le motu o Niue. Ia ai usi mai pēr lau whafonga. Toe whaawo wina la o le tātou tala. O se lipoti au pito lata mai I le atunuu o Papua New Guinea, ta ua mai e whapea, ua whautua ina e tangata tō mai whaapitoa I suenga o le ele a tō mamafui e mai New Zealand nei, le te tau lea o na ave esea o le tō tele o tangata, mai le vaenga lea ua maka ma ua whaapasenga o le sone mu I le tonu o le itu malo o enga, ona o le popolenga, I le ono to e tu lai mai fo I o se isi solo ele I lea vaenga o le atunuu o Papua New Guinea. E pei ona si le fia o lea ua lua nei vai aso talu ona tupu le solo ele tele, lea ua ilonga ona matua awha aina I se vaenga o le nei tu malo. Ia mai o mai nei o lo tau sa ili pea tangata ua masalomia le tanu mia ai I lalo o le palapala a toa mamaa I le taimi na tupu ai lea whaalawe lave a o momoe I le pō. Sa whailo mai e se sui o malo au watasi, o vaenga ia ua whautua ina le ave esea mai ai o tangata. E au fi ai ia nuu e ngoa au Yambali, whapea Makodandak, lea sidi atu I le fitu afe whase lau la whainga o tangata enu nofo ai. Ta ua e whapea o nei nuu ua tele ina mawai vai le lau ele, mai ua te tau ai o na ave esea ia tangata o lo o iai, ona o tūlanga la matia o lo lātou saonga le mū, ona o lo whaawau pēr o na ngā yoyoi le lau ele, tanu mai lea solo ele mua. O le toa telo tangata nei, ua te tau na ave esea mai ma lea vaenga o le tunu o lātou ia ua le aini whale, ona ua whaale ngaina, ia ma ua tanu mia fo I palapala ma maa mai le maunga. Mai o lo na nofo nei ni whale le tu mau na wha te tope o na whai. Ua whautua ina fo I e lau whai ngā ruenga mai whafo. Le te tau leo na tāwhia o tangata ia o lo o whesawali I solo I le vaenga ua uwitia I maa male palapala mai le solo ele, molo la tau lava puipuinga male saonga le mū. Ai le ngate I lea,
ua whau tui na fo i le malo Papua New Guinea, e na ia vawe o na fausia se au wala alo, e ma whai o na wheso o ta iai, ma wheo ai, i a tangata i le teimi nei, ai moise i lātou o lo ngā lulue i le solo ele nei, ai whapefo i o na whau tuaina le fausia se au wala fau i tua o le maunga lea na solo, e na ia ma whai o na fausia, ma whaapipi i nai masini mo suenga whaapitoa, o mea tau mawhi e ma solo ele. E lua vai aso sa whaatulanga e le malo Papua New Guinea, e tau mawhai e sa ili tangata ua masalomia le whano le soifua i lea whaalave, ai umanei le sfareile ia lea taimi whaatulanga ina. O le fuafuanga pe ona whaai loa mai, o le ata fia i loa i ngā luenga sa ili mo tangata na fia i le whaalave, ai o le alo ia o na vea ia le vaenga atoa ua tanumia nei e le solo ele, ma tuunga mau mo i lato uma ua maali liwai, mai o le afausi ai ia se maa faa manatu. O le whainu mela fau lea ua whailo mai e le malo Papua New Guinea, ma le pulenga o le tu malo Enga Province, na tau ai e ono se lau fitu se fulu le a whai tangata ua mauti noa, o loo tanu mia i lalo le nei solo ele i maua. O taimi a mata o le nei whaalave, na whailo mai ai e ono o atu i le lua afe le a whainga o tangata ua maali liwai. Sa whailo mai foi i le lipoti a malo o watasi, o loo taula mua i ngā luenga visosani o le nei whaalave i li tu malo enga, i atu maunga o Papua New Guinea, e tā ua tele i le malo o Papua New Guinea o na tau mawhai, e wha ese ni no whanga, e si itia atu i ai tangata o nuu nei lua o loa fia tele. E mafua lea, ona o ni nuu, e fe ai na i tele ma tau imisa, mai o se whaafi tāu li tele pe a whai, o le a ave i a tangata nei e tu whaatasi i se no whanga se tasi, o le a si itia atu i ai, ma o lātou nuu ma ainga, ua tanumia ona o le solo ele. La whainga o tangata ua le aini a inga i le teimi nei, ua o i le afe ono se lau lima se fulu, mai o le totele o lātou ia, ua whaatasi be ua nofo manisi o lātou a inga. Ua lapata ia fo i ele malo, ma lātou lo whengai mga luenga visosani, ia tangata o nunei sa whaina, e le saunga le mū le sanga tau mo whaipea, e eli le palapala mamaa o lo tanumia ai o lātou tangata mai le nei whaalave o le natura. O leisi whaenga o le tātou tala, o le aso lulu, na toe te tala ina ai le malai wale le tele whaale vāo mālo i le ai o nau mea i New Caledonia. Le asa tāpunia, tanu mai vevesi ia na de tupu mai i le afo i atu moto le Pasifika, a mata mai le aso se furma le tolu o me. E ta i la asa wha ilo mai e whapea, e ui ina o lea ua toe te tala i a lea malai wale le tele, ai o lo o whaatapulaa i a malanga masani e wale le lau basese. O le au le tele e i le vāo no mea ma le malai wale le nei sa ilonga o na poloka e tangata te te e ia sa awai solo te te e whasanga i pūlenga ale malo whalani. Mai o le teimi nei o lo tu mau pea o na le mawhai o na whao ngā ina le au le tele mo fe malanga inga. Ai betai la ua whao ngā ina e le kompani wa le wha le vāo malo le Air Caledonia ia le kompani o le Air Calen e lau atu ai i ona wa lele o le tu ainga o le ATR 42 ma le ATR 72 ia pasese mai le malai wa lele le titi o le Magenta Airport a ngai il malai wa lele wha le vāo malo le nei mo le wha taunu ina i o malanga ia ua toe a matalia a ngai ia tu nui whafo. Pa ilo mai fo i al company wa lele le Air Calen e tapulaa le a wha i o malanga o lo lātou whafo ina pei ona amata mai le stofi na te nei. O rua i malanga o whaia e au fia ai malanga mai papeete e ui ai nandi i Fiji, atoa ma malanga anga i atu i Brisbane i Australia. E tālua na tāpunia le nei malai wa lele i la so sfultolo me se lau valu sfulu lima le a whai o malanga wha atu langa ina na fia ai.
ia mapoloka ai mawhai ngā malanga a pa se o i le lua se fulu wafe le a whai. O le aso lulu fo i na te nei, na toe amata li ai, malanga whaatulangaina, a le company o le Air Carlin, i le tonu lava o New Caledonia, e taitasi malanga a ngā i motu taitasi le aso. E wha o ngai nai, i le malai wa lele makenta, a ngā i atu lea i motu o le Loyalty Islands, e au fia i mare, o lifu ma uvea, whapea ma le Isle of Pines. Ia ai se I vai hoi foil nei vaenga o le tātou por kalame, ona toi so o tuai lea, ai usi mai pea le whafonga. Le toe whaawa wina la le tātou polo kalame. Ua ele manatu I le nei taimi a tonu e au ngā o na mātou toe whafonga I nātu, mō le sila fia o le au whafonga, ia fuafuanga a le mālo so whaatasi, e tusa o pui puinga o le soi fua mālo loina, mai le wha mai pipisi o le COVID se fulu ma le iwa. Ona o le nei o tātou iai le vai tau o le tau mālu lū, e au pito fia tele I aile vai lusi al COVID-19 furuiva e pipisi solo ai. E mai na ona mātou whailo atu ia fuafuanga ia ua whailo mai ele mālo. Atonu e mau aise viso swani ia mōle sila fia o tātou uma pe a hono po ia ai le wha mai I le aasa o le tau mālu lū. Ua whailo mai e fo mai wha apitoa I ngā se pipisi o lea o loo alu wae pea I lunga I le taimile nei, le a whainga o tangata o loo a fia ai I te tonu o New Zealand. O le vai aso na mawai atu nei, e ono afe se lau wha lua le a whai o mai fau sa wha maui nai, a e tasi le maliu ona o le vailusi o le COVID-19. O le I tumalo Canterbury, e au pito to o tele I ai mai fau, e fitu se lau tolu se furuvalu, so atu I ai le tu malo Wellingtone, le Capital and Coast, lima se lau lima lua, o Aukilani, e lima se lau se fuma le valu, o Waitemata, fa se lau valu lima, o le Waikato, tolu se lau fitu ono, ma counties Manukau, tolu se lau lima se fuma le iwa, le a wha o la tau na maua I le COVID, e pei ona wha maui na ai le nā vai aso. Ai o le tumalo le West Coast e au pito le titi la whai o lato mai na iai e se fulu ma le fitu. Tolu se lau se fulu ma le whala whai o tangata sa tau fiai whare mai motonga fitinga. Ai o le mai aso I ona tua na wha maui nai la whai inga I ono afe se lau wha ono mai fau. Tu sa lea ua lata ina wha alua ina ai la whai sa iai I le vai aso na mua atu. Mai ua whaaria mo iai e fo mai whaapitoa. O le teimi ale nei o le malu lū, e longa na malosi ai le pipisi o le COVID-19 se furuiva. Ai e ui ia tūlanga, e fo linga mai ai longa e toi o le wha mai I le tūlanga ma tautia lea sa iai I teimi amata na whaatoa ngai mai ai I lau whanua o New Zealand. O le whautuanga la mai fo mai, whape ai le matanga luenga le soi fua maloloina. E le lei o na whaawo pea o na whaia I a suenga po test o le COVID, ma ia nofo I te tono whale I te ngata ea a fiai. E viso swani tele lea, I le whaititia o le so na pipisi o le vailusi, ma a fiai si te ngata I le nei vai tau o le tausanga. O le aso luas fuma le valu o Februari, le ana ato le iai le whao tausanga, talua no o mai I New Zealand le COVID se fulu ma le iwa. Mai o lea, ua le o toe taua o se wha mai tele po o se wha mai oti, ai ua uma na wha ai lo mai le wha la po tonga o le soifua maloloina le lorolangi I le WHO. E whape o le COVID se fulu iwa, ua ave nei o se wha mai whai umi. E le I uma pe ua te
Ai o le o tātou soifua maola whaatasi ma le COVID. Ua whaari ai el au ato mai so ngai wha mai pisi. Sa le I whaapea I le tūlanga na iai le wha mai tele fo ile nei o le flu I le tausanga e tasi iwa tasi valu. Ai mai se o na fianga I le tonu o New Zealand. O lo o wha mawina e na o le valu ia vai aso po le lua masina na la vea ai New Zealand ato I le nei wha mai le hafe iwa se laus fulu valu. Mai na mali di waita ngata iwa afe le a whai pe tusa lea o le tasi le pasene o le whaitau a whai o le tinu ua atoa I ia o na pō e na o le lua masina ai mau ma te atu lea wha mai ai tu lai mai ai ia le flu ta atele lea ua o tātou masani ai ia so nei. Ai pe ona silo fia e tanu ona amata mai ia le COVID-19 I le tonu a te roa nei. Ua whaitau fia se fulu piliona tā la. Ua whaaluina ai ele malo New Zealand ia na polkalame ma fuafuanga mo tonga fitinga ma vaila au e te te atuai I le nei wha mai. O le masino me o le tausanga na te nei rua fe luas futolu lea na whaamuta ai e le WHO ia le tūlanga whaana tinati sa iai ona o lea wha mai ma tuuina mai ai ma le whautuanga o le COVID-19 e le I uma ai ua se atu nei I leisi o na vaenga fou ia pe o le winga o le whaaupunga o le nei vairusi o le a whaawau pea o na taa milo solo I le lalolangi mo se vai taimi e le iloa le umi. Ai o le tala whaatau au tūla o le tupe ale malo New Zealand e pei on na folasi ai le pale mene ma whaalawi lo mai la se tolus fulu me o lo whaatulanga ina mai ai le vai ngā tupe e lua se lau tolu se fulu miliona tala mo le whaamoe moe e tā pena I pēa ma sāu niuni mo le COVID I te tonu o leisi whātau sanga o luma nai nei. O le au ili linga o le whaau ngā ina o le se leni e au fiai le tau mo tui pui pui o le wha mai. A toa ma le whaatino ina o tongo fitinga o tangata e a fiai. Ma le whaau wawina pēa o ngā luenga I le pui puia. Ma le mata I tu ina o tūlanga o tangata e ono a fiai le luma nai. O whailo mai fo e le Livingstone so I fua maloloina ia Shane Reti. Ia nisi o ili linga o lewa ngā tupe. E au fiai le whaatawina mai lea elemtanga luenga le so I fua maloloina po le te whatu ora. O nisi vaenga I fo Yesu suenga le wha mai le ta ua o rat test. E tu sa maleiva miliona le au whainga rat test wha au popo o le a au mai ai. Ma o le ato e wha umi atua I mo leisi tonu masina ia le taimi e whai fua I pēa ia suenga. Nā whailo mai fo e le minsta, e lata I le lua se lau miliona tā la, mai le se leni le nei e pe ona fua ina le malo, o le a whaonga mo le tau waila au e tonga fiti ai le COVID. E ese mai le vai ngā tupe, ia leisi se fulu ma le 5 miliona tā la, le ua whaanganga le malo, e whaalau tele ina tuai ia vaenga o le au fia, I se suenga whaapitoa, o le a whaia I le tulanga, o le whaafua ina mai o le tali atu o le malo New Zealand I le COVID se fulu ma le iwa. O le nei suenga e pei ona te ngai ma le mtanga luenga o mata upu whaalau te whale, le Department of Internal Affairs, ua whaamaunia mai e lona Minster, ia Brookvat Melton. O le tau sangata luai e pei ona sila fia, na leto e whaamalo si ai ia sā matapu ia sā iai, mo le pui puinga o le COVID-19. O le winga moni o le tulanga, ua leo toe mana o mia I le tula fono se tangata e whaanofu e sea, pe a whai e positive sana test o le COVID e ui ina o loo whautua ina pea, le te tau ona whaia o lea tulanga I le teimi nei. Ele ngā tei lea, ufa pe fwoi una leto e whaamalo sia, ia le whainga o tui pui pui e pei ona sā sawa I mua. O asa o mawai, sa atu tongi ia le tau o tui pui pui o le COVID
mai I se whaaputu ngā tupe whaapitoa, le ana whaavae ele malo New Zealand, ai na amata mai le luate luis fultolu, ona whaapopo I le vai ngā tupe mo le whaamoe I le tala o le tupe mo le tau o waila au, mo fuala au, e mo mia mo tonga fitinga o ngase I le tonu le tunu, o se awha inga e sili atu I le tasi ma le afa pili ona tā la. O le winga moni o le neitulanga, sa ave le wha mua I tui pui pui ma waila au e tonga fiti a ile ko viti se furumaliva. Ma tusa I isi waila au ma tonga fitinga mo isi tu a inga o ngase. O tui pui pui o le ko viti wo wha maunia le tā ua tele male au ngā e pui pui a ila a fia o tangata I nisi ngase sidi atu o na tinga ina ma ono whano ai ma le so I fua. O le stofi o le vai asa na isa whailo mai ai e le minstalo se fua maloloina. O le whaia o le suenga o le wha mai po o le rat test. O se awala sili leo na tā ua tele e lango ai tangata mana o mia waila au ma fuala au e de te atu ai I le vairusi. Ma wha ai titi ai a fianga o le COVID-19 fulmariva I lau wha inga o tangata e auto wa atu ma tā fie de tonu o whale mai mo tonga fitinga. O le teimi nei la mo le silfia o le a maua fua pea e le te tongia I a rat test mo le mamaru le tino o se I o atu I le aso tolu se fulu o le masina o se tema. Ai pei o tulanga na o lea ua wha ailo mai I le nei vai aso e le minsta ma le matanga luenga le soifua maroloina e awa I a fufuanga e pei o na iai le anga I atu I le tau maru lua le nei tusanga o le vai tau e au pito sili o na malosi ai le pepesi o le wha mai. Ai o lisi vanga tupe tusa ma le totus fulu miliona ta la o le talo le tupe pe ona wha ai lo mai le vanga tupe le nei mo le soifua maloloina ma tonga fitinga o le vairusi o le COVID-19 o le afa nga ina lea mo ngā luenga I le mata I tuina o tulanga maunga o le wha mai e au fia ai suenga o le suavai I o maisi suenga wha pitoa e pei ona mana o mia. E ai usi mai pea le wha fonga. Lipoti po se tala mai le atunu utele o initia, pe ona sila fia foi mo si sila iai tala mai fafo. O le wa mai a le whainga pālota a le atunu ule nei o initia, e a mai ale ni mai la e fōringa o le a soso I no fo inga e tolu, I le taita inga o le malo initia, a le li I pālemia o le atunu, e soa whaia na Rendra Modi, ai vitai o le tulanga ua aderi vai le nei whainga pālota e vāvāla lata tele I le taununga mai ua le mawhai ai e le rio Maudi ma lana pāti po lana vaenga whai ingo o le BJP o na lātou ausia I le fuainu mela fulisia e mawhai ai o na lātou whaavaina to tāsi ia se whainga mālo fau. E lima se lau fast food tolu la fa ingo no fua o le parlemene o initia. Ia mai manaumia, ia no fua tu se lua se lau fitu lua. E se parti se tasi ma fai ai, o na tula I mai e taitai, ia ma o lato pule ai le whainga māloa le tuno. A peila o na manino mai le tau nuunga o le pālota I le nei tau sanga po le nei vai aso, ua le mawhai ele BJP, ma le li pālemia o Maudi o na lātou maua I le fuinu mela o luna winga o lea o le a whalango e ngā lulue whaatasi ma isi fui pāti ma vaenga whaau whai
e fausi ai mfatu se whainga malo so whatasi e pei fo i ona iai le whainga malo o lo tu nei le foe a tātou i New Zealand e tolu la whai o pāti po o vaenga whai o lo o iai i le tonu e a mai o lo o mata i tuina nei e le au whaito wha fo i mita upu whai o malo i le ngā solonga o le a iai i a po i fo i o le a ngā rulue whatasi mo le tau aveina o le nei whainga malo tele a le lalolangi o le atunu o intia o se atunu tele peia o na sila fia. O le tasi vaenga o le tātou tala mo le nei pol kalame, o le vai aso o mo vai las foreile, le aso tolu tasi le o le masina o me, le ana mutai i al tātou tau mo whainga e pei o na sa whaalau roa atu fo i ma tātou tala noa i ai nei pol kalame i le tele o vai aso ua tua na i atu nei. Ia tu sa lea o le wha moe moe e tu ina atu sa tātou manatu tu sia i le komiti a le parlemene o lo whengai ma le ilo i longa o le pili fo i le nei ia mo le siti seni o tātou tangata Sāmoa. Ia mai pe ona o ta o fo i le napol kalave. Ia e yesu daimi o na whaailoa atu lea, ia whiorolo a fo i to tele o le tātou tino o sa ma whai o na lango mai, sa tu ina mai o tau swafa, e ma tātou tuatusi ma telefoni, ia whaamau ni ai, i lo tātou lango ina, o le nei pili ma lona whaamoe moe, e toi whaaola ma toi alo i ai, ia le sitseni, o tangata Sāmoa ia na so loia ma ave sea, i se tu la fono na fau ma pasia le parlemene o New Zealand i le tausanga a whiu se lau walu lua. La lela o uma ona tau au ina atu le tātou sanga po le tātou submission ea i la i le committee ia ua tali mai fo i le committee o lea ua taunu atu mo le manuia ia ma whaafitai mai tu langa masani ina ua uma ona au ina atu i ai. Ia mai mo le silfia mai se la fa fonga foi sa vala o mai ma o mai tātou swafa e sili le titi ai le lima se fulu la fa i o to mo manu ia sa fa i ona fa ma po poina ia ai mo moli te le atu le nga o le mato fa stai o ia mo sui o le lipule mai se le komiti fa foi mal tatu wala leo ia i lo to fina ngalo fo i fa alia tu so le nei mata o putaua e pei o na mātou tala no so o tui fōi i le tūlanga o le tāua o aia tau i le tāupule nei e winga i le sitiseni. O te mauti no fōi, i a rofa whonga mai fōi nisi e tu tele o uma o na tu ina atua la tau lava tu singa nei e lango a i le nei pili i la i le parlemene. Ia na o le nganga lava o le whamalo mo le whaafitai. Aua i le mwhaise mea ese vaenga sto tasi po on tangata to itisi se vanga na o tātou to tele ia e wha ali ai lo tātou manao ia male fina ngalo au tasi se mata upu e ave iai i o tātou langona mai se halale mata upu le nei ia ele tau to e wha alia ia se langona o tau tofu silo fi uma ia le taua o le nei ia de tau e ave ai se si masit seni ia po tangata no fo mau o se atu no le o tātou mau le nei ava noa e pei on tala no so o iai ia o pei o le mafu anga le nasa e le to fai le pule ma le pulenga ia a fai e le mawhai ona ta pena sao o e lava ia fina ngalo tu sia po sau submission e pei o na wha tu ina mai la ava noa i le committee ia e fai ona tātou tu fatasi tasi le tātou submission ia le o umona ta pena ia o tu uma ia o tātou suafa ia ai o lo talia la a bise la to o lo mana o e fia fei lo ai i le committee o lo ngalu nei le committee il fava sengaina o aso ia mo taimi ia e fai ai tātou mori mau i luma o le select committee le parlemene ia mai o le a fonga mai lava ma longo mai longo atu foi ia lo taimi ma lo aso ia e te fio tua i la i le mau to le parlemene e fai lau mori mau i luma o sui a wai o le committee
Ia pei o se tala lata mail na il tātou ngā luenga whai whatasi sa tau mo whai ai mai i le amtanga o me, ia se o mai ina te puni, ia le wha mo moilas frei le ua mo mai, sa papena ona awina tu wailoa e awala i tu langa masani, sa upload i lunga o le website o le palemene, ia ma o le ua la tau talia, na maua mai lawa i le fiafile na le tali, ua tau nuu ma le manuia, ia mai pei ona o ta ua, le la o talia, ia le foi na mai, o taimi maso, e o tua i lunga o le komiti mo li mau whaataltala noa, a o le mo li mau tusia la tau, e lango ai le pili, ia pei o la ua tau nuu ma le manuia i le mau tau le palemene, au te tālu si foi i le mamaru umo si o tātua te nuu, o tā puai whaafonga ma mau mai, i isi tu langi el kelope, ia a whai ua au mai, ia sau submission, ia o tu langa na, tālu si o le ua tau nuu mai, ia ma ua iai i la i le mau tau le palemene, o le malo lo le mau tau le palemene, whaato ato e fono pe to tau o fia la sulus fulima, ia o mai taimi la nei o lo whanga solo ai i ilo nei ale komiti filia, i mata upu e au fia ai la, ma le pili le nei, mo le silo fia, e le o se pili whapea o iai se tulanga whaana tinati, ia po se tulanga e whaavave ai, ai o le mea sili o na taua, o le o tātou i le vea, i le whaasalonga o ngā luenga whaia, le maota o le palemene, ia mai o le lava o le onsai tātou tālia, ia taimi, ia matulanga o le afonga mai lava i le komiti filia, ia tātou aso mo tātou taimi, e o atuai mo tātou mōli mau, e sanga whaalau tele ina ai, tātou submissions, ia po o manatu tustusia, e pei ona tau au ina atu iai. O le fo ia maua mai Sāmoa, ia whaamtalanga, ia o te pena mai nisi, o le tātou tunuu, ua uman au mai ala tau submissions, o lo whaatele tali mai fo ili mele, o di tala noa atuai nei, i taimi male aso e whaairoa atuai il komiti, ia awa noa, e mawhai ona apia, ia ma fio atuai ilu mo il komiti filia, ia wa, ia tātou mōli mau, i whiro inga masani le suenga e pei ona iai nei, ia tātou tāsia le lofa maleanga le leio te pa au langi, ia la whaatu nui na ia fuafua ngauma. Ai pei o le tātou polokalame na tu fue whai ona tu whaatusia, i le nei fo i aso, ia wale tāpua inga alma manu le tātou atino, whaafti tele, ia le so sani mai fo i le laulolangi o aso nei mo le so. Ma alo whaftai, fonga lau fionga wano, whamano fo i telefoi nei whamtalanga tāua o i tono le. Peo na forosi atu le tunu whamano fo i tā pena, ia talo la vayanga le leile tua, manui o tele lau fionga malai ngali, manui o fo il wha i ungo le vayaso. Ia, whapena i ona whai, whapena fo i ona ofo lo whātu, manui le tiuti o whenga iai, ma le wha i ungo le vayaso, ia mai se fo i le tāpua inga alma manu o se tātou tunu, tātou tau fo i maua se wha i ungo le vayaso manui ia ma le fia. Ai mātou whātou wha so i fua atu le nei tu la. Wha so i fua ia. Por kalame o le lalolangi o sonei whātou tei e le fionga la wano ati lawa pio na whaafonga mai ai e le nei fo i taimi. Toi se furu fitu minuti ona tāna o se furu male lua o le ase atu tātou na i whaafia fianga o whai pese tāna se furu male lua o le whaapoponga o talafou o musika o le awa uli le tautua le nei le siufonga le laumua. Alu e au mai
o tamaiti o ina tola manena e mawai se tali o e lava ua ma fua hai le te lava fani wale le ti ai lo so ona fai ua e talia tala alo ai ngaya ita a o aina fai e ta ua fili filinga pe ana e tautala sa o ma e to ana e tatalo pe ana le ai mata o samai si e te le mangalo so we are tau ai sukulela lola Emma uma ua isunga o siotani O ai nganalele ai wa femisa Tanu lotu ina na wifanya fa asatani Senea ina alele o toe Talofa, si ufofonga o le lau mua.
Tre whaatalo whātol whapoponga o talafau ma le si ufonga le laumua mō le nei au auli. O le solo o whaamana tuai le lalolangi le aso le saunga le mō o mea tau mafa i le lalolangi ma o se whaamanato le whaalapotopotonga ni usila mo le saunga le mō o tau mafa i pisi nisi o lo ofea ngai manei o loa whaapea fo i tangata whaatau ina ia tā pena mō ni tūlanga i le i mawhauwhauina e mālosi ma saunga le mō le polkala me ni usila mō le saunga le mō o tau mafa pe tai e iei lava le taimi e whea ngai ai ma whaafita auli o le nofo tā pena o tangata umai ni whaafita auli e tutupu mai o se vaenga au tūle mauti noa i saunga le mō mapuipui a tau mafa ma tāla whea ngai mo le tau sa samia i o le 5 miliona o tangata ni usila whaapea mo le whaitau miliona o tangata i atuno i whafo o lo ofia fia i tau mafa New Zealand. Pe ona sauna o Vincent Abakol o le New Zealand Food Safety e mawhai e tangata taitasi ona saini le upenga o sota inga o lo whailo mai ei o loa e aona tui whaafoi ma whaamasani whaamatalanga le whaalapotopotonga e whaatatau le saunga le motau mafa i le fale i taimi o whaalave lave whaafua sei. O le itula e tasi la wauli a tae ao, o le a amatali e se solo whaala potopotonga, o iuni a tangata whai ngā luenga ma tangata ese Wellingtone, e whaailoa le te e le mālo i ngā luenga o lo wha amutaina, whaatasi ma au nanga mō tangata lautele. Ai le ngā te ilea o le a whaalia i fo i le lango i le te tiriti o Waitangi, o le a whaatasinga e mō so stangata o lo fia a waiai, na whaalia le pisa a o le a amataina le a solo mai le Pukeahu War Memorial Park, maanga i atua i le taulanga ma le te papa. Ua fautuaina aveta avale Wellington e ono whaatuai o lato whea o inga ona o se solo se maliu e awa iei kengi o le poa na neile e whaiele maliu i wainui o mata ma e se solo anga i whenua tapo i le aso to o nai na whaalia Simon DeWitt. O le a iei leo yaso umai e lua mo le leonga o le saunga le mo le atunuu e iei le talitonunga o le a pisi le ala tele le tae o le aso to o nai i le vā wainui o mata le State Highway 5 valo ma porirua mo so stangata o atu ngalu lona saunga le mu pe mātau ina fo ini a mionga i le tu saimal tu la fono i a vaveo na vala au le tasi pe ona fautua ina i leo. Sa amataina le afo le 5 i le vavea ana le ila sauninga uma mo le tatalanga o le malu whae pikpo o le finangalo paia le Metropolitan Cathedral of the Sacred Heart a le pule anga katoliko Wellingtone. Sa wha i se sauninga o le whakawatea na teita ia e le taranaki whanui. Sa wha paia ele o lo tu ele malu whae pikpo
ma mana tuaina i lato ua maliliu, ma whaatalo sanga i nai fo i whaamanianga mō sauninga umale kalesia, a wale whaapaianga le malu a matatu lea so se ia pa ia lea so sa. O le tausanga i tasi valu lima valu, na ulua i whawai le malu wha epic po, o le kate ke rale o sangata Maria, aina whaaleanga ina i le afi le tasi valu i vavalu, na toe whau, ma toe titala ina le tasiva o tasi, o se malu whaale pālisi, aina toe whaapa ia ina o le malu wha epic po, i le tasiva valu whae katina le tō ma civiliamo, o le tausanga lua fesful valu, na whaeloa i su enga i le ngā whatia le kate ke rale ni ma fuie, ma tāpuni ai, ia yu lailua fesful valu, ona upopolenga mo le saunga le mu, na amata ona toi whaalelea ma whaamalo sil tausanga lua felua sfulu, se iau o mai le taiminei. O le afiafia na ne whaiele misa whaafetai, o la toi whaafo ia neai le nufo le pikpo po le cathedra, ma tatalai o na whaitutoa, o le valu tolu sfulu le tai o se sauninga pa io le misa, so oi mal whaanofo ali ingo le ukale stia le aso atoa, taualunga i le tatalo afiafi le itulai lima, o se pati patinga whaatasi maisi e kale sia kirisiano. O le iwa le tae o le asosa, o le misa sa, o le toifo iato sauninga le malu, o le homecoming, ma avanoa mo e fia siasi mamai mo i le malu, o le itawalunga ina pati patinga uma, i le sauninga o le misa i le fitu, i le afiafi o le asosa. Ua talia ina le pule ngānu o au kilani le tāpenanga o se polo kalame e te tongi i aveta avale ni tupe pe awhia ngā i inisi vaenga ole a ai ina ia whai tite le pisi o awala titele po congestion charges. E le vao le valu ma le sfululua pasene o le a whai tite i whio inga ta avale o kilani peona ta ua le pule ngānu e tu sai masili poti almitanga luenga whila ua inga mai le lua whilua sfulu. O le tupe tutongi, o le a whaavave ile o ta avale au noa ma le whaatalitali moni au wala titele po motorways e taunga talo na whaunga e tu sai masauno angal pulenu Wayne Brown e o tu sai fo au kilani maisi a ai ma e taunga o fia fo ile a fuafuanga e ese taimi ese fo i vaenga o le a ai e mawhai na whaatino ai le a polo kalame o le whaanau na ungal pule ngā noo ina ia fsosani si itele whaao nganga e tangata au nanga lau tele e pe o pasi mano fuafi ma whaai tele ka pone o lo whaaleanga i naile se o se o manga o le atu o avanoa le polo kalame i whina ngalu whaalia mo le tāpenanga o na tu atu le i tangata lau tele moni whaatala noanga a whai e manuia o le atu tala ina lo le a fuafuanga whaatasi ma le City Rail Link i le lua whelua ono. Umo mia saina le fesosane New Zealand ina ia mawhai o na o fia tua i tutono le malilianga mo whaatawa ingo le CPTPP. Pei tai o le finangalo se tasi o whaito whai ma ta uptau whaatawa inga e la ititi lava se fesosane mawhai e New Zealand o na whaia. O le tausanga i lua fesfulvalu na saini eile a malilianga mo whaatawa inga sa oloto le CPTPP na amata mai le TPP po le Trans-Pacific Partnership ma Southie Male United States o le lua felua tasi na apalai ma tala sanga i saina e fia iai tutono o le whaatawa ingo le CPTPP o saina e lo na lua le te leo lo na tamao ainga le laulangi na ta weli po tele Reuters mai saina i le neiva yaso. Sa wha moe le sui minister saina i mata uptau i pisinisi ina i fsosani New Zealand le taimia ilo ila lantou tala sanga ina ia mawhai o na talia ina. E silia malilua se lau ngā luenga o le avaea o usauni o la whaalau loa le waka kotahi o fiso fo i numero whaamamawina New Zealand whaatase malamitanga luenga o whaamasinonga. E silia mal se lau ni ngā luenga pio na fautuaina malamitanga luenga o whaamasinonga ina ia whaamutaina ma petu sa male afo ia ngā luenga o avanua ia le o ienisi o ngā lulue ai o ana nawhina amatai whaatala noanga mole umi e whawa yaso ma ufai ngā luenga e winga isuwinga ina ia whaamaliena lava tupea o whaaiolo o fia whaasawina ma ia matanga luenga le malo. Mo le la lau whila ua inga New Zealand, petu sa maleona sifunu ngā luenga o le avaea mai le itoa au nanga, mo whila ua inga. O lo wha au popo i le isi se lau valu sifunu tolu lea sa whaasila talu ai nei. Ai ua whaamani e leu fisa whai numera whaamawina New Zealand, le toa valu sifunu whao tangata na o fuatu lava lato e vaea, ma ia lato ngā luenga. Ua wha popo i si ngā luenga i lua sifunu iwa sa whaasila i le maasina o te sema.
Pe amal to ovalas fululi mafia tangata New Zealand I le tausanga e te ena mai fōma I whaapitoa. E au fia ini seo I la tau e mulimuli ane ua maali liu. Pe ona mahawa I se saili linga a le University o Tako. Sa whaonga ina le au su eni whaamaunga I le atunu o atoa mai le soifua malolo ina New Zealand le te whaatu wora. Masai lo ai. Sa whainga tā te li tausanga te itasi mo tangata New Zealand ona maua ni awanoewa a yeni fōma I whaapitoa. Sa o lato whaatala no ina fo informa ia ai ngai to fast full tolu e winga ia afianga yo o tangata ngase o lo lato sia kina o le tala se tasio fo mai e isa ngase na lato tonga fitia ai watu nga lava lo ngase mai le I mafai ona mo se avano I tong fitinga fa apito mo le fatu na fa atitele ina na fa le tonu lo ngase mai tolu asa mulimuli ane ua maliu. Sa mawhai ona whai le su enga tele a le University o Tako. E se ngaluenga whai whaatasi ma le whalaputonga fō mai a New Zealand. Maana mawai se fulu whaatasi ma le 2% o tangata po le valus fulu li mawhi sa le I maua ni awanoewa a yei ni fō mai whaapitoa e uina whaasino I ai e a lato fō mai po o GPs ma usi itinga mai le sfulu tasi te si ma le 5% sa whaamawina I le tausanga e lua fe se folovalo. Ua whaupopoina le numero a onga ua talo sanga I a lātou tamaiti ina ia awane I o atu I a onga ona o le to'otelo whai a onga o lo ngase tu sai mali poti alele te o New Zealand. Sa whaatanuina la kolisio nae ni vasenga ese e whea ua wai ona nunofo I le whale mo le lua vai aso taluai ona o le ngase o nisi o whai a onga. O se taimi mo mole ua whai e le a onga lea me tutia pe ona li potia pe tai. O le pupolenga e ona toe whaatino ina fo I peona ta ua le pule a onga. O isi aso e o atu lava le to 15 whai a onga e malo lo. Ona o ngase po le 25% o lau whai ngā luenga a toa. Mai lenga whatia le isi vaenga o lau whai ngā luenga. Sa lipatia fo I elena o le kolisio nai o whia ngai mai a tōlanga. Sa whaatonu ina fo I le a onga le Mercury Bay Area I whitianga ia la tō vasenga 10 ina ia no nofo I le whale mo se aso ona o le ngase o au whai ngā luenga. E whapena fo I le a onga le Mount Cook I Wellington na whaamalolo o mai le whale a lātou tamaiti a onga tūlanga lua e to lua se la wano sifulu ona o le awhala lātou o whai ngā luenga e to tolu 15 na awhia I le koviti. E le o mulmuli ta ia e whale o loa e whaatau ina atu vapes, tu la whono mai e inga mo le whaatau ngau I o loa e peona whaamawina I se saili linga. E luas fultau sanga o se tangata na whaieni su enga whaana nai ni whale o loa whaatau vape e fitu whai Wellington, Porirua Malhat Valley, o se vaenga o saili linga le University o Tako, masai e ta ua, e na o le tasi lava le whale o loa na tā palo na ID, po o se whaamawninga o na tausanga, I le taimina ulu whale atua I le whale o loa. O le afa whale o loa na fesili moso na ID le taimi o le afa atau i le vape, peitai, o le tasi o vai tolo I whale o loa, na whaawa ulawa na whaatau atu I a te ia le vape e ui sa le imawhai, o na tu ina atu, se whaamawninga o na tausanga po oso na ID. I te tono New Zealand, e le tatau na whaatau atu vapes o ni o loa I le vaenga o te paa, ia ila to ila loi fulta I sifulu valu tausanga le mātutua, na whaalia fo I le saili linga, o lo whaabau pia na whaatau atu I whale o loa I ni tau maua la lalo ni vapes, e ta itasio na whaao ngā, mau fo atu fo I ni tau pa ni vapes, e le o toitali e nei tu la fona New Zealand, le maua lungo le nikotini o iai I te tonu, o le masina o mati na whaasilsile I le whainga malo so whaatasi, o le a whaasaina vapes e tasi le taimi e whaao ngā ina ai, ma o se vaenga o la la tau mawhainga, e whaaititi ai le ula po le vape o tupulanga talavo. Ma lo fufu e whaatino ina umasuinga le whai ungo le tausanga. O isi fufuanga e au fie le whaatitele o whaasalanga mo whale o loa. E whaatau atu vape si tupulanga I lalo ta isfuluvalu tausanga le mātutua. Manisi tuunga mamawhai whale o loa. Ma se polokalame e whaamautino ai o lo lantou muli I tu la fono. E la taile 2.7 miliona tala o whaasisila le palemia Christopher Luxon moni polo ke ti I fiti ai ave isele tūlanga peona mo umie nai visa mo tangata fiti I e toi pu e nisi vaalele pe aulu whale mai New Zealand po transit visas na whaise fono tanga le vao Luxon ma le palemia o fiti City Veni Rambuka a ie le palemia New Zealand lana unwa I whainga malanga le Pasifika wa mai a fo I ona whaatulanga se vaenga fia au sia I whao popo inai a la fe whaatau wa inga
leo lo i le tasi tesi ma le 5 biliona tala le tausanga le taimi nei, e ia o atu tausanga lua fe tolu se fulu, mo o atu i le 2 biliona tala. O polo ketia na fola le asoana nafi, o lo fa atu peina le polo kalame o le International Development Corporation a New Zealand. E mo umia lava le tāle sanga o tangata fiti, mo se wha amaoninga wha ate konolosi o lana whai ngā malanga, po le Electronic Travel Authority a New Zealand whaiona o mai le atunu, e wha awawe lana whai ngā malanga mo se isi atunu, ma o tangata fiti fo i o wha amoe e asia si mai New Zealand, ia o onga pe whai ngā luenga, e mo umia lava na tāle sanga mo visa tāla whea ngai. I tālonga, e mana o Scott Barrett e kapeteni le olo peleki pe tai o lo unau ina ia vave na toi fo ilunga le malaila ka pimo le taimi nei o toi Saini Barrett mo Cody Taylor o le Crusaders i le uni la ka pia New Zealand se iyo o atu le po la langi lo awhilua fitu e mana atu le Taylor Barrett le isi o lo mo le lisi a le whaia o ngā fo Scott Robertson e avea ma kapeteni o lo le peleki pe tai toi tasile masina wha tau no ulta alonga whai tau lia mo ma ingelani ai o lo ufia ngai pia ma tonga fitinga mai ni manuanga o ari sa vele isi o lo manino lava le ono filifilia e avea makapeteni le nei tau sanga pia na tāwai li poti na fsilingi e TJ Perenara o le Hurricanes pe manao i avea ari makapeteni o lo le peleki mana i tā ua o ari o le tangata la kapino meritasi lanlangi mai ala ngā tau i lea tofinga ai wha pena fo ia Scott Barrett o le aso ono iulai le taalonga le o le peleki ma engelani Eden ai o le aso sfultolo iulai le taalonga i Okilani a o le aso lua sfulu ma fiti i San Diego o le aso sfulu o kuso e amatai le taamalusanga o le Rugby Championship tala fo ia ma le si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le awa uli. Toi whatalofa lo tātua tunu o le whai ungol nei vai aso, o leisi le nei wha o poponga o tala mai Sāmoa. E rau mai ala se funma le lima tūsanga o le whainga paanga a leo le malo Australia, ma le mtanga ruenga o leo wharpui ma le toi fuanta ina i Sāmoa. Na toi malanga ma yei wha urulunga o leo le malo Australia i Sāmoa, ma te tala nisi o nanga na wha tupe mai ele lātou fesoa swani, ma toi saini a awe ma le fionga le komisena o mtanga ruenga o leo, le isi whenga inga fau toi wha a wawe pe lava le whainga paanga, ma wha au popo e ma le ono tesi ma le 5 miliona tā la, ai tusa le ma le sefun ma le 2 miliona tā la Sāmoa, mo me poe ata i o le a wha pipi i le tala whata i a pia, e taula i atu i tā penanga o le pui ngole saunga le mu, o le fontanga te itai o malo le tau pulenga lea o le a whaia mai lea tunu. Wha mawina i lea whainga paanga i te tonu o le sefun ma le 5 tausanga, e au fiei ma le silia le 5 awheo a awanoa, na whaawanoa mai mua li ma te mai ta i leo Sāmoa, e a wai atua ia o ongam fontanga e whasa lau tolu se fulu, e whaalau tele nai le to mai maanga waa mo leo Sāmoa, i le whatino i na o le tiute, mo le pui ngā o le saunga le mo o le Sāmoa. I le aso lua se fulmaliva o le masino a perilo le tausanga le nei, na malanga mai el whaurulunga o leo au se tāte i Sāmoa, ma te tala se tasio no whanga au tū, o le atau lai mai iei le mata i tuwina o le puinga, o le fontanga te itai o maro le tau pulenga le masino o ki topa, no lato fo inai manisi o computer wha apitoa, o wha porkalamina atoa, mo le mata i tuwina o le saunga le mo, o atu moto le Pasifika e au fiei ma Sāmoa. O se tasi o lato veso tele, no lato wha tupe nai fo in masini wha apitoa, e whaatino i Sāmoa lava ia mo le teimi mua, le sue i no whala au whaasaina, o se tasi leo tupetele le mtanga luenga, sa whaaruina i le tuina atua suenga a ngai New Zealand, ma toi whaafoi mai i Sāmoa, moni mata opue mo mia. E leo malo lol whaalapo putonga le to manga mo e popo ngā tia, lo lato fausia pe leo i tu a ngā porkalame una ia ai le saunga le mu,
O alo ma whanau whapena fo I tina matamai tai, e lea whaasawina mai sawanga e hawhi ai. O se tasio porkalame wata ua le sa wata mali na whaawai mai o na taiala mai le tausanga lua whelua se fulmale lua. Sa whata amilo ia o onga ma seminai le atunu e le ngata uponu e whapena fo I sawai. E a o inai nuu malala whanga I da tau fia pe tafi e sea sa wanga I te tono le atunu. O ia porkalame e le ngata ina fsoswani mai ei pa anga ma malo mai atunu I fafo. Ai u whapena fo I vai ngā tupe lo whaamatu atu iei tana whaatatau au tua le tupe, alo tātou malo e fesoswani il whaatinonga. O le toi amatalia I o ia porkalame toi tutu loa nei tausanga, e le ia mautu le tūlanga po o anga I luma se swinga, o ani vai ngai toi whaaleleia, ai o a fo ini porkalame sa whaatino, e leo toi iaiso na malo si anga pēa o ngā mo le temi nei. Ai o whaamaumaunga lawa I mata ope reporti atu I le to manga moe popo ngā tia, wa whaamaunia o loo whao popo pēa. O le tausanga dua whelua se formaltasi na whaamawina le mtanga luenga o whai ngā whaiva ma whaatu anga, na mōli ai ma whaasala nisi le au whai whaiva, na o lato le usta ia le tūla whono na whaawaina, mō le fua whaatatau o li ia e mwhai o na whangota ina. Na whai loe le fionga le minista o tanga luenga o whai ngā whaiva ma whaatu anga, le fionga la auli le watempola te wa fosi shmet. O le tali la vaitasi na tu inane e I lantou Sāmoa, e lantou te le iloa ia tūla whono, mai o le ala le na toe whaatau te ia o onga e whaapitoe le vai aso nei, ma toe wala au lia ele au whaiwhaiva uma I le hatuno, e awhiwhio ane whaafofonga I le toe whaamalamala maino le tūla whono, mai ua le toe tuua wanoa I le matanga ruenga, ia I lantou uma e toe maua, o lo lantou solia ia ta iana whaatontonu, wa silia ma le lua sefultau sanga talu o na whaatatia mai. Mai o le tūla whono ua whaatulanga I nai le se fulu wafe tā lao le whaasalanga, o I lantou uma e whaamao nia le soli tūla whono. Ua maumari e se atu lava le pepesi al whaamai o le fiva po naivi te tonu o Sāmoa, e fuatu I pepo whaamaumaunga mai mtanga ringo soifua maloloina. E le lua mai asu taruai na whaamawina ia na o le se furma le tolu ngase, sa whaamau nia isu enga, mai o se tūlanga le leilea mōlo tātou atunu o le temi nei. Peitai, o loo whaamalo sia pēr le soifua maloloina, le whaatumawina pēr o lapta inga ma porkalame whaalawi loo puipuinga, o na pēr mai tau I le tausanga umawai, le fesuisu ia I lava o nisi o aunga o le whaamai nei, e teimi e pesi ai lo tātou atano. O tāna fauia mo le whaai unga ole nei vai aso, whasoi foia. Musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua.
Pai ba le launi mo le sunga tau langa tanga loa le vai ngo fa fianga musika su filoi ya a o tato nga ya tu ina ua te ale se furma le lua I minute lua se furma le fitu le tau tua fa o pe ala wala le o le si fonga le lau mo Wellington ya to fa talo fa mo to fa felo ya tu le pa ia maulungo le tunu mo le fa fonga ya le ngata ya o na le tua ya o me se fo yo sunga I fa fengainga ya te tai kalesia ma se fo yo fa la ngo tala le ai fa pe on fa talo fa tu mo le nga fa alo ina ma tua o lo mafuta mai tonu a inga nei taimi ia a o alfo I taringa asu o le nei fo I taimi o le auli o le nei fo I vaenga o le aso fa pe fo yon fatalo fatu nei matua I tonu o mafuta mai tonu maota tangata matua mai la tau lo ngalu ai ia ma fa fonga mai le tautua pe mai mo mai fo I le tautua le si fonga la mua fa pe fo ona fatalo fatu nei matua mai la tau fo lo fa ta autoria maota ngase so se maota ngase ile ngata ini usila nei fa pe fo I so se vaenga lo langi o lo e mafuta mai ai mai mo mai ai ya o le tatou poklame le mai tautua si fonga la mua e fa talo fa toi malanga fa alo le lo le tunu wanga I fo I o lo I nga luenga fo le nei taimi e me se fo le wa tele na malo lo mai e wa fo I tama ftanga fo I ma nei fa malo stino e ala I taringa su le nei fo ia uri ona toi amata I fo le nga luenga le tu la tasi fa talo fa tu ma fa malo atu ia le tatou poklame mai tautua le si fonga la mua ya te uto umala fa malo singa luenga le nei yaso ma lo le tawatai ma lo le onsai a o e fole na o e fa o pe nga luenga mai se lava le wa ta vale fa ta lo fatu le wa pasi la wa veloli ia o korea ia le au kiliva meli ia fa pe fo I ona fa ta lo fatu I le au ave taxis ia o le au va ngale le upa ia ma so se ta vale a fila fo nga lue ai a lo e fa fonga mai le tautua si fonga la mua ia na musika ma fa fianga so filoi le taimi o le au lima tato poklame fa ta lo fatu mo le nga fa alo ia le fo wa sui mai le tatou no foa ia po le sui mai fo le foi ia wale fa wina pe le tatou tua pe ona to mafuta mai ai ma sunga le ia tu fe fiso ma le ta ona le la se ia pa ia mai le tu la se forma lua ia le wa anga me fo ia wa fo le fa wina le tatou klame ma le tatou tua se ia pa ia lava le tu la lima ile afia na nei le si fonga la mo Wellington ia le tatou ofisa fa sa laulo wina tu sa tu tatou fa sa launga I porirua le numero 5 se forma le tasi man Kevin porirua fa ta lo fatu ma lo le so fu maua ma lo le langi ma lo nga le lue fa ma lo fo le tapuai halo I tau maftanga le auri ale la vatu na I fa fianga nei tale tasi o pokola masani o le tula fono ia le tala no atoi le sunga le malo ia su a peter sangato ale wa afatonu lava le tula se malua patalo fatu malo fish ya patalo fatu malo la foile on sai fo nga luengo le fo yaso me se fo fuanga lo fenga ya na fa manatu lava ya o asfarila fo ye pisi pa mo pelo tatu sa ngale mu lunga o wala tele a o fenga ye fo I au nga luengo le yaso ya me se la to lo fo ya tonga pili fa nga fa tau ya awa fo ia le ya tu o tatu umalava ya imalo longa fo yo fa ngale yaso si fonga la mo mana musika so filoi musika o malo longa ma tau mafutanga o leo au li si fofonga o le laumua.
fo le sunga ya Laurie Perry mafuta mai au kilangi ma lo lava fa tai mafuta mai Talvat foi le sunga ya polosia Ellen Solomona ma lo lava usole nga lue ya pe fa pe onai ma futa mai tono fole fainga lue ngan le taimo le tatu proklame ya ole uto lua se fulu ma le ono minute ona tale ole tula tasi o le proklame ole tula fono ya pe ona masani ai ya talo le lua tatu to ma futa fo ilea ya la fa fiang fo i munisi proklame ya se pa ya la fo ile tula lima ile fia na nei ile mai ai le proklame ole ape foi fatini ya il fa silanga le to fino to fia au natul taimine nei ona pe foring mai ona nei le amatari ai ole fasal silanga kapelansia matanga luenga katoliko Sāmoa i Wellington ole ale le paia fa atui wa au loloa paia sau tao Sāmoa ile amata mai le one le ufitia ile mata saua ole tui manua se ia pa ia le mota ole tamai ta ona fanua o ala manu e le uia ai ole nei fasili silanga fa asino tonu ile kapelanisia po le matanga luenga katoliko Sāmoa i Wellington ai mai se so se katoliko Sāmoa lava o lo ala ma papa au i Wellington nei ma ona nu utua oi e tali tonu o utou si la fia uma o le asfareile le aso fitu o uni le afa o le fitu le afiafi lo no wingo le afiafi na nei o le afa iai le taulanga pa ia o le misa e tatala alo iai le Metropolitan Cathedral of Sacred Heart po le malu tu tonu o le puleanga fa aki epicopo Wellington mai ta ia lava e lana fionga ya aki epicopo Paul Martin le sauninga le ale mfai ona tata o wai uma i le taulanga pa ia o le misa
e whaapa i ai le malu ai peitai, o le a tātou wheloa i uma i le cathedral i le aso valu, o iuni lua afe lua whalo na wingo le asto o nai o hatai au lea, mai le whai le afiafi i le lima i le afiafi, o le a whai ai le tātou leo leonga o le Eukaristia, ma o lea i tūlapa ia e mō tangata Katoriko Sāmoa umalava i Wellingtone mauna nuu tua oi. Ai taita ia lava e le matanga luenga po le kapelen sia Sāmoa sauninga o le afiafi. E valaua tuai ma le nganga wha aloalo tele ina i tātou o wai whelo i umai i le aso taupo ina tātou te talo ai ma whaafitaia le alofa ma talasi o le atua o le tapa ausili le langi i lo utouso i fua ngā lue ai maise o le unanga i le atua malana ngā luenga. Ai le ngata i lea tātou te whaafitaia i fo i le atua o na ua maea ma le manuia le ngā luenga o le malu sa whenga iai ma le puleanga. Mō nisi whamtalanga wha mole whaafsota i mai le prestene i le olua fitu 5 tolu wha valu o valu tolu. Olua fitu 5 tolu wha valu o valu tolu whaaftai o losa inia ele komiti whaafoe ia ole sauninga lotu lea ole afiafia na neile amtai le afal fitu ia pe on whaafonga mai ele tātou whaasirisilanga le nā. O leo uto e 20 minute ona talo lea o leitu la e tasi i le sifonga lau mua whaafiafianga o le nei fo ia uli. Musika o mano longa matau mawhitanga o leo uli si ufofonga o le lau mua.
musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua. Yeah, over the river, over the sea, male over the moon, ele si upo le pese na mai sunga Richard Parker. Yeah, toi fatalo fatu ai tatu watinu musika ma fa fia fianga su filoi. Yeah, ina o toi 10 minuti na tale o le tula tasi afa pe na la langa fo isa fala.
Ia po le ala ufala na langa nei time postina le to te mai mo mai lungo tato Facebook mo YouTube na langa lana fala ia mana ia fo ina ia tana e fo le e to ia o ia pe po e to mana tua le langa ina o le fala Sāmoa ia o le al fala lili ia o le tonga ia o le fala papa ia ma to inga fala fa pena po e loa ia po e mana tua le time ni wa te loa e iai tangata tātou i o matua ngalo ale toi langa ina o folele o ia Sāmoa ia pi o vaiang whapea o fala ma meo ia tonga ma fala lili ma vaianga umala whapea na ia na te mai mua nei na iata na Sāmoa ia nei tina na e whaila tau fala langa malalanga la tau fala ia i Sāmoa ia mana ia toe whamanato atua ia ai wangalo le tama ilima le langaina fala ia le whaasao-saoina o vaenga whapena ia na ia wai fuilolo tamai tau fai ai mō meo whalalanga i Sāmoa i sole ta te pasi atu luma se whale komiti ia lai puno no wa isi tina ia lai le atoa ia isi tina ia wa isi tina la langa fa mai ia va ai ia na po i mato pingo ia wa tala na fai mo me fala langa e langa uma mai ama ta upu fo ile le lesi va yaso mo lesi masina e fai tonu i mo me fala langa vai nga fa pe ia ona o power so ifu nga fa Sāmoa e fo ile le asiso tato ele mala mai to inga vai nga fa pe ai mai sia mo me o isi vai nga yo so ifu nga fa Sāmoa o le langa ino fala ia e fo le tate me tawina fa ines fala langa is fala komiti ia e maua la langa ma puno ma ia e maua la mata mai la wala po ila pasiane ia fa pe la pasiane stanga ta fu ile le wale vai le to va ai ala wa pasi atu no fal komiti ia tasi va ai la le fainga fu sinata to e 20 minutos na tale le tula tasi di fonga la mua mana fa afia nga se filoi tale tasi to e tali to telo tatu to no inga luenga ia ai fa o pele tapo inga nai matua ia tono ainga tono mo tanga se ia awa fo ile nga fo fa nau inga luenga fo io nei fo ia so fa talo fa tu ia tau pepe ma lo fa tai ma futa mai ia le tatu proclame ma le tau tua di fonga la mua mo de ia so fa talo fa fo ia pa pe na te sauni malanga fela fo ila malanga ile ia so po Sāmoa ia po so se atunu o langi ia manuia o tau whainga malanga o le awhengai mo tau ia mau ai te ua la vea seisi whamua pēr le tātou saonga ne mu a tātou whewa ia i lea tunu o malea tunu ia ma vai po o sefe le nā tunu o te haru iai o tele fo ia tunu o nā le vātau ma whetau ai ia fuafua le lei ia tunu o ta whau ai ia piki na o le tunu fo ile le lai tofi le mu ia upu whai o malo ia o te alu le tunu fo ile le lai vātau ia po le tunu Israel to tele la to fio Israel ia ai o lo ele o longa lam foi ona tu la mais tu langa le time nei to no minute ona ta le tu la ta si si fonga la mo Wellington fa fianga ia mai le penina o tia fau
Taloa ole alofa, ia oe la upaa. Amuia ni siolo fia fia I e olanga. E mawani wofa a tauna ule mafutanga. A leilo a masalo salo pese vale e ala. Taloa ole alofa, ia oe la upaa. Pe moni e aita, ua e leke a mai. A whai ua mō koni lea, sau se tau tala mai. E lea o ngaro I tama e solango. E tinga ai lo ulo tamasia o. A whai lava ua umasau se I whai mai. Awa o le whaiva, o tamale I o le whetalai. Sanaile to apa opea oya hai te fia mai yo fofonga tu tasimai manongi ese pu ina mai ele tonga pa ao a lo manongi wapa ana na we sa ole mame ao Inai lua ole awa ala ai ole ala leo to sinai le tele ota ama na yo falling
ua ele mawhai ona te awila. O le sangalinga solo lelei o le olala. Ia awane I rape e mafuli I le tele o tala. Ia awane I rape e mafuli I le tele o tala. Le whaasiro manga, le tai ana mea o le ola. O le whawhonga pe le tautua le nea si whonga lau mua I Wellingtone, toi whaawheloa ima toi whaatalofa atu le pa ia maurunga le atiru o malau whaawhonga, ia le ngāta I tono a inga o lo mafuta mai ai, ia nei mātua mātua ma whaawhonga mai le ala leo le tasi o na tesi ma le tasi whaamo, ia whape fo inisi o no whanga, o lo whanga mai hili tātou ala leo I le ngāta I tono o ngā luenga, ia whape fo inisi o no whape o nei no whanga nei tangata mātua, ia ma tono fo I mo tangase ngase, whaatalofa atu mleanga ngā whaaloalo, ia le ngāta I leo lunga tātou penga te whailangi, lo mai mo mai ni se tato tino po klamel nei o le tulafono pe o masani ai ia I verso as for the vast tasi ia fa te le sunga le malo ia su a peter sangato ia fi lava nei taimi o le uli ia le tato po klamel o le tato official le sunga ia sua ia wa fa wina tato po klamel nei foi verso ia fa talo fa tu nga fa lalo ia I lo sunga sua ia po lo ftelinga foi fa maulalo ia mo le tato po klamel foi man fa malo si mai ia wa le fa wina tato po klamel nei foi verso malo se fo manuia. Ia whamalo fo tsoi fo e lau sunga tasi maiawa tui tolo waa. Ia whapea fo e le malo le ofisa whaasalau le whonga lau mua I Wellington nei. Ia whaatalo whaat fo I le pa ia lasilasi o whaafonganga Sāmoa I le nei tūla I tupu ma te mali. Whailaunga I whaletua matausi. Whaatalo whaat fo I sunga I whaafengainga mo lātou whaletua I so o se whaata whaitaulanga. Ia whapea fo I le fionga li ple petelo ma fionga te mai te sa ia e mese fo le tapo inga na I o tatou tina ma te mama atu alo tapo I mai pia tatou fa salalanga I taimi umalava ma lo tsoi fo maua ma le langi mama ta lo falava ia ta lo foi tatou fai fa ta lo falava fo ni taimi le aso sua ia wa fo fa wina tatou proclamer tu la fono ia wa tatou ia ta vai tau o tau malulu ni ia tunu ia ai ele tua I foi le feo ia le tino I feo manga luenga I whanga ia ta vale I lunga awala ia li ti munga foi male malulu ia misi o li mase se o le awala ia e peo nei foi ni vai tau ai sua mani il ta amata mai le vaenga le ua fa fong foi le tino ua mai se le au mai ngau le tatu telefone nei foi aso ia e ana fa solo ia il tūlanga le lo sa tupu mai le motu saute le aso nafi taimi wa la tentu wa onga po tu fo ya le ua mo li ese tasi fo tama onga tala vo sfur to sanga le matua ia il mo lianga ole fasio tanga ta fa mo moina ia il mali ua ese tasi fo tama onga sfulono ta sanga tasi kulis ai pe ole tupu mo fa la vele I taimi tu onga ma tonu ma taimi o fale fatal pas io ia la se va ia la sunga su ele va enga ia mori foi ia fa ma fananga I foi nei ainga wa ili ma fa wina nei fa nau I tulang fa pe io te fa la lave matu ia se fa la lave ele ai tasi o manuia fai foi o le va ai tu ile tinga o le ainga o le o maliu se fulu tausanga ia a o le fo I wa molia I le fasio tangata se fulu tau sanga o a inga umanei o le o maua o fitia I le au ponge sa ona o tamaiti nei ma la to nga yo inga na fai o le ala e salo le fautuanga lava ia tala noa pe le whanau fautua le whanau I tua inga yo inga la ia mau mai wa ta tonu o tamaiti o nga le fatel pas wa o nga ese ia masalo ia I lava lista matiti fa alia li foi alona mimita malona
fia toa ma toa inga whapena. Wai pei o tamaiti nei tō tele lava tumuro. O ro le tūlanga fo le fia whaadiadia. Fia whaadiadia fia o ia malosi po ia siri atu. Luisia. Ale le wingal na ola no fufile multo te. Ia msalo po o te le ilo po le atonu le mafuanga o le fale velave na mafua yo na tupu fale velave le. Ma o le tamai o le val tamai disfulo no ma disfulo tau sama. Po le ale mafuanga. Ai o le fautuanga lava ia I fautua matua I yalo mfana. Le tua inga malvanga o le ale me fe ave ia naifima tūlanga wapene. E te maitea o le alma fuanga. Wa o lo iei lava le tūla whono e whaasa o na e aveina se naifitianga e se I nofuanga whaitele. Maua e whapitoa lava le soto tūla whono na. Whala milavela le o tupu mai o matu ia tele le tūlanga le ubo iai. Whaamaise le tua ia inga mai lua. Wa ta sile vainga masa ni ono I lau sau no asu o le telo tātou po kalame o tua nai. E toe wa aia I tua le I a inga o tamaiti nei. Pe whaafea I te tono a inga. Ia pe o le lei le wa ainga ma vainga mwa pena. Ia ai sao le leia. Wa ta sile vainga tau na mata I tūfo I so sea onga wa mele o tupu mai. Ia wha o ngā ianga ese ma vainga mwa pena. E tau na mata I tūle ia onga masiaki ia tono ato tamaiti taimi o atua I tono I le ao. Ia, o vaenga o mai e tau na ia le malosi o le aonga le ma le tūla fono. Ia ai ei fu ia inga e whae tete iai. Ona o le tūlanga le o le aia ata tau o le tangata. E whina ufo I lato o le aia ata tau le a tangata. O le ale mafuanga le aso ai fu o le ato o le tamaiti tia onga ma. Ia. O lo ia isi mātua te le tua inga me whapene. E ia mātua o se me maua se file mu, e to file mu pe e o tūlanga whape, e iei lava mātua e whinau tūlanga lea. Ai whaala mai lava I lumo le ai atau. Ia al whaala na o e tele ina tuta ia I le tele o ngai o inga e whai. Pe a whinau mai le vaenga la le tūla. E le o tanga I le manuia lau tele. E tanga I o lato ai atau ia wa whainga. Ia. Wa o moni mawina whaaria fo I toa tele o tangata I le vaenga le ana tupu o le whaala vesua. O le whaala tali pasi lea. E le whato a tupu ai lea o le whaala le whaala tali pasi lea. E tele ni vevesi fo I mani whetaua inga fo I le whaale tali pasi a lea. Ia peo lana manatu ni sa tauna ia ini tangata fo ia whainga luenga security. Ia le o ina le whaala tali pasi pea wha pea ua. E le o maua I saunga le mua tangata e whaala tali pasi le whaale. Ia le alau tupu ma le whaala vei. Ia isia ata mai tamao. Pei lava sa ia, sa whaalongo ina sa ia I le te mua. Tupu mai fia whaafitauli ia sa ia le tupu le ala fo le pulinga no sa whaonga a wale pui inga la ma le whainga o le saunga le mua la to whaonga ina ia le vaenga le. Ia le tūlanga pasi lea. O le vaenga la na o te leo mautino po le ale tūlanga na ia. I pena ia ni la tau le taimi lea pe sa le eisi. Ia. Sa lo vaenga o mana o ia le suenga. Ia la. Ia wa tātou whanonga ngota fo I tala I wa me tangata. Ma sani le ia I le no whaonga ma le whalwhata pasi le. Ia ua levan tauna whai se fuafuanga peo na sauno. Ia wale pui ngā tangata lau te le whewa I le fo I vaenga o New Zealand motu I sauti. Ia ai malo whaftai. Ia uta amata le poklame na I le vaenga na ia ona o le ua na tupu na nafi taime tua ia o. Whaingtātele vai o le se fulono tausanga o le whatoa amatalo na soifua. Tupuae. Ia le wa whain. O le se fulu tausanga fo ila le ua mōlia nei le whasiu tangata. Ia o lona soifua tupuae fo ila wheo. La o iai. Te leel whaanoanoanga I ainga umai lua. Tūlanga fo ila e tanga iai pe. Whawhena na o tamaiti ne le tūlanga le o le whewa I manaifi ma te tūlaua. O le ale peo na e sau notasi. O le ale tūlanga le e tono ainga ia o mai tamaiti ne. O se
o se ngā yo inga le o māsani ai tamai ti tongo le a inga le o mai whafo pele ai. Po se mea o le mea ana whai le tamai titi ia o whiu mātua e o ai man po whautua e le whalongo a le o tupo e le vahenga le. Pitala vahenga o mana e o i le suenga. Ia. Malo, whaftai, ia. O watu tupu nei mea, ia o se whamanatu fo i mō mātua e talitano i whanau. Ia ia tamai ti fo i e pule ala tau la tau me fa ia o le otu tupu mai nei fa lave ia le taria ngo fie ta tau matua le alo le tama male teine po se se fa na le aonga ia ai fa longo atu o vili mai le fa le mai o la o le fa le mai ia ni se fa ia talu ai la va fa pe wa ia tamai ti a mi pule ai fa tamai ti matua le pule a mi o i no fa fight no o tau fo ina te lele ia matua e va e po a me ia e tamai ti tonu atu atua onga sia onga o ai si mea i tu. I ei nisi mea e le te tau, ona i le tamatiti le a le ngata la i mea i o au penga, whapea. O i ei nisi vaenga po le leo ni mea e le heo, i ei le mea tango tā pe ni mea ngā uia mai e sisi mea. To inga vaenga mo whapena. O le pui pui ngā lava la leo, o alo whanau, ia awane i sotu la fonga. Awane i o atu fo i ni tūlanga e ni whawhita uli a whia i olo la tau la tuputupu ae. Taro le matua ia e mataala o mbaenga uma ia la tau te whaia. Popole lava le matua ia i teimi uma. Wae, te lela langi leo o itamai ti mo ia o tātou Sāmoa i tātou o lae. E ilo uma tātou le nuu o le ala me se whaita uma ia e mātua. Au ina i lalangi tele le e o i alom whanau i le aonga me le o ilo atu e mātua me i tupu mai. Pau lava o le lātou naunga o le. Taimi le i le whale vai o a me i tutongo le potu. O vatu e lātou ni mea e le ong na tatau o na i tutongo le whale. O ato, o a me i e ave le ato. O i la lau tala noanga. Wa o isi tele o le mea ave ngā oi le i taimi nei pe pasi atu i lo walo mo lo po lo watali po lo wafini a ni mea ele o lo ia o ni mea ngā oi ai a fa pe fa il se so nga al matanga lo nga le leo ai o atu il se so nga o le e u mia se si o fa na mea fa pe nei e o atu ai il so nga o le fale fo le ia o total o le iei whaamau maunga whaamau ninga o le halu ma le tamatiti le mea na au mai au walanga oi au wala whaasolu tu la whono tele i o le mea whaatete e nai mātua tele le whaoso songa o lo whiangai fo i mālo whanau pe ai wa o lo whiangai o lo tala o lo whitaui fo i la tau masani atu i isi fo i tamaiti e le tu sale wa inga pe o le vava inga lau whanau. O isin tamai te o mai fo i a inga e leo kia i ele matua po o a me whai mea. A inga nai whai tete iai. Nā a fia atua i fo leo lātou. A le te nau ma tinga aina i a o la ele whanau o le sa o le awala leo la e wha maoni. Awani e se whawhita uli o lātou o langa. Ia, e mai se ila le morianga le o moria e le sifuru tolu tau sanga lea. E le o le morianga vo le le fasioti tangata pa i valea se itulou. O le o moria sa oa le mo le to inga fasioti tangata vo le wha moe moina. O le le fe fua i le wha i le to inga wha inga tua. O le fe fua i o le ngai o inga tangata le la whai e o sofa i pe. E fua nga ile nga ile moli mau ia wa mau leo leo. Leo maua leo, le ali to inga ngai o inga na fai. O le tele le fo ila molianga e tu ua lava le molianga pito sili ona mamafa. A fai atu ni su inga e fai atu ele o le malo si o molianga. O le o moli mau. E me fai nta tu mai lalo. E le mfai na amata tu lalo e to inga iana ilunga. Fai nta. O le mafu angal na afa. O ha moli mau o mau te mine o lai wha mauni e o mea na fuafuaina. I o le na wā amata. Whawhel tūlanga le o le lipoti o le fōma. E le fua i e le whaunga le o le paifalea po le imanu o le tangata le o manu.
E fua i le moli mau ia na la to. Wala vai moli mau uma ia la au mai uma e le mtanga luenga fai e lu su enga fai e mal fai unga. Tanga tai sa ia i le fala bla. O fa mtalanga na fai o ngai o inga na fai o nisi mena tutupu mo tu ai le yo taimi le o e mai uma la fa putu mo mai la fa mtalanga o na fai tau le leila ia mai ilo mai po fe tonu lava le mesa o lava na tupu. Fai le e fuale e o le tu la fon. Malo, aftai. Ya a fua foi la le ile joinga fasalanga le la le joinga fasalanga le la o ye le fe le joinga famsinonga maulunga po le famsinonga fo le tupulanga tala vau e ona tula ye le sifulto sanga le wale la ititi. Talo le ya o le tulanga na e fo la fo le a mata la val fam sino nga maulunga ia fo i tausanga na fai le o le sei lo longa o le matua o le tangata le o le tamaititi le ana tu la fon e fo i le mama fo tu la fon malo faftai ya o le si vanga sua ya salo e le to pose li lo tulanga le o mai moina tate o tunu umale te le tangata lungo penga te failang mo le nga oi ngoi pupula. Mon mer tau ngoi pupula. Talo fa. Ole asa usi le sila isu ai le vaenga le ua moni mawina fo ima mai fo ima ma le fo ua mo hata i lunga ya ale ana o le wari o so fa il fa le lo ina ai o kilani. Ai o so fa ile o te. Ole asa usi le fi etitalia le tanga etitalia le pueina le tangata le na pueina le ata le video. Etitalia ina. Yeah. Ele ese me se tangata na pai. O le na po e la nata ele o faina le po in o le ata. Ia. Ona o lungo no fang fai tele la fai. Ele ese so tu la fono ro po ina se ata i lungo no fang fai tele. Ia. Fato a e so tu la fono la fa pe o le ata le la fa o ngaina ni awala e so di tu la fono. Ia. Ele se se o tangata le o le lei fo i o le o mau le lei atpo i la tau ia na. To he va vena mau. Ia. O le paulava fai ne fautuanga fo i lea i le tanga a fa peo le la po e le ata. Ia. Fai se awala fo i le awaine i loa mai o ele po ina le ata. Na. Io e mfaina po ina na pe fa le ango i ala po e la. Ia. Ale awane e matila le ai me tangata le o mutu ai pu e atua le ata. O se fautuanga wala anga e o tangata nei e toe o mai risi taimi a fia i fole o ia. Ai le se final point o le lei fo point le ata i o le fala o le tele o le fale tonu le o sila fia o mal langi nga o le tam. Ia. Ya, le ngata la ia. A o nisi sila fia le mesa wai, le ainga sa wai, le nu le bo mala muta to le Sāmoa le fai. Ia. Ya. Ile na uia le fale tonu wai. O ta umatu am tato. Sa. Ya. Ya si tang fula fa se mask. Pe o le tele nga o ia ta te fa to ba ya le asu ai le se nga o i fa pe o nga o i vo le tulo fa fa me le tinu le upu fa ngai. Fa to va ya le se nga o i vo le o matua sa vari mai ai pe ia le se me tu. Le anga lefta ta to va ia. Ile lefta fa di mai. Ai le se me fa me le. E singa o inga atua avele korori fo le fa tumu le ai fa tanga sa vari fa mo wala i vanga o a fo yo o me poeta e mo wa i va e to tele la to fa yo le vanga la umana fa tau tumu le la ta vale le toso ia sa vari fa e me se ma fo le to tongi ile se me fo me le la titi me fa la uri me tutupu e me se la pa na fa pe fa ona o mai ia i la tau ia ngā lulue i amesa ia whale o te tele ia o whai whatau. La tau te moli mawina le tele o tangata whai ala ngā yo inga le. Wale e kea. Whatfo i lele wa le tele o ngā o ie
Ngā o ia o ma upenga fo lele. Ava tō vai ale se au ngā hau fo lele sa vali vali a pe ia. Ia, ia se mea fo lele mea. Ia o le tele o li poti e au mai mata o la tau ia e. E anga ia li poti a leo mai a msalupe tai lua aso tai aso umai. Tonu ia Wellington e mai li poti a leo. Whaali mai a tau i la tau ia wa. Whaia ngā yo inga leo tsawali wali tau ai whawhele singa ele tongi. O la e tu moe leo fisa leo i atau tangatai. Nei whapea leo po e le ata. Nā e po e ele taimi o tuel whaasolonga. Ia. Malo ia. Ia wa tau ana o istatala o na ole ele ngā tau o tangata ole tau ele tātou tenu. Ia ai e whaamanatu fo i mo tō tere tupulanga e maise i lātou. Ia lea ngole ale suese ngā luenga e mo ese tupe e whaatau ia vai ngā whapea. O le tūlanga lava lea e a fo i popole i ai. O le mawhawhau tangata e na o ia lea whainai. Ele na o lea whainai. O lea o iloa oe, lea wa whaina tua i po. Whele ainga te saua. Ia o la o tau, le hale mea la tau. Wale atua i fuma le ainga. Ia a whapea fo i la e miloa le nuu i Sāmoa. Wha solo atua whapena. Ia na umae lea, wa ia eis tangata o isi atu nuu leo mautino o le Sāmoa. O watu umae ama tātou ia a. Ia malolo nsa. Ia wai a whapea, ia wai e whai susu ngā leo to ngā peiraro o le nei awari ia le na whai le ngā o inga le. Ia susu mā peni tangata fo le o leo an nofo nei, nofo mau ma ai wapena. Ia, o le si vāenga na a wapea fo e se mio e. Sia kia ngā ele official malanga, le official immigration po o le ale to ai ngā peo se visa le iei po se tangata nofo mau po. Ia. Vāenga le. Ia, malo, ia, o nam pau a whai au nei, whai vai tau, po le maluru le ua, o inni o li i e, whai e tūlanga whape, ia, pau ale tūlanga, whai le whano noa, ia no le sa whao ngāre ngana tātou atinu ue. E tala noa ia ai peilao na, ana tau su, ia, e mana ia, whai le pu e na nao le video, ia, o se, e wai e tangana, tango e pu, se mea whai le lete i loa, sol tū la whona, whai ana tango e pu e na nao, e asu. O le whautuanga la, ia i la tau ia whapea o le ese, sol tū la whono a, ia uane i e a whaina i fuala oe. O to tele o tātou. Tu pulo sotu la whono i o luma pe te manga o e te. Tā ofi sotu la whono le. Pe te whaso soane i vo lele i le uane i tupu sotu la whono. Ia. A le whautuanga la, wha te te labo e wha mua lau saunga le mu le hanga o tangata nei sotu la whono. Ia. I tūlanga fo i le to e popolisis. I te ua e a whaina i maela mea. So esi paula wale me am whai ona e po ina ni ata. Ma li poti leo fisa leo. Na tu leo le ngai o inga. E ma whai ona to e so e mulimuri leo. Tangata ia pe a whapea o le maua ata ia. Whai ia. Ai o lau saunga le mu wha mua. Pe lava o tau whautuanga fo ia al matanga luenga le ave i whaltupe. Al watu tangata e whaasiri po o whale o loa fo. Ia. A watu tangata mala o penga e whaasiri mai oe po le ale ngā uia mea o le whale o loa. Usitai umai mele whai mele tangata lea. Lea ngā uia le wha o penga ina o ele e. E te usitai umai a whai mai a katala atu le tusitupe a watu ia le pusa tupe a watu umatupe ia. Whai uma mea la e mana o ele tangata lea. Ia. E toi mau al tupe, toi mau o loa. E mwhai fo in toi so e muli tangata lea. A le toi mau alo soifua pe a wha le tongu i. Pe a le usta ia. Ai mai sea pe a wha o ngā le fuli le... So se tu ai ngā, yo, se tu ai ngā tūlanga lawa e o mai le ngā le ngā oi wha malosi. Mai, a fo ile au e te tau whai e te. A mai sea lawa tono whale o loa, ma tono whale tupe, ma misa o mwha o penga ina. Yeah. Whai le mea lo wha pēl tangata la. Toi maua muli muli. Ai au te whai ese me a whai nai. Wa e musu nei e whai. Ia wha sanga mai lo tangata le whai le whai unga iau.
Ia, e mauni to e maua mulmuli tangata lea ia wa whaina oe. O le tūlanga iai. Tu upea e to e maua tupe to e maua o loa. Ai te le to e maua lau soifua pe te a whaina. Talu ai lau le usta ia o whaatonunga ia whai mai. Whawhelto inga ngoi fwere te piranga o ia la wali ia leo atu e leini mea e tawhila ia ato inga ngau ila ia pe o ngau ia la wali ia na whai e tawa o na whai ese fufanga wale whai a ia. O le fufanga lai whai e le se fufanga wa o le mantua le la e lot ni tau fi o fusuanga lai a whapela e whaina e fusu matangata wa e iloa e mwhaina e fusu matangata. E te le ilo fo i po wha o penga ina pele e le se mele le ia na a whaina fo i le whapele o tangata oi. Io wala lo oso vale. Le mea ia e wha e tetea o ia o e wha mua lau saunga le mu. E te leo ilo atu po al o tangata leo o sauma meanga o i te leo po ini au penga fo i pele ai po le ali tulanga le. E le tangata le sa po e le ata leo o maua umai ia wha maunga mana o mia leo o maua i mal tangata. Ia pau ala le tulanga fo i le te ua o i te ime to e te talaila wali ia. Ale la te mai tawina ia o le vilo le ia. Peirauna e ta ua o le saunga le mu. Ma lo waftai sua se i tarpese le vai foi. Ya ale taral tatau leina le alvainga te fia vala au mai ai e whafsil fo sunga sua. Ya taral le manor tolwa lima lu o fatasi. Pe i se vainga te fia tal no ai ia il tulanga tula fono le ia tunu.
aua le taua i sa a au o le taava me ai se lai sene e ma Le whawhianga ma le whautuanga ma le sunga tasi maringi whautuanga mo avta avale i o fitau le fo i ma nei taimi fo o le malulu ia wa tele fo ina mase se ele wala pua o le tele o taimi ia o ti munga fo ia ai tautuana ia fa mo pel tatu saunga le mu sua pe o tamai tau nei taimi pe o tau le ini polo kale o le o pole le mafua ni taimi ia o tele o malama ia il fo ina o ngaluenga al mtanga alwenga ai o lo tantununga ia e fo lava po lava ia ila tau o ngalu il fatino ino ngalu wae tele ngalu nga se le fa leo ale lava le no mela leo fa so ino ngalu nga ia isi ngalu nga ole fa ta wai ia masalo pa pol me pe se le wala na te alwo na tele vai spoloka ia wa ma to ni por ro mo ia ai tele tuiti ale mi silva ia son poloka ia te mi nei mo ia tai tas ia e fo lava le Ole me o uti rau whai ngālua. Ngai o inga, ile tele whai o ngālua ngai e wha mua. E peila wha whita auri a inga, o i wā isi wāenga wha pēnā, o ngā o inga, o mea wha pēnā. E fuala wai leo whai ngālua ngai le e ilunga leo wala. A wha pēla wai le isi taimi whai e ngālua ngai e wha mua ngālua ngai tā ua, pēa wha pē a isi taimi whai le o ili ngālua ngai e o iai. Ona whaonga le taimi le whai poloka. Ia o lona winga a le isi poloka lona winga o pisi tele mtanga luenga le aso. O le mafua anga wila na e mafua i ona whaatua ai le tari atua leo ni wala au fo i e maini a inga ona o le e whaamua i ngā luenga e tauna. Ioi, o ngā luenga umai o atu. Nga whapea o lau ngā luenga leo wa mai lea la usauni atu i leo i mtanga luenga. Ai sausisi ngā luenga i tua atu e siri atu le tā ua e lo lau ngā luenga. O na mai leo ngā luenga nā o siri atu tā ua whaamua. Ai whaatari lau ngā luenga. Iwa mafua na ufesiri vanga leo. O le tele o tangata whaiti o mtanga luenga o leo le tuai na tali atu. Ini whalawelawe fo i tono a inga mani vanga whapena. Ia e mana i alfa manino mai lau sunga. Ia vanga mafua i ona tuai atu le tali leo inisi o taimi. O le tele o taimi o le vanga le ilunga le awala. E le malolo, saulia ngā luenga, luatu lia ngā luenga. Ia ana o fo le taimi wa tatau e na manapa. A toi o ile ofisa, e toi tusi umali poti o ngā luenga nei. Ile whape umatoa ngā luenga ma umai. Toi mai li poti, toi whai li poti o ngā luenga ia na lato o ia ile aso. Taimi na whai ile lato ngā luenga ile aso. Whatoa am whai leo na o le whai. A whape alawa e tola ititi e le au whai ngā luenga. O le telefoi nā o ngā luenga le la e alu e whai. Tau mwhai e whai. Ia o le telefoi nā o li poti. Ia. Telefoni nā ngā luenga e tuai no ia i ona ele lava i le au whai ngā luenga. O le mafua anga e lai ona tuai. O le lava le au whai ngā luenga. E le ai asisi mafua anga e lai ona tuai. O le lava le au whai ngā luenga. Manino lava le tūlanga lana. Ia masalo e atu whai nai leo e whai tio ia. E leo i la tau ia o atu le tali atu ngā luenga. O le vaenga le ilunga atu le sau i le fuafuanga o ngā luenga nei mtanga te whai ngā luenga po lava pe le ai. La tauanga il malo po lava le sasone il malo e whaatino i ngā luenga ale mtanga luenga pe le ai. Io vaenga umana. Ia lana o inga la le o le whi aure mai i ma le whamanatu mo tangata rau tele tau ona lava pale pe atua i atu ia ni tari atua nei leo. Wa ia mafuanga te tau aso. Ai, whanau koe tuai toi wala au mai e. Ia. Toi wala au mai e. O lea na o vili atu lea o tuai ana o mai sisi. O le tūlanga lea o ia ina. Pai po lea la tau tati. Ia, a whapefo ia e le tala whea ngai lava. O ia i lava le tato wai a te tau. E ave il whaasea le ofisa leo. Ave le polenu. Ave le komisina leo lau whaasea le po le o whaamalia ina o e au nanga al matanga luenga. Wa ale avea tatou whaasea i tonu. Whapea leo la uri o la ele ia tatou. Ai abel whaasea o nai loa le te leel whale tonu le iai. Wa ele o mai la uri ia ngofo pitoa ilunga o mai ngā lue lunga la wala.
Ia. La file mula to tale le fale fiafi o le fale. Ele o ngalu lu le valu apo le fe tamo e nai. Leo ye lunga la wala. Ha. Le Ia. Ona si le sunga le vao le mtanga dongo le ma tanga lau tele. Alo fangia o to su. Ia, fai mai fo inisi o le ngalu ngai I tangia. Ia. I tangia ngalu. Ia, sa o fam talanga ngai pea fa pea o ele tele o fie le no le moso. Ia. Pa wa tanga tele fie le tanga ia e so tula. Wa fo ile man na ma wala to so tula. Pea msalo fa ta il fa na fo ile ele mana fa tunuina. Ele mana fa tunu wat. Puleanga ia me fa abone yo it's sasa. Ia. Sa se vai va pena. Ai to telefone la to e alo fangia mtanga luenga. Ona ole saunga le mo la to mai tangata so tula fo. Ole ala ole va so tula fo tele na le fi mtanga luenga. Ia. Ola to fo ia mo bala mtanga luenga pe a faina la to so tula fo nois. Mai le si te fala ia se so ani. Ile ole lava mo e fala ia se so. Malo, aftai mana ia. Wa ma le vaenga. Ta se mai le vaenga ile fanga ina o mo li fo ile taimi ia misil ni taimi tau malulu le pua o le au wala ma vaenga fa pena le fanga ina mo li ta vale su e mane le fa mana tu tatu tu no wa o ni taimi wa tele ana ti munga ia so malulu ma se ia misil le isa vo le tele na le ilo tatu no la wala le isa ululi Yeah. Ta silina ta ma e sele ma se e lungo le te mi la wa. E te lo atu se isa na ole. Ale wala le te tanga ia tu ia. Ia. Ale lo le isa fo le kiria ele o lo atu. Ele pai. Ia. Asi se ai la o se ta vale Sina vai nga no fouta ia. Ia ole amatanga la vol vai te mini o tau malulu. E amata la vai le tatou va ai le. Ile taavale tatou taavale siaki tatou taavale po le lei atu to na tua va pe vai le va pe ona o mo le pepa fo le warrant of fitness ave siaki mai el falta taavale na ilo ai po ame ta ona fai mo le saunga le mo oe mai la to ia to te ilungo awala ia tanga ila va amata mai la o moli ia tauna le lei o moli o taavale Ia. Tauna le lei mo li utabal. I fa sol mai tauna le lei ia salutimu. I si vaenga na o vaenga o mai e tauna fa faupe fa le tonu mai. Ia. Vaenga te salutimu al fa nga ina fo ila mo li te tele le ia a o te mi ol puaoa. Fa nga le mo li sama le nda total no fo ia. Fa taula le puaoa. O le si fautuanga fa pe o le puaoa na ki le ilalo au moli te tele. O ki ia fa solo. Ki ia anga ilalo le moli. Tim. Ia ana fa solo atula ia le ile fa anga ina la moli le moli le no tal no atwai. O le fa anga ina la o le wa le fa le tonu le ia o le manino lau sila fo le fa ata le luma. Ia. O le fa la vela o lo ye ni vaenga I meo o fulu fa malama me fa ona fa o nga fo le le timu fa malama le luma ona fa ngo fi ila ia le ona e sila tu mai lo atu luma. Me lo anga ila ta vale. Ia. Ia fa nga le tupe e fo fa le ai vaenga I o tavale. O pa o le tavale a fa pe o tauna sui le taimi tonu ale nei sui pa o le tavale le taimi ne o le tau malulu ai tele na masi se ta ia le awala taimi umala fa. A e fefe la e le tau le pa o le na e tango le fuanga ile po ile tau o lo soifua po soifua le stangata le ai tonu le tavale. Ia. Wa me uma nei a le le ato to tavale wa fe mai tonga ta yo na me fengo fia al falu I pe fa pena o la o fautuanga
fua le tau o mea ia whaalele e le tāwale, mō lau saunga le mu. Na e tanga ile ia ipe o le taule na o lau soifua. O le taule na o lau soifua, pe tupu mati whaalawe lawe, o na o le whaale o le ato atoa o le tāwale le te malangai. Ia o na i mea na e tātou tiloanga ia. Wha mō saunga le mu. Ma le ao ngā la alfa o ngā ina o le lau mori emo o le teimi umona. Tau e no wha o ngā. Wa fo le la le manino le va ia isi a mesi vai taimi o timunga. Le manino le va ia to le si fo le ale emola la moli la le lo fo la ngai inga le la fai. E tau fo yo na tu la lo sa o ta vale. Ma se la va o le va fo le a pentatal no il va son tene. Il taimi o timunga ma se la va o le a la titia fase con le va ta vale le luma mo e. A mango le wala o fautuanga e lua se kone a ma se le wala pe su le wala fa se kone le vale ai vanga la e to e fam na tu atu o te mil tau malulu ma na tua la e te tauna si aki pele si peo lau ta vale po le si peo lau ta vale o lo iei uma me whainga luanga su iei si peo ta vale vanga pa pena o lo o iei ani ofu fo ilele i ila e whao ngā le taimile tu o le tāwale au ta ofu le na iei loa atu e tangata afta pe a mesi al taimi o timunga po o le pongsafo e ofu i ila fo ile e loa mamau atu Nā tui ngā fu ila le su ofu i high visibility le lanu moli pe lau tamasama e ila mai fo ilele pe a sulungia e moli pe o le teren whao ngā le au whaingalwinga fo ilele e te tau nei se ofa pena e tono lau tāwale. Tāwale ainga? E te tau nei ai. Wa o le taimi wha pele anga tāwale lau ta whana e ofu o leo funa. O nei longo fia tu leo e. E leo whaatu la whano ina. Wha pe te tau nei ai. A o le whautuanga lava mau lau saunga le mo. Ina mea ane o tupu ati whalawe lawe o tū tāwale au ta whale awala. A o le la e tau mwhai e. Whaitanga i o inga e. Ofu leo funa. E te maua i ele ato se fultara le ofuna i fale o loa fo i $2 shops mea whapena. O lo iei o whapena. E au ngāle ofuna tonu le tāwale. A iei se whale tonu le tāwale. A e mana o e te alu ese me le tāwale. O na wha ngāle le ofuna. Ia ele ngataina. O se moli wila tonu le tāwale. O mea mai o ni tōtingi lima fo i pia tonu le tāwale. Lau tilo lea ini po a pe sui le pa o le tāwale, po le ale toa inga ngai o inga whai. Nai te no whasauni. Lai, e a fo iei uma mea e te tuanga iei. Mō lau saunga le mu, ma le iloa atu o e isi tangata i e wheo le whaonga ina le wala. Anei wo lau saunga le wanga ne o fuia le whaonga e wa tauna e mana e fo i o le whafo me fo le tinu mai moma. E tawana ini ofa pena ne. Tono tāwale a inga te jas. Ia me se al teimi o le pō aso. Io e me se teimi o le pō, ma le teimi le timuai, po i o pō oa, teimi na te tau ona i ofu. Ia, ele ngata fo i nāto e ta, o atu lau whamtalanga la i ai tātou fo i e sāwari nunga le wala. Le pō, e te tau a ona e ni se vāenga o lau ofu whapena e sulu ia fo i le ona i ila mai la ia lea. E ilo atu ai o lea wa sāwari a le wala. Wa apongi sā, timu. Whainga tālawa ona e silafia ia au tawhala wala. Yo fo ia matalawa ia tātou uma wa i taimi o e te ia wa atu le sāwari a tangata. Ona o furi uma e te loa e le iloa mulimuli atu, to iti lawe vea. Ona lai o furi. Ia me se taimi fo e kolosi. E kolosi la wa. Ia a me se fo e whana wichi. Whana witi fo i am whai o angi o fo i ila le nā po te whaenga i ilo le ofu. Fo i le ila pe asulungia i le mori. Whai ngofi ai ona ilo atu. Mo, halo, aftai. Te whamana tuala whaenga leo. Lena mafuanga lei ona tāwhia e leo tāwale lunga le wala. Wa ai atu leo le muli atu i se whaenga fo le pe te iau o tau wha fose. Pe ia tau ana ini mafuanga te tau.
E tele mafuanga le so se taimi am fai leo ta ofi ala ta vali lunga la wala. Ia. Mafuanga ne siaki po yeso la sin. Siaki po e ta vali ona. Siaki po le leipe po ta vali. To siaki ta vali po yesi la sin e ta vali. Me uma ye siaki. Mafuanga na elen ta ofi. Se ele fa pese lunga ba tu leo we so tu la fono lunga la wala nda. Onto ata ofi le oi. Le me fo na le fa ngai poloka leo so se taimi fa il poloka ona fa tu la fono ina so se taimi ta o fieta vale lungo la vola e sia ki uma ba ngai mo tsang le mu ma le wa le va la fa vo sa no so e il va fa pe na fo le fa ti o sta se ta mai no ta o fi leo ta o fi leo la wa fi lo na fale ai mu mai la tu ta vale tu le driveway ai fasila tamai le para al meu tafia ele está le an savali sa ale le i lumole ole tavale ele o manino le aforingo le number plate ele o manino numero e pe wa tai fo le se tu lo fa fo mai le tinu ole fine fight out what ole fine fight out le taimina fo le na fe pasi e tavale na sto solo muri lo to le lumole tavale le tuli sta mal le nasa o le mo so tu la fono fo ipe fa pe pala ia number plates pe le ma fai ona faita wat wa man tu isi vai taimi sa fa ngai tangata ia me fo ipe fa ane defo ia number plates ona fa pe a po ele me po ata la wala fo le manino me umana a fa pe le faita wat ola ngai ole night so tu la fono Yo foi moli la ta vale ava pel ne yo o sta vale o mai pe o fato anga sa ai sai le pala foi o mai la to pala o mal ta vale ale lo atu la pala to la ma foi ma na pa plexia po la sene ya apol ta vale na la vole me fain faita wat na la so tu la fon Yo foi lá moli e te tau ona mamamo tu sape pala o multino ta vale ai e mamamo li no melole number plate me o fa luma matua ia ilo atu la ia ngayo ingale fa ia ilo atu moli pe atu ta vale ia ilo atu moli pe e mo la lius me a fa pe ona mama mo vanga na ele fa inel tino atu ta vale ai te sala ipe ale mama ia baanga na pela na eta wasle tamale ole na sol tu la fono ole numela na iluma ile fain faita watu lo no vinga po pala po ole me ole vai fo le fa ila ve sa no su ele pala ai fo le watai wanumi pe fo le lo atu le si fa numero le number plate na la na ma fo into tu di tawa tu leo ia ta vale le ia ma fo le ma ia na lo tu ale fa me na lo tu leo va tu le palaya to fa sa o ile to fa sa o fo le number plate na la na ma ni no ile numero le si numero ole ia fa to no to ta won to fa ile ia ile leila wa le tu langa la na ia ole na wo tu la fo no ia na se si la leo fa sa o la ngu le ngayo inga leo fa petua to fa le leila un numero le ma lau sala le se lau tala pe ana fa pe la fa sa fa pe ale o na lo to lo fa lo so ne le le mana fa sala o ai mana fa le ya ti le lo sa ngole mu lu ngole o pe ya tu langa ye na ta tal no ai fo va nga ye fo sala le se fa se lau tala ele mana mi ele ta le o lau fa se lau tala ai mana o mi lo fa sa nga yo inga e fa ye lo le sene wa saulo ma le fa ma uninga o le wa amatalo le sene fa ma ngalo lo fa se la tala na ona nau fa lo le sene ia e ma wa i lo le ia mtanga lo ale fa lo le sene e te fa lo ia fa pena o le na fo ile so sango le mu le si sango le mu tanga ta ye lu ngola o le te mi te fa lo ia ile so le sene ia mo alors aftai ia sua talo ia na il tato proklami le tula e lua ia mo le tole nga fa aftai tele la vela sunga mo le tato proklami matango fie fo le fo ia yaso ta so fu ia le vaso fo ia to fa tau il tato proklami te masani ia fa aftai tele la mo lo taimi fa no ia fa aftai le sunga tasi fa aftai fo ia mo lang long ia proklami mana ia tele fisili ia te mo e lunga fo ia tatal no ia wa fo le
le fo le fa fonga matitila le tunu ia fa mo e tato te feilo fo il vaso asa ai manuia tele le alo fo il sapatil fa ingole nei vai aso o te fa to fa sai fo Sāmoa ko oi o talanga o le lalolangi e te sila pia ai ngai le tai e ua e matali o le toto o e tausia le pela pani le to a paua e mautinoa uso ali I pa a pea lo mali e toa susu mai sa ua a toa o uta pau ai pola pui pui e puti mau a pau le e silingia I ta Sāmoa o talanga o le lalolangi e te sila pia ai ngai le tai e ua e matali o le toto o e tausia le pea le pani nei tau mate si o pala pala au tolu pale le alo tuiana o tokinga la mawala iona e palupe o itanei o le peanga inga atumua kapule nei e silingia ita Sāmoa ko oi o talanga o le lalolangi e te sila pia ai ngai le tai e ua e matali o le toto o e tausia le pea la pani nei pa pea ua o tala o tala tu o le atunu ua mala malama o le o langa tau I bitalu mai le babau so wio ua mali e toa ua malo tau nei e whiringia I ta Sāmoa ko oi o talanga o le lalolangi e te sila pia ai ngai le tai e ua e matali o le toto o e tausia le pea la pani nei e silingia I ta Sāmoa ko oi o talanga o le lalolangi e te sila pia ai ngai le tai e ua e matali o le toto o e tausia le pea la pani
ia mama malo ua whai ei. Atoa mani usilani ia au whatasi mai. Ole malo, ole malo, le malo e mamalu, le malo e filemu. Ole malo, ole malo, le malo e mamalu, le malo e filemu. O tupu umalava fai pule mamalo, ia lato o mai uma e foi a teoe. Ia lato fai taulanga ma fai au fe au. O oile tupu sili le pule favavau. Ole malo, ole malo, le malo e mamalu, le malo e filemu. Ole malo, ole malo, le malo e mamalu, le malo e filemu. Ole malo, ole malo, le malo e mamalu, le malo e filemu. Ole malo, ole malo, le malo e mamalu, le malo e filemu. I saw the light of night past my window. I saw the fleet reach out and love on her mind. She was my woman. When she deserted me, I hushed and went out of my mind.
I saw the fleeing shadow love on her blind. She was my woman. When she answered me, I watched and went out of my mind.
Talofa, Sunny here from Miti. Keep listening to Sāmoa Capital Radio Wellington. Talo falava o a Susana Fanueli mi Sāmoa lua fisumal tolu lua fisumal fa. Fafonga mai pea i si fafonga laumua. Fafonga o le laumua. Malolo ngalo no malolo sa ile dei vai ngola woli usuma le ni minuti o te ile tula lua le tau tuma unanga le tatu wana le tasio no te simal tasi fa mo le nei vai ngola woli ia aso fitu le nei le masina yo no lua fa lu suma le fa le tatu fo longo le nei a vai ngola aso malolo ngalo lue malolo no sai Malolo ba fo ile tau ata ina malau te lo tatu tunu yo to fai vano filima nga ta fo ile ia o so o se matata so se ngaluenga ia o la tangata fo ia malana ia tia ele nei aso malolo fa to malolo no sai ia malolo lima le le nga ta fo ile malolo ba fo ia ile ono sai fe au mangaluenga o to fai vano filima o ngaluenga ia o ala ba fo ngaluenga o lo to fai ele nei taimi ia po le ala ba fo ile ngaluenga o lo e fa tau tai ele nei aso malolo ngalu malolo no sa ia o tau le nganga le loto mau lalo ia fa talo fa tu po imo lungo le tatu tunu yo na tulanga fa lope ngata fu le ia tatu amata mai su mai fa fenga inga taulangi mo la tau fa tua i so o se fa ta fa taulanga ia o lo fa pena o ngalu lue ia i o lo ngalu lue ai ia malolo se fu manuia malolo se fu mau malolo se fu manuia malolo langi mama malolo fo se fu mau le nei va enga o le aso ile nganga mo lunga ia o lo o solo ngale dei masau mauli ia fuanga ma por kalame o le nei aso ia awala fo i fenga ia fo i o tau fai vano filima ia ele ngate tutono e kalesia ia fa pe fo tutono ainga o lo fa pena o ngaru lue matau tuai le nei vai ngo le aso fa talo fa toi fo i nei tatu to mama tina ma tutua ia o fela fo i se vai ngo lo e ma futa me le taimi fela fo i se ngaru ngo lo e fa fonga mai e tau tu na ale tatu ala leo ia ma lo ngaru lue ma lo sai ma lo tau ata ile nei aso muli ia o fe au mangaru nga pe on ia aso for raile le nei ia taiao ia fo inisho le tau le tatu tuno ia e fa ngaru nga le aso taiao ia ma lo ngaru lue ia te tau ma lo fo le on sai ia ma lo fo ia le manatu tatu ainga ia wani o pe o le tulanga la vole na ala ona tatu nga i tatu fainga ruenga ia ono lo tatu ma fau yo tatu ainga ma ta foile ia oni tatu walo mani tatu fa nau ma lo ia te o tau fa manolosi ia iniso ila tau sa la o tau fa longoina le mai ia le tino ia la tu fa longoina le ato le manos ia asa nga ila va ngalu lu le nei aso ia ono le tulanga pe ona ia le nei atu ia awala va fo ia le tulanga sa i nga manu ia pe ona ia ma lo ngalu lu ma lo on sa ia te o tau nga ta fo ile ia fa talo fa toi fo na ia tatu te mama tina o lo pena ona mafuta mai i to tono fa le tangata matua o mau ngase fale o tangata matua i ngata fo ile ia o tono lo maota ma lo lawa ia po fela fo yo e fa fonga mai ai po nei po Sāmoa po America Sāmoa au se talia fela fo se vaenga o le ke lope o lo e fa fonga mai ai ia a fa pe o lo e le fale mai i taimili nei
ia o ngā pea ia tonga fitinga o vaila au, ia o a uma vaenga o lo o tau mawhai ia nei tātou alo, ia tātou uso, matua whawhine a fōmai, ia ina ia mawhai ona mau wa fuisia ia te utau manos, malole ono sa ia te utau, malo fu talti ngā, ia a whia ngai e fo i utau mamai le nei vaenga o le aso. Ia, malole ngā lue, o tātou au ngā lue, ia o le mātou vaenga ngā lue ngā, na ia tātou uso matua whawhine malanga mai ngā lue ngā whawai taimi, le ngā te Sāmoa nei o se tālia o whea lawa fo i te maenga i o lo tau ngā lulue, malole ngā lulue, malole ono sa ia te o tau. E le ngā maurunga ia o lo sau mauli ia fuafuanga, ia ma o le nā fo i whai ma maua le awanoa e te vili ia e asili to e ina, ia pe asili to a rua, po e asili tina le a inga, ia po le tamale a inga, ia po papa, po mama, ia e ngā teilea, ia e vili e asina ia tātou whana witi, ma lore ngā rue, ma lore ono sa ia te o tau. Le mātou au whai ngā ruenga, le tātou au whai ngā ruenga, ma lo le ono sa ia te o tau, le ala fo ngā ruenga o lo tau whatau taia, ia e po e whaafonga mai to tono lau ta avale lau pāsese, ia e ma lo ia le ngāta fwilea, ia ua sunga ia sa lea sua, ia ma lo la wafo le ono sa ili nei aso, ia tūlanga la vai o le fautuanga, ma le tualano le tātou ngā leo, mo i lātou o lo whewha i le nei taimi i lunga o taavale, tutono taavale, ia tau tuana le tūlanga o le saonga le mō, a whapea fo i o lau taavale lau pāsese, ia aua fo i nei e nau, e le tūlanga o lau pāsese, ia po lau ngā ruenga, ia e whautauta, ma wa i le tūlanga o le saonga le mō, ia te i ua whaina tuai sesi, nei vaenga o le fiafi. Ia o le mātou wahenga ia whewa i pasi, ia whaatalo whatu ele au whewa i pasi toa tele fo ia ta maali ia ngāta fo i leo tina o le tātou matua whawhine ma uso le tātou atunu ia o lo whapena o na ngāru rua fo ia i ngāru engale nei o le whewa i pasi, ia whaatalo whatu i lana ia uo ia wha mausili si anava, ia o moana moe, ia ngāta fo i o le tama ia lo keni wha aso tauloa, ia o le uso ia pira, ia o le uso ia rei, ia mare to atele o le au ave pasi ua ngalo ia te au, ia o lo pēna ona o tau ngā lulue le nei taimi. Ia mā lore ngā lulue, mā lore ono sai, mā tau fwoi lau vaenga ia te pasi, a whaapea e te aluatu i lunga o lo o pisi ia lunga o le ia tūlanga o pisi lawe pasi, ia wa ai on maua pele on sai ia e totongi alo pasese ia ma ia totongi pelo pasese aua ne e fa moe e te alu fua ia i le pasi ia ma lo nga lue ma lo on sai ia le nei vai ngole aso ia o la to ia la to nisio ne tato nisio na ia tātou, le tātou atunu mana isi foi o lātou na ia tamali o le tātou atunu o lo whai lātou whale ainga whai lātou whale ainga Sāmoa ia malo ia te utau ia ele whape whai ali māsan a whapea wai aluatua o oe o lo kāseni po lo toa fine po lo uso lai ona whale ainga e whaatau la wale ia ave la wale tau o le nai whaatau e istangata ma nor ngalo ia te utau ma lo la wafo ile ono sai ia i ngālu wenga o le nei vaenga o le aso o i lātou o le aso malo le whaile lātou break po lai malo lo le aso le nei ia malo ngālu lua ia te utau ia ile nganga maulunga ia o te le lopo i sisi vaenga ni te upa uia te au tātou wha malo ia wha malo wha talo wha toi loala ia i le tātou au vaenga ia i lungo le tātou apio fōringa ia lea fo i lau o mai tama le ngā tama ia ia whaatalo whatu le uso ia Samsoni whai launga le neiva ngole a fiafi ia o le tasi le asi ia lo pena na mafuta mai ia o lumana i tala i le motu ia o lo pena na mafuta mai tau pepe sina leo Ellen Solomona ia na tau umarina o lo pena on whaatasi ma le neiva ngole a fiafi ma lo ngā lue ia ma lo on sai ia le neiva ngole a uri
Ia o Yesu ingo le tātou por kalame le nei aso. Ia o te losa ia tātou por kalame māsani ono tau whaafonga mo i lātou e fia e whaafonga i le tātou por kalame o le lalolangi o aso nei. Ia whaapea fo i ma le tātou por kalame o le pe ona tuina tu le sunga le leo ia sua ia is le tele os foreili ia ile tula fono ia ai wale ina tātou por kalame le nei aso ia ono tulanga o vaenga ia le maalofia wa tau wa lo fa pena ona mawai ia le va ia la tau ia lo fa ia por kalame ia se sa ili malosi ia mawalo fo de malosi vas fo ia o toi fa wina tātou por kalame mo la tau ia e pe ona fa fonga mai il tātou por kalame le na ia le wa sui tulanga tu li taimile nei lo tu o na le nei Jeremia tapu manai tātou feilo ai ma o tom tātou mafuta mo o nei va en le aso ile tu la lua se ia pa ile tu la lima la fia nei mori for faf taile so ia tasi mori tau tu ino lo tu pa ia mo lo tu malu ia nga tu fo ile ia le so fo ia tu fu esa tau tu ino lo tu pa ia le tai au ia le a o mai tātou por kalame nei aso ia tale tu la fa ia ona mama futat foi le mo so ia tasi tu le va ile tātou ape foi fatini ia le nei vaenga o le aoli ina wo lu suma le no minuto o te ile tu la lua ile tau la unanga de tātou ala le tasi ono te suma le tasi famo ile nei vaenga o le aso ia le atatala na ia tātou fa ile tātou por kalame le nei vaenga o le fiafi ia isina ia tātou fa fianga ia ona anga tuina tule o tātou fa fianga mo o tou ia ile nei vaenga le aso mo i lātou umala moro o ngā rulue ma lo le ngā rulue ia te autou ma lo o nusa ia te autou e ile nganga mawalunga o lo o manuia o tau whaiva lo firima ia ile nei vaenga o le aso. Go.
I see her, blue eyes crying in the rain, as we kissed goodbye and parted. I knew we'd never meet again. Love is like a dying ember, only memories remain. Through the ages I'll remember, blue eyes crying in the rain. Now my hair has turned to silver. All my life I've loved in vain. I can see her star in heaven, blue eyes crying in the rain. Someday when we meet up yonder, we'll stroll hand in hand again, in a land that knows no parting, blue eyes crying in the rain. Someday when we meet up yonder, we'll stroll hand in hand again, in a land that knows no parting, blue eyes crying in the rain, blue eyes crying in the rain, blue eyes crying in the rain. Se la fai aurele, hey, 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 hey. Lumatango fi na wa ilala, be asulu ye na yo love for nuwa. Le moana ila masina. Oh mata ango be dina tawita, be lanu wa ipe yo susana. Be o sei a eta oto watu manga. Fire till it tell it to you, we man suma tama futa. Hotel pelo yate ole lava su yo tua oila umasima. Automotive no uabisia. Oya ole ma we papa sa tawo. Never mind la ya love mutulea. La fa ya love mutele lava lea. Bale lea love for ile ea. Le ma fo ile fuli maleshea. Never mind la ya love mutulea. La fa ya love mutele lava lea. Bale lea love for ile ea. Le ma fo ile fuli maleshea. Hey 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 hey. Se la fa ye aurele. Hey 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 hey. O anga ifanu malau anga nu. O tu mau be fava mau. E malu lava ono Yesu. Fa mole mole fai ma vaisu. Le ai si tasi folinga mata. E pele lava oilo fatu. Fai uangalo ya oile alofa male loto mawalalo sauko ila oile. Saufa ima iyo auta fase ifai le alofi amatai o
fo mai I lalo, ma lola mai le kipi, ai au ai ke ka alo, o ka mai ki ole mo kele mena pumuli fa alo ma lok mo lalo, ai afai ai esasi, winga lau ka koi fai kui fafu, vai mai o pule ongo, o umanga vai kofia I ai le fue marko o kolo, o lau lau ngai kosi ai nga mau malai fongo, o malu mau pa ia e fa me melo I ai le loko, ka kopala me fa so, sa kopula fai merko o ko o nga fui fafu, fa salele anga, na ko pule nga wa wa. Nga e mau mai pule sale aula, vai ko pule malai, u fa le nga fulu ma fofonga. Nga I fo mo fa mai e pule sa fo. Finga o lo malai e si o si o mi e fa le lo ku vai singango, le ku malo e pule a sa o lo malai fongo o maki ai u au. Pa solo mai le ku sale nga o le kala mana mai ka vai ka si fa le ko le malai le ka mau a seka. Palau di sifo, ma palau le fa le fa e pule palauli. I lo malai fongo I veilo a, se ua ako kingo le kama ma au le lei. Sala fai e o oenga moe pa I o le kala le lei. Me mika I le loko e fai ma sei, wa sa fala le lei. Le moku fai me ma fai lau sala fai e au le lei. Eva mai le la le lei o lo mutu lea, la fai o lo mutu fele lava lea. Va le lea lo foga I le ea, le maua fo I le puli ma le sea. Eva mai le la le lei o lo mutu lea, la fai o lo mutu fele lava lea. Va le lea lo foga I le ea, le maua fo I le puli ma le sea. Hey, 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 hey. Io e maua le me furi e maua fo I male share. Io e. Ma nei a tele nei fatunga io nei nisi nei o tai tatou pese fou. Ia o lea ua sa mata fo I ona mai le nei taimi ia. Le anga le mea na te fa mawalunga ia ui el tatou motu le sala fa. Ia pe ona I el tatou pese na. Ia. Wa fai nei le wa tata nei le pese le. O fa longo atu ana nei la fai le ngal wenga li sia wali. O la ki le sia wali le pese le. O la fai le ngal wenga la wali ma ki le pese. Ala la pe pese ya la wali. Ala la tu ila mana na uso para langi o la fa longo atu le wali. E ma nei ya yo le pito le pese. La lue u wala wali sa mo e ma. Ala la fa tu para. O ya na le pese. Na me la wali o le pese Sāmoa le fatoa sa ya la e ola la masi ele la wali o la tutu le na ya li wali to o la tutu me le wali Sāmoa tu la te mo tutu mai le si tu o la mo te fainga wenga mai ai la wa fa longo tam fa pe lo mala ka masa mo le la fa ki I lo mala wali fa mai lo mala wali palangi e se fa pe stania e se pe palangi mai ele pes palang ele pese mas eu sou mai lo tanga no tali ale le pese o fa long la pese man I don't want to me hey we coming it late to ray oh sorry o fa sorry pe ya le fa over nei palangi wa lu va pe wa ti le la pese la tamal read over someone and read to Ray. I'm gonna talk till I'm ready to Ray. Actually. I will tell you what vale. I will tell you what it is if I pretend you're a pissy. Or a pissy, you're not for Sāmoa. I will soon at my pretend. I must what you're for. They use a palang here. Happy, I knew Pumbo. I knew Pumbo yellow. How long I was want to be Aria to love the less jury Aria of actually so solo mai le ku sale ngo le kala mana so yes da to ye hinga wing se a o to loa to tele maua upo le pesi aua to te sua ia sole ia anga me to read to sole said se so ye se to mana tu ai mel ta metero mo to no se le so ya cho so ia malo le ngalu ia to ine nei va ngole fiafi ia ngat fo ile ia fe ngai fo ta tu nu ia ngalu nga pio masan yai
alu wa fa tatou nei New Zealand ia alu wa le mau le tūlanga fo ile lo se me mana omia ia ta ua ia pesele ia le mau le me furi e mau e tanga fo le share ia tūlanga ta ua mo tatou ia ngata fo ile ia mo tatou wa mo lai fo ile nei tu no fa ngata tatou ia ai ma lo nga lu e ma lo ono sa ia te o tou e le nga mo walunga ia o lo so longa le por kalame ia fa tino nei vai ngola fiafi ia ale atu na tu pe nei fa fianga ia mo o tou ile nei vai ngola so malo nga lu malo lu sa ina malo telo de tatu tunu le nei vai ngole aso mo ilato u malava matu o lo pikina nei tatu walo mo fa na nei taimi malo le on sa i malo le fa toto ya te auto malo le fo ila auto nga lu nga lo fa tino pele nei vai aso wale pikina nei tatu walo mo fa na ia nei te u ngalo ya te o le o le taimi tau on piki ya tatu walo ma na ya tatu fa na ai afa pe fo o na e tu wai o na fa to e lungo le awala aua te vave io aua ni e vave pe ia fai le mu pelo waso
pau le mea ia e vili le aonga ma e whai ia wha mole mole se i whai atua ia Felice ia e wha atali mai na ia o le au te ilunga le awala ia ai o le au watu e piki ma lo lava ia te outou lautou ngā luenga ia mo le whanau ia atau nu ulo fo i fale ia ma lo whai se ma lo longa lai titi tala le ofua onga ia ma whai sina au ngā ma fsoswani ia ma mili nei ia ma tedi le nei vai aso ia ma whai sina vahenga ta whai se mea ai tūlanga uma whapena ia ma lo lava fo i lona sa ia te outou ia outou suenga o atou o onga le nei vai aso ngā ta fo i lea ia o le toa tele fo i onisi o tātou alo mwhanau ia o lo fea ngai lātou ma ko le ninga i lata alonga le haonga ia o mea fo ia le Pasifika pe o le me o le Polyfest ia le sa tele na lātou whaia ia o nei vahenga na e tele o na alu ele taimi o nei tātou whanau ia paule tūlanga ia tātou mātua maua pele whautauta maua le onosai ia ma ngā lue whaatasi mana ia tātou walom whanau ina e mwhai o na tau lau matini le miti o lo nau nau e lātou ia le ngāta fo ile ia o tātou fo i mātua lātou pito la au mo le atu le ngāngar whaaftai te lava fo ia le tātou wala leo ia i lau tau te whai ia awa ia le pikina nei tātou walum whanau lea le atu nātu le whaafifianga le nei mo o tau a walo whatoi mo o tau o lo pikina le tātou walum whanau wa e whalongo mai e silou le pesi lona winga o silou na o lau ta avale ia e whai le mua a e whalongo mai e vave lona winga e vave la le alu lau ta avale ia si tu nātu nei tātou whaafifianga ia mo le au wahenga ia pikina nei tātou mātua ia mauso matua whaafine maniso i lātou o lo pikina ni tātou walam whanau ia i le nei vāenga le aso mālo le ngā lulue mālo le ono sai mālo le wafo i le tau atai i le tātou atunu hei hei ho hei hei ho Fai malie lo wahuli le nei taimi. Time
Ia kisi loa papa kisi kisi mai a mama. Sauia i tonu matua e ka a se no paka. Se va ai o maka ua mumu mai se no ai lava. Wato e taria oi ina ua salamo mai na yo mata. Ia kisi loa papa kisi kisi mai a mama. Sauia i tonu matua e ka a se no paka. Se va ai o maka ua mumu mai se no ai lava. Wato e taria oi ina ua salamo mai na yo mata. Maloro ngana roi maloro no sai nei vanga le fia fenga fo tato tunu I fe au manga wenga pira masani ai maloro fatalo fo se ya John Whistle pe no mafuta mai nai taua nga ta fo ile I le nato au fai nga wenga na sa fenga fo manga wenga nei vai aso maloro la nga lu nga ta fo le so ya lele mal fo pasi malosi na le ko Wellington yo pe no mafuta mai nei vanga le aso nga ta le fatalo fo se ya sefa se mintonio lo penor mafuta mai nga te le uso ya tau e le uso ya tau langa lo penor mafuta mai nei vai ngole aso fa pe fo le uso ya mika viane e ole au ave upa I ole afia fi e fe fo le mere la ola wali e moe ai e le afia na nei awe fa longo atua wa ele la va e pe e o to o fa inga wenga to yo mai le fale o mai le fale mai malo lo ai e ale na ia vai tu alunga man ia afu tu ke le e to te malo lo ai va ai se passe se ila vea e ila to ngaruenga ngata fule e ole ulu po ole to talanga e tama ia e ti ngana fa longo atua o male valu tu la wa tau on malo lo ala o e mo mate tupe e tama mate tupe e va ai le se mea to te malo lo ai o mai le fale I o le fa atali atu ia le toi ia le lo matua matamaiti to te malo lo I le fale ma fai le sa to malo longa ia le o ti ngana fa longa atu o fia moe ai fai ngaruenga ni te wala ve sesi ma lo nga lo ia te to ta lo fa asina leo lo pena ma futa mai le vanga le woli Ellen Solomona ia fenga ia Sila Flower ia mai la to na lo pena ma futa mai le vanga le aso ma lo nga lue ma lo tau ata ia te o tau I le nei taimi Tele tau shango no fo ma fa tali ma fa alongo longo I ea sa fia ma wo si tali te toi ma wo so ua banoa se I fa ma la mai ea sa ua masala ua ma fuai ea lava se me aleanga ua o fai ua e turia uma e fai mai o te toi sa ui sa la fai
you, babe. I got you, babe. They say our love won't be the rent before it's earned. Our money is always there. I guess that's so we don't have blood. At least I'm sure for all the things we've got. Baby, I got you, babe. I got you, babe. I got flowers in the spring. I've got you to admire. And when I'm sad, you're a clown. And when I get scared, you're always around. Don't let them say your hair's too long. I don't care, with you I can go wrong. Then put your little hand in mine. There's no hill or mountain we can climb. Baby, I got you, babe. I got you, babe. I got you to hold my hand. I've got you to understand. I've got you to walk with me. I've got you to talk with me. I've got you to kiss goodnight. I've got you to hold me tight. I've got you to won't let go. I've got you to love me so. Yeah, yeah. Yeah, before my inner bird. Breaking the watch to the forward. Okay. You don't stop now. I've got you, babe. Uma. Ia, malolo ngā luloi, malolo nsa ili malo telo na tunu o ngā tafo ili ole au fai ngā luenga. Ia ngā tafo ili ole lātou o lea, ole a amataina le lātou sisi o le afiafi. Malolo ono sa ia te o tau, malolo lava foi. Al whaato toi whi au mga ruenga pei ona iai, ia e pei ona iai fuli vai ungo le neiva i aso, e ele nganga mawalunga, ia o loo solonga le lei ngā ruenga whaatino, ima porkalame fo i tonu a inga, ngā te fo i lea. Ia whaatalo whaatua i fo i le mātou au kuka, le tātou au kuka, ia o le hana ngā sisenga o le afiafi, tūlanga o le nei aso, mana ia le tūlanga o le tau e pei ona iai, ia mātou nei Wellingtone, mana ia le tūlanga o le mawhanawhana o le tau, ia male ele I malo si telefo ile la ia o se tulanga le lei mo le au fai ngā ruenga ia fa pe fo yo la to o na ma na va mai nei time yo na wa nga I tonu la to na wa nga mai lungo le wala yo la to ainga ia fa foi le mulo sa au te pole te saunga le mulo fa utauta ia ai o le tulanga pe ona iai ia malo la von ngā lulu ia te o tau ngā ta fo leo I la tau le la mataina la tau sifi la fiafi la fifiana nei malo ono sa ia te o tau ia o lo iei pere tātou Apple fai ono tau fa o ngā ina pe a tau fia whaafonga ia I musika Sāmoa maniso ni tātou porgalame ia e mai e fai ono tui nātou mo o tau lea I tonu lungo le tātou apia fōringa ma le tātou Apple na Sāmoa Capital Radio app o lo pena ono fa o ngā ina ma maulau te leo le atu no ia ole mo I lātou o lo malanga nga I le sami ia iniso I lātou o lo oe whao ngā le fiafi le nei fiafi ia na ele tūlanga le saunga le mou nisi fo I lātou o lea le afuafua tūlanga o ngā ruenga le fiafi ele tūlanga le saunga le mou mo le sifi pō ngā ta fo I lea ia I lātou umalava o lo ngā lulue le nei taimi ia māloro ngā lulue māloro no sai ia te o tau tui nā tu pēna I tātou whaafifianga mo o tau nei taimi ia o whianga I fo I lo tātou tunu ia I si au ngā luenga pe ona māsani ai mālora ngā lue mālora ono sae I le mamalu lau tele o le tātou tunu To ala e teru mal Pacific Love ia mana I whaafisianga mo o tau I le nei vai ngole holi whainga tā o na wha maa vai ia lona winga o e whainga tā lavo na e wha maa vai mai lau ngā luenga o na ua ova tele lau wha maa honi le nei aso io lona wha maa honi io a e wha maa honi mea iti o le apulea nei o e te pule pea I ni mea te tele si tele io e wha maa honi ia I le nei vai ngole aso ia ma ia e wha maa honi nei tai au ma ona tala tu ai le fa pena o nei ona o le ale a mau I lo pei ma lo ngā lulue ma lo no sa ia te auto
vai sua. Tokera we, i tamama teine. Oa, mai la takareve. Lei a fala, le vai sua le uma. Le fali fuo, pasi a uoka vai sua. Nai whawi fianga le nei vaenga o le fiafi au fianga I fōru tātou tunu I au manga ruenga pio na masani ai ma lore ngā rurue ma lore tau a tai ma lore wafoile ono sa ili manulau telo le tātou tunu au fianga I fōru tātou tunu I o tau whaiva no filima o ngā ruenga o le ala wafo I se vaenga ia o le au kuka le nei vaenga o le fiafi ia o I la tau o lo pena o na ngā rurue ma I la tau o lo ilungo le au wala o le ala wafo I se whaiva o tau whaiva no filima o lo tau whaatau tai le nei taimi ia ma lore ngā rurue ma lore ono sa ia te utau ia a fa pe fo ye le tau laulo fa moe moe le nei yaso o no onisi fo io ma enga sa e fu fuaina te tau na tau nu le nei tai le nei yaso ia a u le tau laulo fa moe moe ia au te popole io au te popole fa yaso le ali ia o ta yao le isi yaso o le talatu ta yao le isi yaso aso nga fua le isi yaso lo no winga te le la vaso em fai ona fa tau nu inai fu fuanga ia e wale mena tu por me le stress ia mena tu por me le mai na le stress ma le mela na me le mai tau tala ia na te alo wa e fa lo e mo e tau tala ma fu mai ono le telo le mea na le upu fu le
ta whaalonga ia tātou Sāmoa vai mai ole. Tele le me pupu le mawhau e alu le mawhau io. A whaapea ua e whaingaruenga le nei aso io. Ua whiu e tuli o i tūla, ua le mauani o i tūla, o no tūlanga whane tonu ngā ruenga io. Ia ua tele le alo lo mawhau i le iau loan io. Iau loan i le to iau peimeni i tautotongi ua misi io. Au e te pole io. Na iei le numera vili iei le company fa mole ua misi le peimeni o lau tāvale io. Ia ua le lava le whaasoa io. Ia e ape a watu le sfuru tāla, tai se furu tāla nei aso, le vai aso, nei vai aso, sfuru tāla, lua sfuru tāla i lava i aso. Ia e o atua le taimi e toi maua le whaasoa. Ia ua pāleni voi ia lea. Ua pāleni voi ia tūlanga o peimeni e peu nei iai. Aua e te popole ia. Zanga le mea na o le popole ia. E te maua lo le tamana o le stress ia. E te maua lo le tamana o le mai tautalana ia. Ia ona whaale tonu lo lea. Mafua mai tele o le mea lo le mafau. Aua e te popole ia. Ia fo inisio i la toi fa so so ani atu ia oe ia po le ainga o le to alua po le tama po le tina ia pe tala no fo le tina le ainga hani ia o ia se tupe tono lau kate i fa uma se i fa ia to le pe menio le ta vale le ua ngalo ia ia le na pe va isa wo ia va isa wo te tali ton wina ia ve sili sa wo uso va ia oe ia malie o se o te loa ia o nae ia a fa pea te fai mai ele ai ele se ea o ia sina u fasi le ni na se ia o fa o ngai na se i fai atu nei ai tala fula iti ia mo te fa pale ni tu e vai so fo vai o le tūlanga tāu o le na ia le o langa le nei tātou te ola ia sa o le taula tala le stoina ia e le tū wha maunga i sisi ia e le tū wha maunga i sisi ia tātou umarava e te mi tātou te ia mana mier so soani e ho te me muelo lima ia e le mula lo lima e tapa le sipuni ia pe mulo lima e tango le ma ia va tu fa tu me ia mulo lima e tapa li of no winga ia i lava ia inicio i la to no la fai mai ia o le lava mia o le lava la fa so ia te mana mia fa ioe mana o mia la mana o mia sina o se la ta la si fa uma tu ia le ile se ai singa ne te o tau whapea me o sa waisinga le ai o le winga hoi o le winga o la whamtalanga ia ne i te ua i sisi voi le lua sa vali tautala o no le tele o ai tahalafu wale tutongi ia a whapea fui uso na whaila i tahalafu ia whai fua ia whai fua e whai fua le mahalosi ia le anga i tere whapea te whai ngaruenga i pea se furu wha se furu lima i tūla le aso ia ai whai ma fua lei lore ngā lue ma lore ono sa i tātou au kuka le alau kuka karano fai nei vanga na fia ia ngā ta fui leona i tātou ta mamatina mātua whatalo whatoi foltina ia nofo pena ona mafuta mai ia o le usa ia sa lea ngā ta fui lea ia o le tina ia whamuna olive pena ona mafuta mai ia o fia te lea uo tangata matua ari ia langa le mea malor ngā lue malor sa ia te tau ia la tu ina tu pena i tātou whawhiwhianga mo tau nei taimi a whenga i whoro tātou tunu ia i ngā ruenga wha wau pēle nei teimi wha mārosi ia tau una ia le mea au a tau te papoli le ale a o tau mawhai e tu ina atu nei wha whiwhianga mo o tau ia unga ia le chop tātou i sa le mawhingia mātou mai la me te tōtou ai whapena o wafoi ia whele o se le tangata le mawhone i ngā ruenga mai e vai o tsu tu vai una ia le chop ia tala la fine mai una ia le chop ia awa atutu ola e ma wesi tu pel tutu ia una ia le chop ia ma le lima le lo tu mai una ia le chop ia una ia le chop ia va lo ngan ia te o tau nei taimi ia tu na tu pena i fa fianga mo o tau nei taimi fe ngai fo tato tu i fe au manga wenga mo tau fai va lo filima ma lo nga lu ma lo le ono sa ia te o tau i le nei vaenga o le aso nai fa fianga mo o tau Nicer. Stand up higher than I, and this is the
fai lau miti tae vai va nei le afiafi lo manongi wasa sala yo se fua matala e I mate io uma fau faunga lola lele ko peo le kiona wa fainga tau pona thama tala peo le aulo na mala mala my lady wanna oe what's a silama oilo ufa moe moe I want to know if you love me so my island lady won't let you go silly lama oi benino le basa la au ma fu matala cha chino mai wana o lava ya so mo le yo nga My island lady, free me, baby. I just don't know what to do. Can't pace myself, for I forever think of you. Got nothing to hide, just to be by your side. You tell me what you want, girl, and I'll be there to provide. Wine and dine, constantly want you to be mine. Go back up, everything will be just fine. I know I'm looking for love in all the right places. my island lady wanna oe what's a silama oilo ufa moe moe I want to know if you love me so my island lady won't let you go silly lama oi benino le basa la au ma fu matala cha chino mai wana o lava ya so mo le o nga ma fo mo was out to la sea me ama fo ya o la wani ne yo ma si si le su mali o le nei la longi le na lo le nganga ya so mo le nei o langa my island lady you're the one you're only one in my heart my island lady wanna oe what's a silama oilo ufa moe moe I want to know if you love me so my island lady won't let you go silly lama oi benino le basa la au ma fu matala cha chino mai wana o lava ya so mo le o nga My island lady, oi, my island lady. My island lady. Oh, okay. Oi, male wa ingal toi ina male lo matua island lady. Island lady. Wa fai se mea ai toi ina male lo matua por na te fa longo longo ai le fai se mea ai toi ina male lo matua. Oi, island lady. O leo te whai ngaru wenga maa losi e la fore tu per tau a inga a leo te wai tu e te pi e tau play e leo whea mali ta alo mai o e ali island lady la lor ngā lue I a te o tau
Ia ngā ta fo i lea i o i lātou umalawa o lo ngā lua le nei taimi ia a whapea fo i o laiva ai le tamati nāle ia mātua ma tamaiti le whale i o e Island Lady ia e whai whaafea mea taha mea ia whai i o e le whaapea o tō anga o e whai ngaruenga a wele tupe o le aingo o e ai le o tanga o e tausia o mātua whai whale Halo le ngā lue ngā lolo na sai ia i le nai tū o le tātou ainga ia o niso i lātou i fi le tūlanga le lakapi o le whātou ato a tele ia i lātou o le ua matau na lātou tūlu mata ia lakapi ia ne te i ua halu tātou por kalame ia te upa u ia ma ua maleusa ia tasi a fiana nei ia a o tātou ta alonga ia o le tātou le ua halu ia tātou finals ia le ua tātou anga i le quarter finals ia i tu quarter final le la fa tātou ia i la fiana nei ma le aso atai ma le weekend o le tātou quarter final mua ia o le ta alo le au le matai po le au le Chiefs ia ma le au mai o se talia le au le Reds lona winga o le ta'alonga le ana le tasi ta'alonga le fiana nei o le 5 minute te ele fitu lona winga o lunga i fea i wai kato i fai le ta'alonga lea so o lo lai ma le tātou ta'alonga i le aso atai au i le tūlai whātoru 5 minute te ele afo le whaine aso atai au i le afi o le ata alo le tātou au le Hurricanes ma le au le Rebels ia o malola i o le tātou au le Hurricanes ma le Rebels so o ai vo ila ia ma le ta'alonga i lungai au ki lani i le 5 minute te ai le fitu ia o le ala ta alo le tātou au le Blues ia ma le tātou au mai fiti ia le au le Fiji and Tours ia ma le iwa tolu 5 i le aso ata e au i le afi o ta'alonga mo le muri paula le ta'alonga fai au se tālia o le ta alo le tātou au le Highlanders ia o lona winga o le au le Brumbies ma le au le Highlanders o le ale ata alo le afi le aso ata au iwa tolu 5 i au se talia fallinga mai tasi lua tolu fa au ni usila ia sa fa au ni usila ia lunga lona winga na le au le tatou au mai la lo le tatou au le tātou Crusaders le o alu le nei tau sanga ia wa tau fo se fa se tau io se fa se tau marolo ta se fo anu sa o tau te o ai final tau sanga uma io se tau ko ma ta se fo ia se ma tau atu ma se ma tau ma tau ia se fa fo la ma tau fia io ia male au lua au se tasi lua tolu au se talia ea manai al tau whainga le tātou au lea le Fiji tua ea lea ua halu quarter finals ia i finals o le nei tau sanga ia le whato lua tau sanga talua na mata ia au lea le moana Pasifika ia ma le au lea le Fiji and Tours manai a tele nono winga ea o se lui fo ile mo le tātou au le Pasifika ea tau fo yo nau atu tau sanga fo ia wa mata ona anga i lunga alu ta alu i lunga le quarter final ma semi final ma ngai atu i lava le final ai a tele nei vaenga taua ia ngai to tele au la kapia vai me pole ale tu langa ta longa la fia na nei ia le na tu langa na la fia na nei ta longa ia la tu na tu pene ta tu fa fianga mo o to nei taimi a tolu fa lima ona o tu na tu le ta tu tala fo ia ona tātou ngai atu lelu tātou por kalame mulu foi fatini la mātou lua toi maleuso ia tasi la fiafiana nei le fesili mai ia le sunga ia va ia lolo fietele you peli tavili aisi atu ia oe pelon ia tauti aisi mai la tangata i mātua ia ta iloa ia utelo ta iloa se mativa va tu fa fonga mai ia ta iloa se mativa upo ia le mativa buale o savai ia nanga tangata nei ele ola se tupi ia tangata nei ole fapia ia ole happia ia tangata nei ele ole stupe pe le tupe ata ia sa ole pese foi le tatu ia soia le pese foi le tatu ia soia tatu le onga sa pese foi le
ai ai Yesu se ai nga o ile me fu ile atai le fa ia ta to le atai le fa ai Yesu se ai nga fia ma ro nga lue na fa fi sianga mo o tau ile nei maenga ole afi Cha-la-la, cha-la-la-la, cha-la-la, cha-la-la-la, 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 cha-la-la-la-la, cha-la-la, cha-la-la-la, cha-la-la, cha-la-la-la, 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 cha-la-la-la-la. Lei tu malo ta lopa, sa fa pe mo onga, e I usi o wola. Molene ya wa onga le I fa pe o sola ko uai ai se pona musue I bolong le pia mawa ole sa olo tonga cha la la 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 cha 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 la la cha-la-la-la, cha-la-la-la-la. Asele atu yama, posa uanga sala, I leva penga yai, ma oto tupulanga, ia la koi ponga waa, pa solai nu uamala, ayai ni alofaang, yana tia soleanga. Cha-la-la, cha-la-la-la, cha-la-la, cha-la-la-la. Cha-la-la-la, cha-la-la-la, cha-la-la-la-la, cha-la-la, cha-la-la-la, cha-la-la, cha-la-la-la, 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 cha-la-la-la-la. Se mea au te ale uai ia paa mole mole ia malu mai le vai ia na tia ita I patua la vai e poto le tautai ai se selo na lima ta-la-la, ta-la-la-la, ta-la-la, ta-la-la-la, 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 ta-la-la-la-la. Cha-la-la, cha-la-la-la, cha-la-la, cha-la-la-la, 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 cha-la-la-la-la. While the beat plays all night, dance together to my island beat.
Aumalipo, Aumalipo. Aumalipo, Aumalipo. Aumalipo, Aumalipo. Aumalipo, Aumalipo. Toi whaatalo whaatolo whapuponga o talafou ma le siu whonga le laumua mō le nei au au le. O le solo o whaamana tuai le lalolangi le aso le saunga le mō o mea tau mafa i le lalolangi ma o se whaamana tol whaala potopotonga ni usila mo le saunga le mō o tau mafa i pisi nisi o lo whea ngai manei o loa whaapea fo i tangata whaatau ina ia tā pena mō ni tūlanga i le i mawhauwhauina e mālosi ma saunga le mō le polkala me ni usila mō le saunga le mō tau mafa pe tai e iei lava le taimi e whea ngai ai ma whaafita auli o le nofo tā pena o tangata umai ni whaafita auli e tutupu mai o se vaenga au tūle mauti noa i saunga le mō mapuipuia tau mafa ma tāla whea ngai mo le tau sa samia i o le 5 miliona o tangata ni usila whaapea mo le whaitau miliona o tangata i atuno i whafo o lo ofia fia i tau mafa New Zealand. Pe ona sauno Vincent Abakol o le New Zealand Food Safety e mawhai e tangata ta itasi ona saini le upenga of sota inga o lo o whailo mai ei o loa e aona tui whafoi
ma whaamasani whaamatalanga le whaala putuputonga e whaatatau le saunga le motau mawha i le whale i taimi o whaalawe lawe whaafua sei. O le itu lai tasi la waulia tai ao, o le a amatali e se solo whaala putuputonga o iunia tangata whainga luenga ma tangata ese Wellington e whaailoa le te e le malo i ngā luenga o lo whaamutaina, whaatasi ma au nanga mō tangata lautele. Ailenga te ilea o le a whaalia i fo i le lango i le te tiriti o Waitangi, o le a whaatasinga e mō so stangata o lo fia a waiai, na whaalia le pisa a o le a amataina le a solo mai le puke a War Memorial Park, maanga i atua i le taulanga ma le te papa. Ua fautuaina aveta avale Wellington e ono whaatuai o lato wheo inga ona o se solo se maliu e a waiei kengi o le poa na neile e whaiele maliu i wainui o mata ma e se solo anga i whenua tapu i le asoto o nai na whaalia Simon DeWitt. O le a iei leo yaso umai e lua mole leo ngole saunga le mo le atunuu e ele talutonu ngole a pisi le ala teli le tae o le asoto o nai i le vā wainui o mata. Le State Highway 5 ma porirua mo so stangata o atungalu lona saunga le mu pe mātauina fo ini a mionga i le tu saimal tu la fono i a waweo na wala au le tasi pe ona fautua ina i leo. Sa amataina le afo le 5 i le wawea ana le la sauninga mo le tatalanga o le malu whae pikpo o le finangalu paia le Metropolitan Cathedral of the Sacred Heart a le pule anga katoliko Wellingtone. Sa wha i se sauninga o le whakawatea na teita ia e le taranaki whanui. Sa wha paia i le ele o lo tu le malu whae pikpo ma mana tuaina i lanto ua maliliu, ma whaatalo sanga i nai fo i whaamanianga mō sauninga umale ka le sia, a wale whaapaianga le malu, a matatu lea so se ia pa ia lea so saa. O le tausanga i tasi walu 5 na ulua i whawai le malu wha epic po, o le kate ke rale o sangata Maria, a ina whaaleanga ina i le afi le tasi walu i wawalu, na toe whau, ma toe titala ina le tasiva o tasi, o se malu whaale baalisi, a ina toe whaapaia ina o le malu wha epic po i le tasiva walu whae ka tina le tō ma Seviliamo o le tausanga lua fesfulwalu na whaailoa i suenga i le ngā whatia le kate ke rale ni mafuie ma tāpuni ai ia iulai lua fesfulwalu ona opopolenga mo le saunga le mu na amata ona toi whaalelea ma whaamalo si le tausanga lua feluasfulu se iau o mai le taiminei o le afiafia nane e whaiele misa whaafetai o la toi whaafo ia nei le no fo le pikpo po le cathedral ma tatalai o na whaitutoa o le valu tolusfulu le taeao o se sauninga pa i o le misa so oi ma le whaanofo ali ingo le ukalistia le aso atoa taualunga i le tatalo afiafi le itulai 5 o se pati patinga whaatasi maisi e kale sia kirisiano. O le iwa le tae o le aso saa, o le misa saa, o le toifo iato sauninga le malu, o le homecoming, ma avanoa mo e fia siasi mamai mo le malu, o le itaualunga ina pati patinga uma, i le sauninga o le misa i le fitu, i le afiafi o le aso saa. Ua talia ina le pule ngānu o kilani le tāpenanga o se polo kalame e tutonge i aveta avale ni tupe pe awhia ngai inisi vaenga ole a ai ina ia wha tite le pisio a wala titele po congestion charges. E le vao le valu ma le sfululua pasene o le a wha tite feo inga ta avale o kilani peona ta ua le pule ngānu e tusai masili poti almatanga luenga whela ua inga mai le lua whelua sfulu. O le atupe tutongi, o le a whaavave ile o ta avale au noa ma le whaatalitali moni au wana titele po motorways e taunga talo na whaunga e tusai masaunoanga le polenu Wayne Brown e o tutusai fo au kilani maisi a ai ma e taunga o fia fo ile a fuafuanga e ese taimi ese fo iwaenga o le a ai e mawhaiana whaatino ile a polo kalame o le whaanonga le pole ngā noo ina ia fsosani si itele whaonga e tangata o au nanga lau tele e pe o pasi mano fuafi ma whaaiti tele ka pone o lo whaaleanga ina ile si o si o manga o le atu ua wanoa le polo kalame fina ngalu whaalia mo le tāpenanga o na tu atu le i tangata lau tele moni whaatala noanga a whaie manuia o le atu tala ina lo le a fuafuanga whaatasi ma le City Rail Link i le lua whelua ono. Ua mo mia saina le fesosane New Zealand ina ia mawhaio na o fia tua i tutono le maali lianga mo whaatawa ingo le CPTPP. Pei tai o le finangalo se tasi o whaito whai ma ta uptau whaatawa inga e la ititi lava se fesosane mawhaia New Zealand o na whaia. O le tausanga i lua fesfulvalu na saini eile a maali lianga mo whaatawa inga sa oloto le CPTPP na amata mai le TPP po le Trans-Pacific Partnership
Masaufi Mali United States o le lua felua tasi na apalai matala sanga i saina e fia iai tonu o le whatawa ingo le CPTPP o saina e lona lua le te leo lona tamao ainga le laulangi na ta weli po te le Reuters mai saina i le neiva yaso. Sa wha moe le sui minister saina i mata uptau i pisinisi ina i fsosani New Zealand le taimi ilo ilo ila lantou tala sanga ina ia mawhai o na talia ina. E silia malilua se lau ngā luenga le avaea o usauni o la whaalau loa le waka kotahi o fiso fwy numero whaamamawina New Zealand whaatase malamitanga luenga o whaamasinonga. E silia mal se lau ni ngā luenga pio na fautuaina le mitanga luenga o whaamasinonga ina ia whaamutaina ma betu sama le afo ia ngā luenga o avanua ia le o ienisi o ngā lulue ai o ana nawhina amatai whaatala noanga mo le umie whawa yaso ma ufai ngā luenga e winga isuwinga ina ia whaamaliena lava tupea o whaaiolo o fia whaasawina ma ia matanga luenga le malo. Mo le lau whila ua inga New Zealand, betu sama le ona sifulu ngā luenga o le avaea mai le itoa au aunanga mo whila ua inga. O lo whaau popo i le isi se lau walu sifulu tolu lea sa whaasila sila talu ai nei. Ai ua whaamani e le fisa whai numera whaamawina New Zealand, le toa walu sifulu whao tangata na o fuato lava lato e vaea ma ia lato ngā luenga. Ua whaau popo i si ngā luenga i lua sifulu iwa sa whaasila sila i le masina o te sema. Pe amal to ovalas fululi mafia tangata New Zealand i le tausanga e te ena mai fōma i whaapitoa e awhia ini seo i lātou e mulimuli ane ua maali liu pe i ona mahawa i se saililinga a le University o Tako. Sa whaongaina le au su eni whaamaumaunga i le atunu o atoa mai le soifua maloro i New Zealand le te whaatu wora. Masailu ai, sa whainga tā te le i tausanga te itasi mō tangata New Zealand o na mawani avanoeva a ieni fōma i whaapitoa. Sa o lātou whaatala no ina fo informa ia ai ngai to fast full tolu e winga ia afianga yo o tangata ngasi o lo latou sia kina o le tala se tasi o fo mai e isenga ngasi na latou tonga fitia ai ua tu ngā lava lo na ngasi mai le ima fai o na mo se avano i tong fitinga fa apitoa mo le fatu na fa atitele ina o na fa le tonu lo na ngasi mai tolu asa mulimuli ane ua maliu. Sa mawhai ona whai le su enga tele a le University o Tako e se ngā luenga whai whaatasi ma le whalaputonga o fōma i New Zealand ma ana mawai se fulu whaatasi ma le 2% o tangata po le valu se fulu li mawhi sa le i maua ni avanoeva a iei ni fōma i whaapitoa e uina whaasino i ai e a lato fōma i po o GPs ma usi itia mai le se fulu tasi te si ma le 5% sa whaamawina i le tausanga e lua se folovalo. Ua whaupopoina le numero a onga ua tālu sanga i a lātou tamaiti ina ia awane i o atu i a onga ona o le to'otele whai a onga o lo ngase tu sai mali poti alele te o New Zealand. Sa whaatanuina le kolisio nae ni vasenga ese e whea ua wai ona nunofo i le whale mo le lua vai aso taluai ona o le ngase o nisi o whai a onga. O se taimi mo mole ua whai e le a onga lea me tutia pe ona li potia pe tai. O le pupo lenga e ona toe whaatino ina fo i pe ona ta ua le pule a onga o isi aso e o atu lava le to 15 whai a onga e malo lo ona o ngase po le 25% o lau whai ngā luenga a toa mai lenga whatia le isi vaenga o lau whai ngā luenga sa lipotia fo i elena o le kolisio nae o whia ngai mai a tōlanga sa whaatonu ina fo i le a onga le Mercury Bay Area i whitianga ia la tō vasenga sfululua ina ia no nofo i le whale mo se aso ona o le ngase o au whai ngā luenga e whapena fo i le onga le Mount Cook i Wellington na whaamalolo o mai le whale a lātou tamaitia onga tūlanga lue to lua se la ono sfulu ona o le awhala lātou o whai ngā luenga i to tolu sfulu lima na awhia i le COVID. E le o mulmulta ia e whale o loa e whaatau ina atu vapes, tu la whono mai e inga mo le whaatau ngaui o loa e pe ona whaamawina i se saili linga. E luas fultau sanga o se tangata na whaieni su enga whaana nai ni whale o loa whaatau vape e fitu whai Wellington, podi rua Malhat Valley, o se vaenga o saili linga le University o Tako, masai e tā ua, e na o le tasi lava le whale o loa na tā palo na ID, po o se whaamau ninga o na tausanga, i le taimina ulu whale atu wai le whale o loa.
loa. O le afa o whale o loa na fesili mo so na ID le taimi o le a whaatawa i le vape. Peitai, o le tasi o vai tolo i a whale o loa. Na whaawa ulawa na whaatawa atu i a te ia le vape e ui sa le i mawhai. O na tu ina atu, se whaamaoninga o na tausanga po so na ID. I te tono New Zealand, e le te tauna whaatawa atu vapes o ni o loa i le vaenga o te paa. Ia ila tau ila loi folta isfulu valu tausanga le mātutua. Na whaalia fo i le saili linga. O lo whaabau pia na whaatau watu i whale o loa i ni tau maua la lalo ni vapes e ta itasio na whaao ngā. Mau fo atu fo i ni tau pa u ni vapes e le o toitali e nei tu la fona New Zealand. Le maua lungo le nikotini o iai i te tonu. O le maasina o mati na whaasilsile i le whainga malo so whaatasi. O le a whaasaina vapes e tasi le teimi e whaao ngā i nai. Ma o se vaenga o la la tau mawhainga. E whaaititi ai le ula ula po le vape o tupulanga talavo. Ma lo fufu e whaatino ina umasuinga le whai ungo le tausanga. O isi fufuanga e au fi le whaatite leo whaasalanga mo whale o loa. E whaatau atu vape si tupulanga i lalo ta isfuluvalu tausanga le mātutua. Manisi tu unga mamawhai whale o loa. Ma se polo kalame e whaamautino ai o lo o lantou muli muli i tu la fono. E la taile lua sulfitu miliona tala o whaasisila le palemia Christopher Luxon moni polo keti i fiti. Ai ave isele tūlanga peona mo umie nai visa mo tangata fiti i eto e pu enisi va alele pe aulu fale mai New Zealand po transit visas na whaisi fono tanga le vao Luxon ma le palemia o fiti. City Veni Rambuka a ie le palemia New Zealand lana unwa i whainga malanga le Pasifika wa mai a fo iona whaatulanga se vaenga fia au sia e whao popo i nai a la fe whaatau wa inga leo lo i le tasi tesi ma le whapiliona tala le tausanga le taimi nei e ia o atu le tausanga lua fe tolu se fulu mo o atu i le lua piliona tala. O polo ketia na fola i le asoana nafi o lo wha atu peina le polo kalame o le International Development Corporation a New Zealand. E mo umia lava le tālu sanga o tangata fiti, mo se wha amaoninga wha ate konolosi o lana whai ngā malanga, po le Electronic Travel Authority a New Zealand whaiono o mai le atunuu, e wha awawe lana whai ngā malanga mo se isi atunuu, ma o tangata fiti fo i o wha amoe moe, e asiasi mai New Zealand, e a o onga pe whai ngā luenga, e mo umia lava na tālu sanga mo visa tāla whea ngai. I tālonga, e mana o Scott Barrett e kapeteni le olo peleki pe tai o lo unau ina ia vavio na toi fo ilunga le malaila kapi mo le taimi nei o toi Saini Barrett mo Cody Taylor o le Crusaders i le uni la kapi New Zealand se io o atu le po la langi lo afe lua fitu e mana atu le Taylor Barrett le isi o lo momo le lisi a le whaia o ngā fau Scott Robertson e avea ma kapeteni o lo le peleki pe tai toi tasile masina whaatau no ulta alonga whaitau lia mua ma ingelani ai o lo ufia ngai pia ma tonga tinga mai ni manuanga o ari sa vele isi o lo manino lava le ono filifilia e avea makapeteni le neito sanga pena tawa li poti na fsilingi ati che perenara o le Hurricanes pe manao i avea ari makapeteni lo le peleki mana i ta ua o ari o le tangata la kapino meritasi lanlangi mai ala ngā tau i lea tofinga ai wha pena fo ia Scott Barrett o le asono i ulai le taalonga le o le peleki ma engelani Eden ai o le aso sfultolo i ulai le taalonga i Okilani a o le aso lua sfulu ma fiti i San Diego o le aso sfulu o kuso e amatai le taamalusanga o le Rugby Championship tala fo ia ma le si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le awa uli. Toi whata alofa ilo tātua tunu o le whai ungol nei vai aso, o leisi le nei wha o poponga o tala mai Sāmoa. E rau mai ala se funma le lima tausanga o le whainga paanga a leo le malo Australia, ma le mtanga ruenga o leo whalpui pui ma le toi fuanta ina i Sāmoa. Na toi malanga ma yei wha o lunga o leo le malo Australia i Sāmoa, ma te tala nisi o nanga na wha tupe mai le lato fesoa swani, ma toi saini a aoi ma lea fionga le komisena o mtanga ruenga o leo. Le isi whenga inga fau e toi wha a wawe pe lava lea whainga paanga. Ma wha au popo e ma le ono tesi ma le 5 miliona tā la. E tusa le ma le 2 miliona tā la Sāmoa.
Mo me poe ata i o le a wha pipi i le talawhata i a pia, e taula i atu i tāpenanga o le pui pui ngole saunga le mū, o le fontanga te itai o malo le tau pulenga lea o le a whaia mai le atu no. Whamawina i lea whai ngā paanga i te tonu o le se funma lima tau sanga, e au fiei malisilia le lima awhi o awanoa, na whaawanoa mai mua li ima te mai ta i leo leo Sāmoa, e au wai atua ia o ongam fontanga e whase lau tolu se fulu, e whaalau tele nai le to mai maanga waa mo leo leo Sāmoa, i le whatino i na o le tiute, mo le pui pui ngā o le saunga le mua o le Sāmoa. I le aso lua se fulmaliva o le masino a perilo le tau sanga le nei, na malanga mai el whaurulunga o leo leo au se tāte i Sāmoa, ma te tala se tasio no whanga au tū, o le atau lai mai iai le mata i tuwina o le pui puinga, o le fontanga te itai o maro le tau pulenga le masino o ki topa, no lato fo inai manisi o computer wha apitoa, o wha porkalamina atoa, mo le mata i tuwina o le saunga le mū, o atu moto le Pasifika e au fiei ma Sāmoa. O se tasi o lato veso suan tele, no lato wha tupe nai fo in masini wha apitoa, e wha tino i Sāmoa lava ia mo le teimi mua, le sue i no whala au wha saina, o se tasi leo tupe tele le mtanga luenga, sa whaaruina i le tuina atua suenga a ngai New Zealand, ma toi wha foi mai i Sāmoa, moni mata opo e mo mia. E leo malo lol wha la pautonga le to manga mo e popo ngā tia, lo lato fausia pe leo i tu ai ngā porkalame una ia ai le saunga le mū, o alo ma whanau whapena fo i tina matamai tai, e lea whaasawina mai sawanga e hawhi ai. O se tasio porkalame wata ua e le sa wata mali, na whaavai mai una ta iala mai le tausanga lua fe lua se fulmale lua, sa whata amilo ia o onga ma seminai le atu nuu, e le ngata uponu e whapena fo i sawai, e a oa oi nai nuu malala whanga, i da tau fia pe tafi e sea, sa wanga i te tono le atu nuu. O ia porkalame e le ngata ina fsoswani mai ei pa anga ma malo mai atu nuu i fafo, ai u whapena fo i vai ngā tupe lo whaamatu atu iei tana whaatatau au tu o le tupe, alu tātou malo e fesoswani il whaatinonga. O le toi amatalia i o ia porkalame toi tutu loa le nei tausanga, e le ia mautu le tūlanga po o anga i luma se swinga, o ani vaenga e toi wha le leia, ai o a fo ini porkalame sa wha tino, e leo toi iaiso na malusi anga pea o ngā mo le temi nei. Ai o wha maumonga lava ie mata ope ripoti atu ile to o manga mo e popo ngā tia, wa wha maunia o loo wha o popo pea. O le tausanga dua whelua se fulmalitasi na wha mawina il mtanga luenga o whai ngā whaiva ma wha atu anga. Na mōli ai ma wha asala nisel au whai whaiva, na o lato le usta ia le tūla whono na wha waina, mō le fua wha atatau o li ia e mwhai o na whangota ina. Na whai loe le fionga le minister o tanga luenga o whai ngā whaiva ma wha atu anga, le fionga la auli le watempola te va fosi shmet. O le tali la vai tasi na tu inane e ilantou sa molia, e lantou te le iloa ia tu la fono, mai o le ala le na toi whaatou te ia o onga e whaapitoi le vai aso nei, ma toi wala au lia ele au whaiwhaiva uma i le hatuno, e awhiwhiu ane whaafofonga i le toi whaamalamla maino le tu la fono, mai ua le toi tuua wanoa i le matanga ruenga, ia i lantou uma e toi maua, o lo lantou solia ia ta iana whaatontonu, wasilia ma le lua sefultau sanga talu o na whaatatia mai. Mai o le tu la fono ua whaatu langa i nai le se fulu wafe ta lao le whaasalanga, o i lantou uma e whaamao nia le soli tu la fono. Ua maumari e se atu lava le pepesi al whaamai o le fiva po naivi te tonu a Sāmoa, e fuatu i pepo whaamaumaunga mai mtanga ringo le soifua malolo ina. E le lua mai asu taruai na whaamawina ia na o le se furma le tolu ngase ngase sa whaamau nia isu enga, mai o se tūlanga le leilea mōlo tātou atunu o le temi nei. Peitai o loo whaamalo sia pēr le soifua maloloina, le whaatumawina pēr o lapta inga ma pōr kalame whaalawi loo pui puinga, o na pēr mai tau i le tausanga umawai,
Le fesuisu ia I lava o nisi o aunga o le whaamai nei, e teimi e pesi hai no tātou o te no. O tāna fauia mo le whaai unga ole nei vai aso, whasoi foia. Ia le nau whaafonga ma le tātou tunu le nei vaianga le whiawhi sulu nei minute o te elei tulai whāni tau tōna unanga le tātou ala leo, ma lolo nsai, ma lolo tau a ta ili manau telo le tātou tunu le whaengai fo i o tātou tunu i o tau whaivalo filima, ia ma ngā ruenga wha mai ae au le nei taimi ngāta fo i lea, niso le tātou tunu le nā le amata ina la tau ngā ruenga le sifi pō le awhiawhia nā nei, niso i la tau le nā ua amata, ia ma lolo ngā rulue, ma lolo nsai, whai le mūlo wa whiawhi, ngata fo ilea i ole au kuka, ma lole le ngā rurue le nea fiafi, ia ma lola wa fo il tofo, ia ma lola wa fo le sa eu, ia ma lola wa fo ia le tofo le apa whano le nei vaenga le fiafi, ia lo fatu mo o tau, fia la fo le vaenga le fiafi, ia ma fa tasi fo ima le uso ia tasi tu to lava, ia wale tu langa le tato por kalame, ia le api fo i fa atinyo le nei vaenga le fiafi, ia ma lola sa i fo i, la wa fionga, sa o tato ainga, ia ile nga whaalo ni teimi o le tātou pukalame, malo lava le soi fuamanuia, ia malo fwere ngā lue, ngā lue fwoi sa whianga i lewa iaso.
Ia me se le tātou tautua wha o pia leo, tātou ia li tō la mule le tautua le se whonga lau mua. Ia mo ele ngata o le nei aso, ai me se fo o le nei vai aso atoa la wha mai ina fo i ngā luenga fo i o le tātou tautua i le nei aso. Ia me se le nei a fiafi le tūlai lima. Ma lon ngā lue, ea mai le nei vai aso Terry. Ia, fai fu isi malu uru o tātou pitonu. Ia me se tātou Wellington. Ia, manatu sa manuia fo ia ngā luenga sa whenga i nei vai aso. Ia, sa ole le ia, manuia lava ia le neiva iaso, le vave fo ia le neiva iaso. Ia, ai ono le sa so malo, lo le aso ngafua le nsense. Ia, o le mafua anga le na wai turi ngofie fo ile au fai ngā ruenga fo ie. Le aso malo, lo le aso ngafua. Ia, le afai ngofie la mo la to iaso le vai iaso. Ia, le peto iaso malo lo e fo tato le so ngafua le vai aso fo. Ia, ia, o le aso malo lo la na lea. Pe le matariki. Matariki, il Maori. Ia. Oh, ia, nala. Ia, e vai le mele le ia lo pito Maori le te man tua ia. Vai pesa. Vai pesa o le tua Maori tata la. E le pesa. Ia, se uma foi sua ia mana toe fa mana toe vatu le pesa o pe. Ia, te ua mau stala ia. Te tala. Ia, fa pe oni tala fo ine na mo mai tu tala no anga i fo lele. Ia i taimi malo longo le sulua. Ia o tato i lo foi rato inga tala fa pena ale i stala pelo ile mali stalo. Ia e malo lava tato o tinu o nei foi taimi o tato proklame ia le foi fatini ia e me se foi ole to fa saluina muli na tato telefon o le nei foi va yaso ia pe on ale yaso ia pe on tu in mai Savina Casiano ia me se foi le sunga ta se salam sam ia mo le fa stai tato o foi news ia le fionga la wano ia fa pe foi ia Savina Casiano ia metai mission to metai ia anfa solo ia mal sunga ta se salam sam mai Sāmoa ia tatou tala mai Sāmoa ma telefon nei foi va yaso ia le ol tatou ia le pokola muli le foi fatina le fonga la mua e fatina i foi le ia mission nga luenga lo fenga il tatou tinu tele nga luenga ia ila tu ma na nga luenga ia i lunga foi le wala le pisi ia wala ia mana fa na ole foi watu foi ia onga nei foi va yaso ia ma lo lava nei fa na o mission ma tua ia sa nafa foi manai fa na ne vai aso ia le tapena ina o ila to ia onga io ia ale nei tu la Jerry ia na o fa mana tu la foi masani ai tatou ia i tatou proklame o le foi fatini ia manai fa fianga se filoi ia manisi o nei fa manatu ia manisi o nei fa sisilanga ia wal fa fonga mel tatou tunu nei foi tu la tatou proklame io ia sa o le ia o le was from fa ne minute te elefa le la ape mari e fa te ana ia ta fa silang ia mana ia ona e afa lo le fa ia te lo le tala ina wa o le ua o le tai fa tani o ta alonga le wa ile ni o il supala kapi o ia na ia wa te lo e va velta tu te mi ia afa lo le fa ia tatal no atua nei vaenga so so nei foi mole nei vai aso i fa manat ia a falo foi fa ia te lo le wa sauni mai foi la ia fa ia onga ia le au la vai ia au vaenga foi ia la vaenga ia per tamale Samson ia o tamai sa fa ia onga au titili ia ke la ngala ala au mai ia tamai ia na uma talonga foi le ia ole mea nga solita mai o mo vau ia na uma le mo vao ia fa fu le fiafi ia o so fa le fo i fa pene Sāmoa te ia o le mana ia o le mai tau tatu tinu time fa pene o le fiafi ia so la le tatalo atu ia o nei foi vai time ia o ia foi swinga ia o so la time fa pene o tu ua onga les farele ia o ta fa fi ta mai ti la tu a inga ia mai se foi ia la tu foi le fa le voli le sipito fa mai fa afu le sipito la kapi ia so se ta longa ta foi ta mai au ta lo tu foi Sāmoa ta va ai i time fa pene ia o te le ar swinga o te le ar swinga ai le ngata foi lai ia fa pene o sfroile o le swinga foi le ia la talta pese ia se un foi tata no ai nei swinga foi ta vai foi Sāmoa i time fa pene le tatu tunu ia o sfroile ma sto na ai ma fa ingol verso la talta pese ia ele nei vai ngale fiafi ia ona tu ina tu la ia mana i fa silanga tau ona tu ina tu nei vai ngale fiafi ia tasta pese ia ona tu ana a velore uta nei fa silanga mani se onanga e fa la ulo fa tatu tunu nei fiafi ia dai
te au ana po o lo alofa e le whaangalo ele ea ita ole a whalo o nei ua a mata i leo tau lo uloto iwa awa ai atu ai ua e whaangalo mai au alelei ni usila i lau ai tama Sāmoa ua whaangalo mai la wina o lau tusi na lafo mai o upulava e oso ai malo ufe ai o le masaninga ua whaamutaina ai o le whaaponga i o lau toe aina tau lo uloto iwa awa ai atu ai ua e whaangalo mai au la lelei Amerika i laua ai tama tutu i laua whaangalo mai ai ui i lea wa umatu o umana onga tau ina ia manu ia o lou ola le ula ua motu sia ina le asoa le lupe ua lele atu ia o te aroa tau lo uloto iwa awa ai atu ai ua e whaangalo mai au la lelei ni usila i lau ai tama Sāmoa ua whaangalo mai tama Sāmoa ua whaangalo mai Ia, o nei whaafiafianga, ia o nei pese fo i whaamoi loto, nei fo i ta maenga le fiafi, ia ua fo i tātou programe, ia mo i lātou ele o sa o loto nei taimi, ia o nei pese nai whaamawhanawhana to ia utou, ia e pei fo i o na tai nātu, ia e sunga fo i, ia o lo tūl tātou masini, o nei fo i a fiafi, ia, aia ia se mea wa a fiai, ia le ainga, ia e whaamawhanawhana to a tātou pese-pesenga na o le fiafi. O taimi ana poe whaatina si whonga lau mua se watu nei whaasiri silanga nei, ia on tātou tala no lo lea whaasilanga,
o le matanga luenga Katoliko Sāmoa i Wellington. O le ale lepa ia whaavati wa au loloa. Pa ia saunga taha o Sāmoa. I le amata mai le one le ufitia le mata saua o le tui manua se ia pa ia le maota o le tamaitai o nā whanua. Wala manu e le uia. Ai o le nei silanga e whaasino tonu i le kapelanesia po le matanga luenga Katoliko Sāmoa i Wellington. Ai mai se so se Katoliko Sāmoa lava o lo ala papa au i Wellington maona nu tua oi. E taritonu ua outou sila fia uma o le asfareile, le aso fitu, o iuni i le afa le fitu le afiafia lona winga o le afiafia nā nei. O le afai ai le taulanga pa ia o le misa e tatala alo ai le Metropolitan Cathedral of Sacred Heart. Po le malu tu tonu o le pulenga, o le puleanga fa aki e popo a Wellington. Mai taita ia lava e lana fionga ia aki e popo Paul Martin le sauninga. O le ale mawhai o na tātou au wai uma i le tauranga pa ia o le misa e whaapa ia i le malu ai peitai. O le a tātou wheloa i uma i le cathedral i le aso valu o iuni le asto o nai mai le whai le afiafi e o atu i le lima i le afiafi. O le a whai le tātou leo leonga o le Eukaristia ma o le ai tū la pa ia e mō tangata Katoliko Sāmoa umalawa i Wellington maona nuutua oi. Ai taita ia lava ele matanga luenga po le kapelensia Sāmoa sauninga o le afiafi. E wala ua tuai ma le nganga whaaloalo tele ina ia tātou whailoa i umai i le aso o taupoina tātou talo ma whaafitai ai le alofa ma talasi o le tātou tapa au sili le langi i lo utou soifua ngā lue ai maise o le aunanga ai le tua malana ngā luenga. Ai le ngata i lea tātou te whaafitai ai fo i le tua ona ua maea ma le manuia o ngā luenga o le malu sa whenga iai ma le puleanga. Mo nisi whamtalanga wha mole whaafsota i mai le prestene o lua fitu 5 toru wha valu o valu toru. O lua fitu 5 toru wha valu o valu toru. Whaaftai lo sainia komiti whaafoe. Ia o sauni ngā lotu nā le whiawhia nā nei le afar fitu. Ia e pei ono whaelo mai. Naia, o leisia tātou whaasisilanga le nei wha mole. O le whaasalalangmore nei o le mawhitanga a sale lolonga i Wellington e atoa. I le awa mare whaaloalo tele, whai aile leo whaatau waa, ma whafonga tau moli o tau langa tangata a sale lolonga. Ia iso o se e kālesia. Whaapea lii ma whai pule, ma le mamalu o sui umo le nei o fio anga. E whaapea fo i paolo, ma ngawha e malu waile nei nuu o sale lolonga. E toi whamanatu atu la tātou mawhitanga, o le a whaatanu ina i le maota, o le e whaakasa. I Cannons Creek tua tusi tasi Castle Crescent I Porirua i le aso toa nai aso se fulu male limo iuni i le se fulu le taeau whamanatu atu lau la fonga pei ona au tasi iai ta talo a vatu iai e le tua lo tau langi soifua ma so mato wola i le aso ua tau poina soifua o a lii mawhai pule o tapa au masalolonga mo nisi whamatalanga, wheso ta i mai le telefoni, o le o lua tasi, o iwa o lua, o tasi lua, po le o lua iwa, o lua tolu iwa o, ia ma le o lua, tolu walu lua, fitu lima o tasi. Ia o le tātou whaasisilanga le nā le mawhitanga salolonga i Wellington, ia le ato e tasi le vai aso lono winga, ia watatau, ona le vai aso fau le ale ato e le o to tasi vai aso le so le to to ia o te lo tau no to vai aso le ia o loa o mai salolonga o malava lo la papa a Wellington ia la to le tato a fa singa le i le aso to nai o le vai aso fou ia menanga fa lo alo ia i le nei vai ngo le fiafi sai ni fa silanga le na ia e sui ma li ma fai pule tapa au ma salolonga ia na ia tato fa silanga le na pa u mai tono le tātou official nei vaanga na fiafi ia mo i lātou uma lava o lo o whaasino tonu ia whaasalaunga nei a fiafi na ngāta fo i leo whaasalaunga sa e tui na maitas ia tau o na sema se taimi ai lea vanoa tāua ia ngai o ia o mai fo isi na mea tāua ma se mea o ngai o ia mo le se vaanga tāua vaanga ia teri ia ono le tau te ia il taimi o tau malulu tau a ona ia ini of mafanfana
me se lava nai mātua pe afia au ai vaenga whapea. Sau ninga lotu ia ma so se la la foi se tūlanga le a yaini fuafuanga ni so e kalesia ma ni so whanatonga. Ia o nea taime tau ona mana tua pea le of mawhanawhana. Ia malulu le me se lava nai o tātou mātua. Naia, ia, tāua, tere nei tūlanga tāua, nei vaenga tāua, rena, ia, e maua e foi lewa no, e aru esa tu e foi marifale. Mana ia. Ia, wai le lope alu atu i o, le lope te ua, ve tau i ai ma nisi sai Sāmoa, ia vai taimi, wale vai le mafuta, ia e pe te uto e fai ai tala, i taimi o tā onga, ia so ia sa tā mioleanga, le o tā miole lei nei taimi. Ia. Ia, isa miole whale tonu ia. Ia, isa. Se tūlanga le lei tele, ia i mo i la tau fo i o lea lea, ia la tau por kalame vai asfau. Ana ia, ia. O le ua tātou iai le tai muli, ia po le tūra muli le tātou por kalame o le toi whaatini, ia, manatu, ia o tāpenanga fo i ma fofuanga fo ia a inga malawa le whaingola vai aso, ia na le whaamanatu whaamanatua ma avatu pe tu alalo le tātou tautua, whaamua le tātou saunga le mu, ia e maise ai, ia o le nei whanau i taimi foi, o le e le whaaplavina tupu foi stasi foi o vaenga foi o le tūranga foi le o mātua e ave nei whanau e whaatafa whao. Ia, ile sami. Ia matau ria la ia nei tamaiti fo ia la tau vai tamai fanga fao fo ipo tamai tai fao fo ia light e o fa ta fao ia o le tamai titi la tolu tau sanga wa muri ala tamai titi le alu lana lan tamai mai le se tulo ai le lo ele ai ma se ele o mama fatele ia le va ia matua la fa pe la ta fa ala muri ia ole e tau te rifi whaalango i to inga tala whaapea. E mau atu. Ia, ua malemo si tamaititi le... Ona, muri ala tamaititi le mera elu ile na tamai maile. Ia, ola tu tamai maile, ele maile ia, to e ta amilo i foma. Ia, au po ua se e po ua ua isi tamaititi ile sami. Ia, matawhea ai ma malemo ai. Tolu tau sanga. Ia, i tamiti fo ie le o amatu e whaata whau i paka ma. Ia, rai o tamiti e vai atuloa, ia, ta mo e iai. Ai mese wat whai lau sau notas, ai mese ala le melo le maile. Ia. Le anga le melo le tamaiti, e se le fie o tamaiti. Ia, me o tai whau, me o manui o le pere maile o le pusi e tatau a ona matai tu wina e tātou mātua. Ia vaenga ta ia nei vaenga ia nei tātou alom whanau. Ia na o mea o tutupu mai. Ia e whaima whaamanatu mo tātou mātua. Ia e pei whaafolinga vole le whaingo fie. Ai a tutupu mai whanawelawe. Ia ona o le whaatamala. Tasi ale tala e tau iai e mai o le whaatamala o mātua wa leino tupu nei whanawelawe. Nei whanau. Ia no i whaamanatu i whaingola vai aso. Ia whaapefo e langi leifo i tae au. Ia e fo iniso mātua la o whaata whauta maiti ma whanau. Ia ave ta alonga ma uma ta alonga ia ma o ia e ave le swimming pool ma nga pena o le vai so te vai tu nem tasi o lo tata no o le sa fai kole ninga ni so alam fa na o fai le swimming pool ia o le mena sa o mai tauina na le watu o le mātua tu la na fa na o wala ia o la ia fai onga ia e mai tau mai la o le to tele yo tamile o na to ia to lo fai onga ia o le tatou tu alalo fu ia tawana i matua ia na tawana i matua i te mina o le sona ta mai te o le au ia le wa fa si fonga la mo Livingstone ia le wa amata na nga solo mai ia au foi le au taufune mai ia la to score ia Aaron Sila le was for fitu ia le Hurricanes se furu valu ia le la ta mai la ta mai sa ta alu ia ai tala tato le ia no le tala pese te bili nei wa afal tolu afal fa ia mana o te vala au mai ia vala au mai le la mata tano atu materi e le vanga o ta o fu le va inga Sāmoa ya so la i te mo afiafi fo inga le o ili le vavao so le te lo le mena o mai tawina i Sāmoa o tau le ini ainga fu le ma tau le fu Sāmoa ya so la pepese mai le lotu le ainga pepese mai le lotu le ainga ale mana ia le falo o te milal nei se as e mo ia ai se as tu fa longo ina tu nga tu nga fu le i ainga
Tamolele na malu fa na ili mal va va fa ngalo tu te fa longo tu de ainga. Wasona oli ne ya pese Malaysia ainga fa fetaile ale mana ye fa longo tem al temilan ne. Ele o tutusa. Ole o tutusa e ya ainga fa ila tu fa ngalo tu le fiafi. A we fo ya ainga matua le aia. Yo na power je fuanga. Ia te longa la. O matou ia so ia le la tala ro ia le matou o ia langa le la wel tavala. Wel tavala. Na wel tavala. Ia. Se uma tafa so ai pe ma re anga le tafa so ai. Ia. Ia, ma lo so fo le va anga le fiafi. Ia. La ni mai lo songai. Oi. Ia. Ani ia o fa dio. Tai le lua. Le lua. Oh. Wa mai le aso, wa mai le. Man we are for sky. Malo. Sa usu foi kai au. Pa mari la sa fai si singa fu a makwa o ngai nai primary school. Oh, so le mana yari. Ala hai wen ngai va yaso ka wa o ma fa fi ai foi ngai ka mai kima. Mana ya. Kai la vai de sunga ya masoe. Ia. Ne sunga e fai a onga sa moko. Kiri ngai fai a onga sa moro i nai. Mana ia tele, saule. Ma lo fo nei ma tu lang. Le la o mai fu da ia de o. No fu va vai de ana le li ngai vai so a ko si o ngai ia pia. Mo ile le. Saule le ia. Sa o li o lu a ko na fia fini. Ya mesela o kokasi nga o nga ya pia ya papela o le fai unga ke aso sai sa vai iso wai ia ya temi fula ni lo mo kwa sui vai ke ni ki ko mu ya o ke ya io e fa pepe pelo tala na le lo sa le ya lo tala o ya o ka ki fa na po ar ko ala fui wa ka mi lo ka mi ki pia la yo le dai na sa le ya ala wala tu le si ala sa no vai lo sa pula o ke ya le o fa ka fai solo yo ya ai go ka me ki ole la ko ia ki o me na de wari ina o ka ni sa ko ya na o nga ya pia ia o ni je go pare fi ka mama fa ya ka ko ya ma pia le yo o ka matu voi e las ia era no ku ya mala malora ka e ora skola ia ya wa lu so ni me ko sa ma ya pia ide ya inga ni mo fa eso me fai le un a sa la ya pia ide ma ya se ia mo mai mo ka ni nga ya lu mai mo ka ni nga ila ya makula nge ora fai mamanga ia teni nge la langa ko foi e awaka kan lo ko lu ya ka ki e usu mai pasius ya o me va da ka penga teni nga teni nge nga bai kama la fai fa ko anga ki le voi le la mai ya mai la ko ka po ya pier market ya ma fa fi me le ma tan karvui ka tsau ka te moi ya mana mangir ka eu mo sa ka porok esa tu sala esa ta pena tu talo e mai ala família ele se ainga le tu so le we voltanga to solta tu mo vai tu la família vai tu vai eu se vai lá se mai eu via Nenga o te fea. So se fai whako anga e ia nga aikia e whai pia o te mila o kōrunga maumanga. O aula o te mia whapela e ia wakila in kokōla lau vai a whapela o le o whanga le o whaingei o le ukakalo le o whaingei. Kia pula umana le o saunge kokōra vai a spo. E ono te mina kōkanga no whavi fudele maka kia pula. E ke vai la e oro la le kalo e makua nia. E ke maua le lei ala kalaka. Le fui langa nga maua i lesi ati inga e le skoinga. O skoinga e ka ngā whakusi langa ti. To masi longa ingoa. Usu loko inga i ukar mo mga lakunga.
ai o se ele vale le fiat io responde Ia. Pala koe wasa koe inga su poe mare pasi lo i pirma keki. E lua kura la e alu a whaka wara o kamunga. O kano sukara, maua kano whapoko. O ke i ana o kamunga na kuar koe inga si I lunga kano. E ve kunga I lano le muri o le kano sikulo. Tito mas. E ola le mai e ti. Vai, mai mare koe inga. Uso. Ma na ia le afu ngai ke whaka wa I ma ke. Ia, ai nanga wane pa u paver ka ko kaimi. Ia, dai le rua. Lufu valu le hurricane. Ia, le sfuru iva le au le au skaria. Repos, Ia. Le repos, ia. Mana ia, vai, te lava le rua. Te lava le rua, ma te afi. Maguia foi le weekend. Mana ia. Ia, na. Le ua, ngai fo tato tino ia le ua ia o le pamosili, ia nama, ia. Tolsu lima hurricane luas fulu ia Repos. Le au le luas fulu. Luas fulu ia hurricane. Tolu lima hurricane, luas fulu hurricane. Le ua lista man au. Ia, talo falau. Talo fa. Malo, ma so fua. Malo so fua. Ia, oi fo suafa. Oh, sama soni. Sama soni foi le lenga le ilo sami. Soni le nga sa ele no kolio. Lenga le ilo mo tua. Ma soni, ia, sama ya lenga. Ia, ma mo fa tai. Oh, malo. Ia. Pa kasi hawi tinga. Ia. Isko valua repo. Fatasi. Ia, fa kasi. Asia, la mo fa kasi. Na le tulanga na talo i Samsoni ia sola. Asa fisi yawa o ngai auwa. O mer se fulu mar kamaro. Ma te fisi e fai un numero tas. Monia le via Samsoni. Ia o te fa tai. Ia, na fast food risale sua. Risale sua. Fast food hurricanes. Ja. Ia, lo su tol repos. Mana ia, Laurie Perry, su far repos, lo su baltasi la hurricane. Vai, se te lo Panapa. Panapa sa uvao, e fa lima I le losu malfa. Te longo fia tangata sa ta alo. Le whaingo lana skoa. Te longo fia tangata sa manu malo ta anwe tu ngatanga. Ia, ilana skoa. Ia malo. Whaftai lava. Mana ia whailo mai fo ilungo tato Facebook pe oniso tato atunu. Lea, mai skoa e. Wai whaingo fia to halu I tua le vasongo fua. Na sia kia ilea. Ai alo. Tarapel tato leina te walau mai ai. Ia, ai, Jerry. Ta pena tato pese au afo ia le... La tau ore a whaamna tuina, ia pe tu whaatisia fo, sa kalamete po ia whai poiponga, le whaingon whai aso. Ia. Ai, talapel tātou leina, wala amuel tātou tunu. Ia. Ona, whaamaulo leila lola uskoa. Ia, o... Il tā wala au, tas. Ia, le wele wala au, tālo wala au. Kalo ko mangia la sunga Mayava. Oi, malo pepa. Ia ma foi la sunga Cherry. Malo se fua, pepa. Malo se fua, malo foi le onsai. Io, ia. Ia wale kau foi le makil va so wa. Io, ia. Malo lo si kama. Moi, sa o le. Ma kwa po fa le ya le ari ke la wali. Ma wali nga nge ma ole te foringa mai le kau so lo ma lu pongi. Ia. Ami ngala le a solo a fo la wali ala mo kwa po le ari ke nga nge. Yo ai la paronga ila wa kilo pa ka ko ngal pa kwa barmingu ke senda ke le ri suari ka ta ko kar si alo le tunu awo ki so nga fa salanga ya mo fava ya so le tra lo male al pluma le rejanko ya fast full male lua ngar ka si ale fa popo ya yo le ken ma so le fa lua le furuiva Palo suriva. Ai ngar kalong Aftai mana ya. Ya mangia li lo kiu ke nge fia. Tele lava. Ya, me fo nei vaso pepa. Ya lo fatu. Faso fo. Faso fo. Ateri. Ta sta pese. Ya, le mo la to le mo la to. Ya la fai poipo, fai ponga, sacramento fai ponga na nei ta ya umla sa. Manuia lava to was fia fa manuia le tu ya to uma lava. Ya ma no ferfani fa vai le tu ainga. Ja, mau ai le felfani o le mungani fau. Lei. Ja, daar staat best.
Ia o pesena e walo fai mo i lātou o le ale ato e a whai a lātou whapoiponga i le awhiawhia nā nei ma le aso ata e au ia pai mai upo le pesere pai mai oro ua lofa le tasi moe lava oe le la tapa i poipoi lo fatu Ana ia ana ia lona winga e whai no le whapoiponga e le aise wha alua e le aise wha atolu le aise wha apuri uli e le aise mea fuinga le ka use sipea ia le na po o lungo le me vo le pe o fa fonga le lungo Facebook po ngale le me uri vo le na fa interview oh I love my wife I love my girlfriend ia na ia mo le ia o lo fa tu tato pesena ina to le a fa ipo e mi fo un ali fo tam mo le tini la tu fa tasia le sakramento pa ia fa ipo ngale so ata yao ia manuia lava o to as fia ia fa mania le tu ia te to uma talo fa tu le sa no nai malum nai ia lo fatele atu mo lo sunga mo le ainga ia me fo ia sunga risale asua ia o le sunga Alan Solomona ia o le scoa Alan Solomona lua se full fale repo Hurricanes todos full maleono e vai tama ia tulipua ai vao o tu na o tulinga pua ai vao le ori ia va pe fo le sunga panapa sau vao ia lo fatu ia va pe fo le sunga Larry Perry ia mo to telo le tinu nei matua fo io lo mafuta mai tono ainga le taimi ia lo fatele atu tatu tu mo programa le a foi fatini ali si fonga la mua yo te lo tale pe il tavala io te lo le na mana il ta fa so me vo io la fiafi ia me tupu la fiafi sa mo tupu la fiafi sa mo ia te mio tala titi ia e maua lo ta lo le sai o le matonu maua le wala ia e li masu sene la sala te mina e fai la sala ia wa ile pu vo ile le ile mua puso le pu le ufali ia na uma pe li mas fu minute ta le lo o le tanga la na le lo ke le te mawanga mai ile na bena pe pese mai ai ka ia ainga uma pe pese uma mai ia ina foi la teno le ai nga foi le va vere le lato lot ia ma le ai nga ia le lato lot eso ia ona malo la ia fai lo la me ai le fiafi ia foi le winga le olanga foi sa tato ko le mo le mo ni me ia ai mo le me na a la te tele wala la to ma ta lo nga fiafi la fa sa ia
lau te tele mai nei pātua ta mape o le ale mea lea no le sua vai a male māmoe tati la se fe māmoe tati ia sa maua fia o le sivaenga tā o te le sivaenga mo le tangata a me si tangata fo le fou atu le no na lua tu rola ia e fo le e tasi ale e whaalonga le tangata le wai la tuna te le loa pe lo tuare ainga lea pe lo tuare si ainga le o le afiafi lai taimi o sauni ngalo e lo le le ia fa pe o ule fo tu tonu ta te lo le le ia le taimi pepese ai sauni ngalo e lo ta itira le ainga lea e lo i pese e lo tu popele ainga lea e lo tu tonga mo tu tisi le ainga lea ia e lo tu assembly ainga lea e lo i pese venga e lo tu le afiafi ia le na o le siva nga ta ua sa o mai tau ia soi wa le tu la fono sei ma tau no e ta e ili lo le pura u fale e sa ne mo le wa o le ainga o le me mana ia la te ia soi po ava pe nei la ta ita o le ainga te al watu o le fa de la to sa ninga lotu ia e te ia lo pese e te pese su ia lo no winga e le fa lo nga po le kalesia e mo a al watu o le kalesia o le kalesia le ainga le lotu me tisa o e se lo tonu e te al watu ha e te pese ia ai umalola a me to ina matua ai mai o si tamana mai o le tama o le tama mai pa sa faltato me ai faltato me ai na halwa ila me se ala la kapi fo le fia fili la kapi mo le fale ona ili ale o le vao le au la kapi umaia e pe pese uma le lotu le ai sa le ia na uma fa me mo ina matua le ia o lo yo ta ele e fo le i pongi sa fo ele i ta ele ia na ai pi o sa o loto na ia ta itali tas mo ele ia wa uma lo le o ngale sport pi sa o loto le store na a so sa lo a me se la tama te mile te lo ia to me ha o nga e talu le so fu ele fe me oi ta to e fa atu fo de sasa mo ia swing o le o langa ia lo ta to wa ele nei te ia o te le swing o le to tupuna me ia sa tano o la e fa wa wai ni se ainga te po le pisi le fia ia waso la ele ai ma se ainga ele pepe se sauni ngalo me se ape ata mo ni longo fo le sauni ngalo no pa o me ale longo le na te fa ai pepe se uma ainga le sauni ngalo na tu fo tu sa na o wa ese mai sa bo wa tau maua ia wa inisio ainga wa le to fa ni la to lot au lo tu sauni ngalo fo le TV le sauni ngalo to fa me la fia ma sauni ngalo sa ia pe wa sauni ngalo tu ina ia swinga wa yaile na vai te ape au te fa mai te sau mai Sāmoa o le o te fa mo a inga ni mla to mo ya uta fa wa lu tama le o ya mia o ia sa o wa mi le o sa wa lo fa tanga te o ia na lo ia pe sili wa watu tama te tile tama ya le sa su e te no ta to mea ia malo no ia le to te vista tu taimi ia sta tu pese te vai foi le taimi ia ta tu fa ma vai lo le ni vai ngora fiafi ia ona tu na oi le wa mai le sko sta mo Nicola ulu ia mai sini Australia todos fruiva le hurricanes report se fulman fitu mana ia te longo fial tanga ta foi le e la tua uma to file au va mai lo te koleni te sipe ya vai volta ia kale ya mai ya tu na tu lo leva no volta ya upu ta la mo ya fa mai ele ta program mo ta tai ma lo le on sai ya ma lo la fo ta wa tai mo on sai ta to tro
a tau mawhai. Be tau I manula telu nei upu, a ole tangi mawha upu, si te patasi mai, ia oe, o wow. Le tau I vinga mali tuli tuli I, o manatu lava le fitaui, ule ia oe, o wow, male lalo langi. Ia, Sāmoa e le tunu pele, ia e taluai ona ua mai ale tātou tautua, o le nei fo yaso, e maise fo i o le nei va yaso, e mole toile nganga whaaftai tele, ia ili pa ia mole mamalu le tātou atinu, mai lava I au au nane tua sungai whaafengainga, o ta maa matina maa tua, o toi le taia le atinu, matua tausi tonu a inga, e maise fo i au ngane lue, ia mapa anga si fonga lau mua iso se vaenga lau langi, e mole toile nganga whaaftai tele, lau tau tāpua inga, e maise fo i le tātou maaftanga, mai lava I le tau na le la, se pa ia malei taimi. Ia, me se fulu tātou maftanga le leiva yaso atoa, mai lava le aso ngafua se ia pa ia mai le nei yaso. Ia, me se fulu yo la wha mai ane hele tau tuar si fonga lau mua, e mole atoa la wale nganga whaaftai tele, ia I lau wha soa mai, ia o proklame fo intu inatu le leiva yaso atoa. Ia, manatu sa wha mariaina lau wha fonga malau mai mo mai, ia I le tau tuar si fonga lau mua iana proklame wha ngā solo, ia, me se fulu wha fianga. Ia, ma le tātou tau tuar le nei fo ia awa yaso. Ai wha malulua te fo ia ua sala fo I le ngangana, ua le tau tamali fo I lau wha fonga malau mai moa, I se tau tua si fonga lau mua malana u whainga luenga le yaso, ia wha maangalo so mātou se, ia ai manuia lava, ia leanga ia tu wha ingola wa yaso, ia ma ia tau tua nāre sahonga le mū, lunga o wala, I le whewa ia I le tātou atinu. Tātou tu e wheroa I tai, tātou tu e wheroa I tai masani le aso ngafua le wa yaso fo, ia I le tūlai fitu le fiafi, ia me le taimi me le fionga le pule me la whainga luenga si fonga la mua, ma tau te whato wha soifua, ma ia wha manuia tele lava le atua le tātou atinu, ia I leanga ia tu le wha unga le yaso, wha soifua ia, ma ia manuia. Alofa ngamoe ele aunoa ele faia so loto ilo finangalo ai tu ia fa apea esa waso sau sei tu maya ololima ole alofa ele faia na fa analo ina be
Thank you.